Guten Tag, liebe Zuschauer. Good afternoon, dear viewers. I welcome you to the online conference Global Crisis Deutschland. Zum ersten Mal မင်္ဂလာညချမ်းပါပရိသတ်ကြီးခင်ဗျာကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာအချက်တီဂျာမနီနိုင်ငံ eine Konferenz It is the လု first ပ်ဆောင်ရ time မည်ချင်း that we online prepare conference ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့် the ဆိုပါ conference as ဒီ participants က of နေ့ the ပွဲဥ Creative ထပ်ဖြစ်တဲ့ Society Creative at Society Germany. TV ဆိုင်ရာနို Participants င်ငံတ from ကာစီမံ Germany, ကိန်း Austria, ပါဝင်သူများ Switzerland, as well as a larger international ဒီ team ပွဲကို helped ကျ to င်းပ prepare ခြင်း the conference. ဆောင် This ခြင်း conference will ဖြစ် be ပါသည် simultaneously interpreted by volunteers. The 60 Society project is an international initiative which is growing by the ဂျာမ day နီ and အော်စတြေး already unites people from ဆွစ်ဇာလန် 180 နိုင်ငံမှာ countries. ပါဝင်သူများဖြင့် The နိုင်ငံတ project ကာအဖွဲ့ started 3 များ years က ago as a ဒီလာ result ခံပြင် of ဆင် 10 တဲ့ years ပုံကြီးပေး social ခဲ့ပါ survey သည် and ဒီ subsequent လာခံကို expert စီရီနာဝန်ထမ်း interviews. များက People all ဘာ over သာ the စကား world were 60 ဖြင့် asked တပြိုင်န questions က်ဘာ like, သာပြန် what kind of ပေးမှုဖြ society စ် would ပါ they သည် like to live? What should this society be like? What values would be it based on? Gibt es etwas, Is there something that unites us as the humanity, regardless of our background, status, or religion? das, was Menschen überall auf The way people around the world have answered surprises us at ကမ္ all. ဘာတဝန်းရှိလူများ၏ မိကုံများ They ကို want to ပြည့် live စုံ in ပုံသည် freedom, ကျွန်ုပ် in တို့အား security, လုံး in ဝအံ့ဩ peace. စရာ They မရှိ want ပါ to be ဘူး respected and လွတ်လပ် valued. မှုလုံခြုံမှုငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်လိုကြပြီးလေးစားချစ်ခင်မှုကိုလိုလား It's ကြ what ပါ the တယ် creative အဲ့ society ဒါက Creative guarantees, a Society မှာ society in အာ which မခံ human ချက် life ဖြစ်ပြီး is လူ the အသက် highest က value. တန်ဖိုးဆုံးဖြတ်သောလူအဖွဲ့အစည်းဖြစ်ပါတယ် Haben Sie sich auch schon Have you ever wondered why we cannot live this way? ။ဘာကြောင့်ဒီလိုပုံစံနဲ့အသက်မရှင်နိုင်ရတာလဲလို့တွေးဖို့ပါသ After လား all, ဘယ်အရာကကျွန် everyone တော်တို့ has ကို an တကယ် inner တားတာ compass လဲ for this အားလုံးပဲ strive လူတိုင်းမှာ for harmony. အတွင်းအိမ်ညာတစ်ခုရှိတယ်။ဒါကသဟဇာတဖြစ်မှုနဲ့ပျော်ရွှင်မှုကိုရအောင်ကြိုးစားပါတယ်။ကျွန်တော်တို့မြည်သူနေထိုင်ကြမည်ဘလို့အခြေအနေတွေကကျွန်တော်တို့ကိုဝန်းရံထားရတယ်။ယနေ့လူအဖွဲ့အစည်းတရက်အနေဖြင့်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတစ်ခုလုံးသားမကောက်တူးချင်းစီအတွက်ပါဝန်တော့ဝန်ပို့ဖြစ်စေသောအချက်တီးများနဲ့ပြဿနာများစွာနဲ့ဆိုင်နေရပြီးကျမတို့ရဲ့အနာဂတ်ကိုပြရမယ်ဆိုတာဖြစ်ပါမယ်။စီးရဲတဲ့ကောင်ကြောင့်ငွေကြေးပေါင်းပါမှုလူမှုခွဲပြားမှုနေရာသီဥတုဖောက်ပြန်မှုတို့ဒီပြဿနာများစွာထဲမှာအချို့သာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့နိုင်ငံရဲ့လက်ရှိအခြေအနေကိုနှဆိုင်စွာနားလည်သဘောပေါက်ရင် Creative Society စီမံကိန်းဤစေနာဝန်ထမ်းများသည့်ကျောင်းနိုင်ငံဒီဘောပြဿနာများကိုဒီတော့လာအနေနဲ့ဒီစကားစစ်စစ်ကြည့်ကြပါသည်။ဒီလိုတော့တရားဝင်သတင်းရင်းမြစ်တွေကနေအချက်လက်တွေကိုခွဲခြားစိတ်ပြဝေးလူမှုရေးစစ်တမ်းတွေလုပ်တဲ့အပြင်ကျွမ်းကျင်သူတွေနဲ့တွေ့ဆုံမေးမြန်းတာတွေလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ပြင်ဆင်နေစဉ်မှာကျမတို့ကိုအားသိတောင်းလို့စီတဲ့စိတ်ဝင်စားဖွယ်ကောင်းတဲ့ပြင်မဲ့လက်များကိုလည်းတွေ့ခဲ့ကြပါတယ်။ကျမတို့ကဒီနေ့တင်တို့ကိုတင်ပြလို့အလုံးစုံပုံတစ်ပုံကြီးဆက်လက်များစွာကိုစုစည်းထားပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျမတို့ရဲ့ပန်းတိုင်ဒီပြဿနာများနဲ့ချိုးရင်းချက်များကိုမိမောင်းထုတ်ပြရမှာမဟုတ်ပါကျမတို့အဓိကဦးစားပေးမှာအဲ့ဒါကိုအမေရိကန်လက်တွေ့ကြပြီးတည်ရောက်သောဖြစ်ရှင်နည်းဖြင့်သင်ပြပေးရန်ဖြစ်ပါတယ် Liebe Zuschauer, dear viewers, life in our society is filled with ချစ်လက်စွာသောကြည့်ရှုသူများခင်ဗျာကျမတို့ရဲ့ဒူးပေါင်းဘဝဟာအကြက်တီးများနဲ့ကြောက်ရွံ့မှုများနဲ့ပြည့်နေနေပါတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ကတင့်ရဲ့လုံခြုံသောအနာဂတ်ကိုရှာဖွေရတွင်စီးလုံးညီညွတ်သောလူများအဖြစ်ကျမတို့ကတင့်အားခေါ်ဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီလိုဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကအမျိုးမျိုးသောအချက်တွေနဲ့အကြောက်တရားတွေနဲ့ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ကျမတို့ရဲ့လူအဖွဲ့အစည်းမှာခံနေတဲ့အခြေအနေပါမယ်လူတွေကအစိုးရည်ဆုံးဆိုတာကိုနားလည်ဖို့အတွက် I also think what's happening here in Germany at the moment is very bad, that people feel so insecure. Where is its economy heading right now? Can you still afford everything if you go to work every day? Off the top of my head, I would say what worries me is that many people are in a difficult situation and that many people are, let's say, simply anxious or afraid about the future. How can I cope with that? Can I pay my bills now that we have the energy crisis? Everything is getting more expensive. My major concern is people's health and healthcare. ကျွန်တော်ရဲ့အဓိကဆိုရင်မူကဂျာမနီဖက်ဒရယ်သမ္မတနိုင်ငံရှိပြည်သူတိုင်းကျန်းမာရေးနဲ့ကျန်းမာရေးဆောက်ရှောက်မှုပေးဖို့ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒါကအဓိကပြဿနာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။တက်ကြီးရွယ်အိုများကိုပြုစုဆောက်ရှောက်ခြင်းစသည်တွေကိုလည်းမြင့်တင်ရလိုအပ်ပါတယ်။နေရာတိုင်းမှာမိသားစုဆရာဝန်များကလေးတစ်ခုဆရာဝန်များပုံမလို့အပြီးအဲ့ဒါကိုစနစ်ကျဖြန့်ဝေတင်ပါတယ်။ဥပမာဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာကလေးတစ်ခုဆရာဝန်ဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲမသိပါဘူး။ဒါပေမဲ့မလုံလောက်ဘူးအလားတူ Specialists, you can only see them when the situation is really severe.
အခြားတစ်ခုဆရာဝန်များပြည့်မှုရှိနေပါတယ်အခြေအနေတစ်ခုဖြစ်တဲ့နေမှာသူတို့ကိုမြင်နိုင်မှာပါ I find it မရဲ့အတက်ကြီး difficult, အကြောင်းပြော especially in ရရင် recent ကျွန်မ years, ဆက်ရှော due င်း to စနစ်က COVID, ကျွန်မ to အတွက် see the ဒီတာပေါက်ဆိုရင်စရာပါအထူးသဖြင့် healthcare COVID ကြောင့်မကြ system. တဲ့ And ပညာ despite တွေ this, ကျွန်မရဲ့ဆက်ရှောင်းမှုစန nothing, စ် I mean, ရင်း nothing သက်ချမ်းသာကို visible မြင် is နိုင် being ခက် done ခဲ for နေပါတယ် nurses, သူနာပြုများ doctors, ဆရာ and ဝန် other များနဲ့အခြားသော therapists. ကုထုံးဆိုင်ရာအသက်မွေး And ဝ you မ်း can ကြောင်းများ also အတွက် see မြည်သည့်အရာ now များမမြင် we နိုင် have ဘူးဆိုလို့ပါ shortages of ပြီးတော့အခု medication. လည်းတွေ့နိုင် The ပါတယ် supply ကျမ is တို့မှာဆေး totally ဝါးပြတ်လည် breaking နေပါတယ် down. ထောက်ပံ့ The emergency rooms and ဒီပေါ်က outpatient မှာ care ကျွန် just မတို့ can't ဆက် handle ပါ it နာက anymore, အဲ့ and ဒါကိုမခံ people နိုင်တဲ့ feel ကြောင့် completely ဒါက abandoned. လုံးဝစစ်တာ Personally, လို့ခံ what စားရ worries ပါတယ် me, I would say, is ကို that ရီး the ကိုရာရတော့ problem that စိုး we ရင်စရာ currently ကဘာ have နဲ့အဝင်မှာ today. လက်ရှိကြုံ I'm တွေ့နေရ afraid တဲ့ for ရာ my သီဥတု children, တက် my တာလို့ထင်ပါတယ် grandchildren. I want them to be ကျမ able ကျ to မ grow ရဲ့ up ကလေးတွေနဲ့မြေ peacefully တွေ and အတွက် without ကြောက် worries, ပါတယ် and စိုးရင် not စရာ for မရှိ my ပဲ ဒီစနေကြီး 5-year-old တက်လာ daughter စေ to ချင်တ say ယ်ကျ to မရဲ့ me, 9 နှစ်အရွယ်သမီးကိုအဖွင့် Grandma, အားရ get တဲ့အိမ် houses နဲ့ where we ပုံ live. မှန်ခံနိုင်ရ We တာ also ဒီအကောင့် don't. ဖြစ်ပါတ I ယ် think that's terrible. Time and again, for centuries, there have been အဖက် talks ဖန် of ရာစုနှစ် peace, များစွာကြာ but အော it င်ငြိ does မ်းချမ်း not ရေးဆွေးနွေး happen မှု in များရှိခဲ့ reality. ပါတယ်ဒါပေမဲ့တွေ့မှာ People တော့မ don't ဖြစ်ပါ really ဘူး do anything ဂျာ for မနီ that, မှာတော့လူ not တွေက even အဲ့ in ဒါပြီးတော့ဘာမှမ Germany. လုပ်တတ်ကြပါဘူး Things have happened that didn't actually prevent many လူ people များ from စွာ getting တာ sick ဒီ and ပြင်မှာ dying. အမေရိကန်မတားဆီးနိုင်သောအရာများဖြစ်ပျက်ခဲ့ပါတ Instead, ယ် we အဲ့ဒီ should be အစား focusing on improving the ကျမတို့က healthcare ဂျာ and မနီနိုင်ငံရှိကျ education န်းမာရေးဆက် systems ရှောက်မှု in ပညာ Germany ရေးစနစ်များ and ပုံမှုက ensuring လောက် that စေရန် people အာရုံ live စိုက်သင့် healthy ပြီး lives လူများသည် eat ကျန်းမာ well, သောဘဝနေ work ထိုင်ရန် well, ကောင်းမွန်စွာ and စား start နိုင်လှုပ် doing ဆောင်နိုင် so ပြီး from an ငွေ early ရွယ်စဉ်က age. လေးကစတင်လှုပ်ဆောင် People နိုင်စေ come ရန် from အာရုံစိုက် initially တင်ပါ middle တယ် class or upper middle အန class ည်းဆုံးလူ families လက်တန်းစားသူ and all အ live ထက် up to a တ very န်းစားမိ advanced သား age. စုမှာ And I think it's မ going လာ to ပါ be က all the more ဒီက difficult အလွန် in ခက် coming ခဲသော years စတင်မှု as စီ we, ကိုရောက်နေ young ပြီ people, ပါတယ်။နောက်နှစ်တွေ have မှာ to ပုံခ bear က်ခဲလာမယ်လို့ more ကျွန်တော်ထင် tougher ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေက It လူ is ဦး always ရေတိုးပွား difficult လာ to တဲ့ find နေ့ an ညအခွန် apartment in ဝ any င်တော့ဝင် city ပေါ် when တွေ you ပို have ပြီးထိုင်လာ more ရပါတယ် applicants, especially in အဲ့ big ဒီရည် cities ချက် like အတွက်ပြောင်း Munich or ရွှေ့ရတဲ့ Berlin, အခါ when မှာ real မျိုးသစ် estate တစ်ခုမှာတိုက်ခ prices န်း are of ရှာ course ဖွေရ much အ much ငင်းခက်ခဲ higher, ပါတ and ယ် as a အထူး student, သ of ဖြင့် course, မြို့ you နယ် can't ဒါမှမဟုတ် afford ဘာလင် that. လိုမျိုးကြီးတွေမှာအိမ်ချက် Actually, မြေဈေး it's တွေက still အများ just ကြီး an ပုံမြင်ပါတယ် apartment. ပြီးတော့ကျောင်းသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ Yes, ဒါကိုမ we're တတ်နိုင် looking ပါ for an ဘူးတ apartment ကယ်တော့အဲ့ now. ဒါကအသုံး It's just ဆောင်ရင်း very နဲ့ difficult တိုက်ခန်း because ရှာဖွေ everything ခြင်းပါပဲ is more ဟုတ်ကဲ့ကျမတို့အခု expensive. တိုက်ခန်းရှာနေ So ပါတယ် for our ပိုဈေးကြီးလာတဲ့ profession, we are forced to choose ကျမတို့ရဲ့ something အသက် that မွေး brings ချမ်း us ဆိုင်ရာအရာ money ကျမတို့ rather ကိုယ် than စီလောက် choosing တပြော something အရာ that ကိုရွေးချယ် really ရမည်အ speaks to စား our ကျ heart. မတို့ကိုပတ်စံ Well, ရ I think it would be ရွေး great ချယ်ရ if you မ could ည် say, ဖြစ်ပါတ all ယ် right, this ကောင်း way ပါ we ပြီ can really အဲ့ဒီ contribute နည်း and က make a တကယ် difference ပါဝင်ကူ because ညီ then ပြီးခြားနားမှု people start to ဖယ် act တင်နိုင်မှာပါ themselves. ပြောနိုင် Yes, ကောင်း we are people. ပြော But လို့ what ဆိုတော့ about သူ the တွေက things သူတို့ that ကိုသူတို့စ God တင် and လောက်ဆောင် Lord ချက်လုပ်ပါမယ် gives ဟုတ်ပါတ us? ယ်ကျမတို့က What ဒီ about သား those တွေကကျမ qualities တို့ကိုရှင် that လန်းစီ people ပေးတာ really တွေအ carry ဖော်ကပြီး inside တာတွေ them? က How is that လူတွေက developed? သူတို့အတွ What င်းထဲ is မှာတကယ်ထည့် demanding ထားတဲ့ that? ကိုယ်သူကိုယ်သူတွေကိုအဲ့ဒါ We တွေက talk ဘယ်လို about ခွင့်ပြု peace, လာ but တာလဲ only a ရင်းနှီး very မြှုပ်နှံ few တာ people really ဒါ care ပဲ about ဒီ peace. ကြောင့်ပြော And ဆို the တာ gap between the poor and the ဒီ rich ကြီး in ကိုအမှန် Germany is တည်ထား getting လို့အငြင်း bigger ငယ် and များတာ bigger. ရှိပါတယ် So ဂျာမ getting နီမှာ this စီး advice တဲ့ taking နဲ့စတဲ့တွေ responsibility ကြ in ကို our ဟာချ own ကပုံမှု environment. ကြီးမှလာပါတယ်ဒါမှလည်းလူတိုင်းကကိုယ့်ပတ်ဝန်းကျင်မှာတာဝန်ကိုစီဖြစ်ကြရပါမယ်အဲ့ဒီအစားကျွန်တော်တို့ရှင်ထဲမှာတခြားတဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကိုပြန်လာဖို့ကောင်းပြီလို့တကယ်ပြောဖို့နဲ့ဟုတ်နားလည်မှုနဲ့ဂရုသစ္စာပြုဖို့အစမ်းကုန်ကြိုးစားပြီးရေဝီရအပြင်လူသားတယောက်အနေနဲ့အချစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် Wer hätte sich noch vor einem Jahr Who could have vorstellen imagined just a year ago that in our country, ကျွန်တော်တို့ with နို such င်ငံရဲ့ basic အ needs ချ as ေခံလိုအပ် housing, ချက်ဖြစ်တဲ့အိုးအိမ်အပူ and ပေးခြင်း food, နဲ့အစားအစာများကဲ့ would သို့သော suddenly become unaffordable for many Germans, ဂျာမန် and a များစွာ significant portion of the အခြေအနေ population ဖြစ် would လာ face မယ် financial လွန်ခဲ့တဲ့ problems. တစ်နှစ်ခန့်က All သူပ this စိတ် is ကူးရနိုင် happening ပါ in a လေ country that has considered ဒါတွေအားလုံးက progressive တိုးတက်ပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တယ်လို့ယူဆတဲ့ So နိုင်ငံ let's တစ်ခုမှာဖြစ် proceed ပျက် to နေ our တာပါပဲ first block, ဒီတော့ in စွမ်းရည် which အ we ချက် will ကြီးရဲ့ပြဿ delve နာ deeper ကို into the နည်းနည်း issue န of ည်းနည်းလေ့ energy လာမယ် crisis. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပထမဆုံးခေါင်းစဉ်ကိုဆက်သွားကြတာအောင်
Die heutige Energiekrise, in der While the energy crisis our country is facing today is a ဒီ central ဒီက issue, နေ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရင်ဆိုင်ရ most သော people စွမ်းအင် are အကျပ်တီးဟာ unaware of the အဓိကပြဿ extent နာဖြစ်နေ to လို့ which လေကျွန် our တော်တို့ရဲ့ရွေး choices ချယ်မှုတွေ today ကအနာဂတ်ကိုကြိုတင်သတ်မှတ်နိုင်တဲ့အတိုင်းအတာကိုလူအများစုကမသိရှိကြပါဘူး dependency and vulnerability has never reached such ဂျာမနီရဲ့စွမ်းအင်မိကုန်မှုနဲ့အားနည်းချက်ကအဲ့ဒီလိုမျိုးအကျိုးစားခဲ့သူမရဘူး Informationsflut Is it ဆက် still လက်လွှမ်းမိုးမှု possible နဲ့အတူကျွန်တော်တို့ to ကြုံတွေ့ have နေရ an တဲ့ overview သော of အခြေ the အနေကို complex situation we're in? ဖြစ်နိုင်သေးပါ Wir sind inmitten geopolitischer We are in the middle of geopolitical conflicts. ကျွန်တော်တို့ဟာပထဝီဝင်နိုင်ငံရေးပြည်ကအများကြားပင်ရှိနေပြီးအချိန်တိုဒေါ်လာဘီလီယံပေါင်းများစွာတန်သောအခြေခံအဆောက်အအုံတွေများတည်ဆောက်ရန်လိုအပ်သည့်စွမ်းအင်ထောက်ပံ့မှုဆောင် Our ရွက်များ energy ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ being blown up in the middle of the ဒီ day. ကြောက်လုံနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စွမ်းအင်သွေးလွှတ်ကြောဟာ
နေဘက်မှာပောက်ကွဲနေပြီးဘယ်သူကမှ are being ဒီဆက်ချ rapidly င်ရှိပါဘူး expanded. ပြန်လည်ပြုမြန်စွမ်းအင်များကို လင်းလင်းမြမြတိုးချက်လေးရှိပြီးကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးဒီရတာအဖြစ်ကြာမီပြတော့မှာပါတယ်အဲ့ဒီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟာတစ်နှစ်အတွင်းမျက်စိရှိမှမှာပေါ်ခဲ့တဲ့အဖြစ်အပျက်များလည်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကရှင်းပြမှုတွင်နေတိုင်းရှိနေသောကြောင့်လင်းမြန်သောဖြစ်ရများ၏အရေးပါမှုကိုလူတော်များများကမသိကြပါဒီလိုအခြေအနေမျိုးရအောင်ဘာတွေကတွန်းပို့ပေးခဲ့ပါသလဲအခုပေါ်ပြမယ့်ဗီဒီယိုကလက်ရှိစွမ်းရည်အခြေအနေရဲ့နောက်ခံတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုအလင်းပေးပါတယ်ရှင်းပြပေးပါတယ် ကျွန်ုပ်တို့သည်မတိချာမရေရာမှုများနှင့်ရှုပ်ထွေးနေသောအချိန်များတွင်နေထိုင်ကြသည်စွမ်းရည်ဈေးနှုန်းများတဟုန်ထိုးတက်လာပြီးလူတို့၏ဘဝနှင့်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းများကိုတိတိတတ်တာထိခိုက်စေပါသည်ကျွန်တော်တို့ရာစုနှစ်ပေါင်းများစွာတည်ဆောက်ခဲ့တဲ့အရာအလုံးဟာအခုမျက်စိရှိမှပြိုကျနေပါပြီမကြသေးမီကကျွန်ုပ်တို့သည်မကြုံစဘူးသောဈေးနှုန်းတိုးတက်မှုငွေကြေးဖောင်းပွားမှုဆက်လက်မြင့်တက်နေပြီးစီးပွားရေးလုပ်ငန်းများချွတ်ချုံကျနေပါသည်ဤမတိမငြိမ်ချနေသည်လူများစွာကိုဆိုးရွားသောဗန်နာရေးအခက်အခဲဖြစ်စေပြီးလူနေမှုဘဝအရေးသွေးသည်ပြင်းပြစွာကျဆင်းနေသည်များပြားလာသောကုန်ကျစရိတ်များကိုမတက်နိုင်သောကြောင့်လုပ်ငန်းအများပြားကိုပိတ်ပစ်ရန်ဖိအားများပေးခဲ့ရသည်မိပြက်လို့ချင်းချောက်ခံရနိုင်တယ်ဆိုတာစိတ်ကူးကြည့်ဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးသို့တော့ကျွန်ုပ်တို့သည်ရင်းကိုချိန်ဖန်များစွာကြုံတွေ့ခဲ့ရပြီးယခုချိန်တွင်မိပြက်သွားနိုင်သည့်မဟာတအားလိုင်းအားလွန်ကဲစွာတင်ဆောင်နိုင်ပြီးတအားရည်နှင့်တဘာဝတငွေထောက်ပံ့မှုကိုအနှောက်အယှက်ဖြစ်စေခြင်း၏အမှန်တကယ်အန္တရာယ်ရှိပါသည်လျှက်စစ်တအားပြတ်တောက်မှုဖြစ်စဉ်တွင်ဆက်သွယ်ရေးကွန်ရက်များမှလည်းဒုက္ခရောက်နိုင်သည့်တယ်လီဖုန်းမိုဘိုင်းဆက်သွယ်ရေးနှင့်အင်တာနက်သည်လုံးလုံးလျားလျားပြတ်တောက်သွားနိုင်သည်ကျွန်ုပ်တို့သည်ကြောက်ခေတ်သို့ပြန်သွားရန်ခြေတလန်းသာလိုတော့သည်လျှက်စစ်မီမရှိသောကြောင့်ကျွန်ုပ်တို့၏ဤပညာနှင့်အခြေခံအဆောက်အအုံအားလုံးသည်အသုံးမဝင်တော့ဘဲပုံမှန်ရင်းနှီးသောဘဝဖြင့်နေထိုင်နိုင်တော့မည်မဟုတ်ပါကျွန်ုပ်တို့အားမြည်သို့ဖြည့်ရှင်းချက်ပေးသည်စွမ်းအင်ကုမ္ပဏီများကိုထောက်ပံ့ရန်ကျွန်ုပ်တို့၏အခွန်များကိုအသုံးပြုနေတော်လဲကျွန်ုပ်တို့သည်မကြာခဏရေချိုးရန်ပူနွေးသောအတူမြတ်သက်စားများအပူပေးခန်းများတွင်အိပ်ဆက်ရမည်ဖြစ်ပြီးအပူမတက်နိုင်သောကြောင့်စွမ်းအင်ချွေတာနိုင်သောကြောင့်ဖြစ်သည်ကျွန်ုပ်တို့ကဘာတွင်စွမ်းအင်သည် Stock Exchange တွင်ရောင်းဝယ်ဖောက်ကားသည့်ကုန်ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်သည်စွမ်းအင်အကျက်တဲ၏တစ်ခုတည်းသောအောင်မြင်သူများသည်ဈေးနှုန်းကြီးမြင့်မှုမှအကျိုးအမြတ်ရရှိသည့်စွမ်းအင်ထောက်ပံ့ရေးကုမ္ပဏီများဖြစ်သည်အဖေရာကကျွန်ုပ်တို့အားဤအကျက်တဲသို့ဆောင်ခဲ့သည်နီစွမ်းအင်အကျက်တဲသည်ပထဝီဝင်နိုင်ငံရေးပဋိပက္ခများကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာသည်ဟုထင်မြင်ချက်တစ်ခုရှိသည်ဒါပေမဲ့ပြဿနာတွေကစွမ်းအင်အကူအပြောင်းကနေစတဲ့2000ခုနှစ်တွင်ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်ဥပဒေအားအတည်ပြုခဲ့ပြီးစွမ်းအင်ကူးပြောင်းမှုအတွက်အခြေခံဖြစ်လာခဲ့သည်တဘာဝတငွေရေနံနှင့်ကြောက်မီးသွေးကဲ့သို့သောရုပ်ကျွန်းလောင်စာများသုံးစွဲမှုကိုလျှော့ချရန်အတွက်ရေရှည်တည်တံ့ပြီးအကျိုးဖြစ်ထွန်းစေမည့်လျှက်စစ်တပ်အားထုတ်လုပ်မည့်ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်ရင်းမြစ်များကိုမြင့်တင်ရန်အာရုံစိုက်ထားသည်ကျွန်ုပ်တို့ကလမ်းကြောင်းမှန်ပေါ်ရောက်နေတာလားကျွန်ုပ်တို့၏ပန်းတိုင်များကိုအကောင့်ထဲဖော်နိုင်ပါမည်လားကျွန်ုပ်တို့သည်အစွန်းရောက်စွမ်းအင်အသွင်ကူးပြောင်းမှုကိုစတင်ခဲ့သည့်နိုင်ငံဖြစ်သည်ကျွန်ုပ်တို့သည်စွမ်းအင်ကိုစိတ်ချယုံကြည်စွာပေးစွမ်းနိုင်သောကောင်းမွန်သောလက်ပတ်နိုင်သောအခြေခံအဆောက်အဦများရှိခဲ့သည်မှာဆယ်စုနှစ်များစွာကြာခဲ့ပြီးဒါပေမဲ့ပြင်သစ်ကနေနျူကလ িয়ার ထုတ်လုပ်တဲ့လျှက်စစ်တပ်အားကိုတင်သွင်းရင်းနဲ့ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့နျူကလ িয়ার တပ်အားပေးဆက်ယုံတော်တော်များများကိုပိတ်ပစ်လိုက်ပြီးကြောက်မီးသွေးကိုဖျက်တောက်လိုက်ပေမဲ့ပိုလန်နိုင်ငံမှာကြောက်မီးသွေးကနေလျှက်စစ်တပ်အားကိုဝယ်ပါတယ်ယခုကျွန်ုပ်တို့၏ဦးများအားလုံးကိုပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်ရင်းမြစ်များဖြစ်သောချင်းတောက်တစ်ခုတည်းတွင်ထည့်ထားသည်ဤကိစ္စတွင်ကျွန်ုပ်တို့သည်ရင်းတို့ကိုတရားယုံကြည်မှုရှိရမည်အစိမ်းရောင်စွမ်းအင်ထုတ်လုပ်ခြင်းသည်ရာသီဥတုအပေါ်မူတည်ပြီးမတည်မငြိမ်ဖြစ်ခြင်းကြောင့်ကျွန်ုပ်တို့သည်ကြောက်မီးသွေးတံငွေနှင့်ပျောက်ဆုံးနေသောလျှက်စစ်တပ်အားထုတ်လုပ်ရန်အတွက်ယခုအခါနျူကလ িয়ার စွမ်းအင်ကိုဆက်လက်မိခိုနေရပါသည်။ရင်းဤတိုးလောင်မှုနှင့်တည်ယူပို့ဆောင်ရေးပြဿနာလည်းရှိနေသည်လက်ရှိတွင်နိုင်ငံမြောက်ပိုင်းမှာတောင်ဘက်သို့လေစွမ်းအင်ကိုခေတ်မမီတော့၍ဖွံ့ဖြိုးမှုအားနည်းသောမဟာတအားလိုင်းအခြေခံအဆောက်အအုံများကြောင့်လေစွမ်းအင်ကိုနိုင်ငံမြောက်ပိုင်းမှတောင်ပိုင်းသို့ပို့ဆောင်နိုင်ခြင်းမရှိသဖြင့်တအားပြတ်တောက်မှုနှင့်မိပြတ်သွားနိုင်သည်စိမ့်လန်းသောစွမ်းအင်သည်နိုင်ငံ၏တစ်ခုတည်းသောလျှက်စစ်တပ်အားအရင်မြင့်မဖြစ်နိုင်တော့လဲအကြောင်းတစ်ခုခုကြောင့်ဂင်းကိုကျွန်ုပ်တို့အာရုံစိုက်ပါသည်ဒါကတခြားနိုင်ငံတွေပေါ်မိတည်နေပြီးဂျာမနီရဲ့မိခိုအားထားမှုကိုတိုးလာစေပြီး
ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့စွမ်းအင်အခြေခံအဆောက်အအုံရဲ့အားနည်းချက်ကိုတိုးစေတဲ့စိမ့်လန်းသောစွမ်းအင်တစ်ခုတည်းကကျွန်ုပ်တို့၏လိုအပ်ချက်များကိုမဖြည့်ဆည်းနိုင်ပဲယနေ့ကျွန်ုပ်တို့၏စွမ်းအင်၏80ကိုတင်သွင်းရပါကမြည်သို့သောလွတ်လပ်မှုမျိုးအကြောင်းပြောဆိုနိုင်မည်နီကျွန်ုပ်တို့သည်စွမ်းအင်ပေးသွင်းသူများကိုစွမ်းအင်မထုတ်လုပ်သည့်တိုင်ပေးချေသောကြောင့်2022ခုနှစ်တွင်အခွန်ထမ်းများကမထုတ်လုပ်နိုင်သောလေစွမ်းအင်အတွက်ယူရို8ရ9တန်းကိုပေးဆောင်ခဲ့သည်ကျွန်ုပ်တို့သည်ကျွန်ုပ်တို့၏ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်အခြေခံအဆောက်အအုံကိုတိုးချဲ့ရန်အတွက်ယူရိုဘီလီယံရာနှင့်ချီ၍သုံးစွဲထားပြီးဖြစ်ပြီးလျှက်စစ်တအားခအသစ်တိုင်းတွင်ငင်းအတွက်ဆက်လက်ပေးဆောင်နေပါသည်ဂျာမနီတွင်ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်သည်စုစုပေါင်းလျှက်စစ်တအားထုတ်လုပ်မှု၏အကြီးမားဆုံးဝေစုဖြစ်ပြီးထို့ကြောင့်ဈေးအကြီးဆုံးအခွန်အခများသတ်မှတ်ပေးပါသည်ကျွန်ုပ်တို့၏ပြဿနာများအတွက်အဖြေမဟုတ်သောစွမ်းအင်ထုတ်ယူမှုနည်းပညာများအတွက်နောက်ထပ်ဘီလီယံပေါင်းများသုံးစွဲရမည်နီဂျာမနီသည်ပထဝီနိုင်ငံရေးအဖြစ်အပျက်များမပါဝင်ဘဲလျှက်စစ်တအားအမြင့်ဆုံးဈေးအမြဲရှိနေသည့်လက်ရှိတွင်ဝန်ဆောင်မှုမပေးသေးတော့လဲအသက်ဝင်နေစေဖြစ်သည့်စာချုပ်ဟောင်းများအပြင်ရေနံနှင့်တဘာဝတက်ငွေစာချုပ်အသစ်များကိုလည်းမြင့်မားသောဈေးနှုန်းများဖြင့်စွမ်းအင်ရောင်းချသူများထံမှပေါင်းထည့်လျက်ရှိသည်ထို့အပြင်တဘာဝတက်ငွေစက်ရုံများအသစ်တည်ဆောက်လျက်ရှိပြီး2022ခုနှစ်တွင်ယူရို6.5 ဘီလီယံကုန်ကျခဲ့ပြီးနောက်ထပ်ဘီလီယံပေါင်းများစွာသုံးစွဲရန်မျှော်လင့်ထားသည်ငွေကြေးဖောင်းပွားမှုကြောင့်လက်ရှိအသုံးစရိတ်တွေကိုလိုက်မမီနိုင်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဟာကျွေးမိတွေပိုနဲ့ဆိုင်လာနေပါတယ်ဒါတွေအားလုံးအတွက်ဘယ်သူကပေးမလဲကျွန်ုပ်တို့သည်ထိရောက်မှုမရှိ၍အလွန်ဈေးကြီးသောအစိမ်းရောင်စွမ်းအင်အခြေခံအဆောက်အုံတွင်ဆယ်စုနှစ်များစွာယင်းနှိမ့်မြုပ်နှံနေပါသည်ပထဝီဝင်နိုင်ငံရေးအခြေအနေကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာသောကုန်သွယ်ရေးစစ်ပွဲ၏အလယ်တွင်ကျွန်ုပ်တို့သည်တဟုန်ထိုးတက်နေသောဈေးနှုန်းများနှင့်အလုံးစုံမသေးချာမရေရာမှုများကြောင့်ကျွန်ုပ်တို့ခံစားနေကြရသည်ဒါပေမဲ့လူတွေကဒါကိုသဘောမတူဘူးတို့တိုင်ကျွန်ုပ်တို့၏အကျိုးစီးပွားပြည်သူများ၏အကျိုးစီးပွားကိုမြည်သူကကိုစားပြုသည်လက်ရှိစွမ်းအင်အကျက်တဲသည့်တဘာဝဖြစ်စဉ်မဟုတ်တော့လဲအတူအယောင်ဖြစ်သည်ဂျာမနီလိုဖွံ့ဖြိုးပြီးနိုင်ငံတစ်ခုအတွက်စွမ်းအင်အကျက်တဲကနေလွတ်မြောက်ဖို့နည်းလမ်းရှာဖို့ဆိုတာတကယ်မဖြစ်နိုင်ဘူးလားDie Energiekrise ist The energy crisis has reached every household. Price hikes on almost all goods စွမ်းအင်အကျက်တီးကအိမ်အောင်စုတိုင်းကိုရောက်နေပါပြီ။ကုန်စည်နဲ့ဝန်ဆောင်မှုတွေ and အား the လုံး extra costs တက်သွားတာ are ကို hardly ခံစား covered. အပိုကုန်ကြဈေးများကို Many ကာ of မိ us ရန်ခက်ခဲ have ပါ not yet နှစ် recovered စဉ် from the လက် shock စင် caused ဒီ by က the annual ကြောင့် electricity ဖြစ်ပေါ် bills. လာတဲ့ shock ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တော်တော်များများမသက်သာသေးပါဘူး Some have to အချို့က forego စီ planned စဉ်ထား trips, တဲ့ခရီး while စဉ်များ others ကို have to မိ think ထားရ twice ပြီး about အချို့ taking long အ showers ကြောက်တီးရ or ချိုးချင် using သူ their မဟုတ်မိဖို့သုံးကြည့်အတွက်နှစ်ခါစဉ်းစားရပါ Benzin. petrol and driving have ဓာ become တ်ဆီနဲ့မောင်းနေခြင်းဟာ many bakeries ဖြစ်လာပါလိမ့်မယ် where people used to shop every day နေ့ have စဉ်ဒီ closed. ဥစ္စာများစွာပြီးသွားပါပြီ German businesses are also struggling. ဂျာမနီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းများက Two လည်းရှင်းတန်း traditional ရင်းခံနေ bakeries ကြပါတယ် with ဘာ 200-year စစ်နှစ်ကမှ histories လွတ်မြောက်ခဲ့ကြတဲ့ that နှစ်နေရာ survived ရှိသောရိုးရာမ two ဟုတ် world ဆိုင်များ wars ပင်ယခုအခါမရှိတော့ပါဘူး and that has been hard earned for decades in disappearing ဆယ် before စုနှစ် our များစွာ eyes. ခက်ခက်ခဲခဲရောက်ခဲ့တဲ့အရာတွေအားလုံးကကျွန်တော်တို့မျက် That စိရှိ made မှပြတ် Germany သွားခဲ့ပါ mark တယ် will soon become ကျွန်တော်တို့ history ရဲ့စက် because မှုလုပ် our ငန်းကမ industry ကြောက်ဘူး will အပြ save and တိုင်းဖြစ်လာရမယ်ဖြစ်ပြီး are ကုမ္ပ already ဏီတွေ moving က their ၎င်းရဲ့ production ထုတ်လုပ် abroad. နိုင်ငံခြားသို့ပြောင်းရွှေ့နေပြီဖြစ်သောကြောင့် This means the collapse of our ဂျာမနီတွင်ပြု economy လုပ်သည့်ကိုတော့အ plus မှတ်သားပြီး prosperity မကြာမ loss. ီသမိုင်းတွင်ပါရမယ် We have tried to get an overview ဆို of လိုတာ the ကတော့ true ကျွန်တော် causes of စီးပွားရေးပြုလုပ်ခြင်းနဲ့လက်နက်ကျိုး but it is ရှုံး extremely ခြင်းကို difficult ဆိုလို for ပါတ us ယ် citizens. ကျွန် Even တော်တို့ though ကစိုင်း energy အင်အကျွတ် is တီးရဲ့ our livelihood ကျောင်းစီ and မံကိုချုပ် we မှ are တက်တည်ကြိုး out စား of ခဲ့ the တော့လေ financial စွမ်းအင် spectrum က of ကျွန်တော်တို့ service. ရဲ့အသက်မွေးစားခြင်းနောက်ဆုံးမှာကျွန် We တော်တို့ရဲ့ငွေကြေး citizens ပို့သူများဖြစ်ရင်ကစား are နိုင်ငံသား pacified များ with အတွက်အလွန် relief ခက်ခဲပါတယ် packages ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ which သား are များ like ဟာ a သမု drop တ် of တရားအတွင်း ocean. ကျဆင်းသွားသလိုမျိုးဆယ်ရွေးထုတ်ပိုးမှု Population များ is ပြီးငြိမ် becoming သက်နေကြပါ impoverished တယ် and has to cut စွမ်းအင် back ကုမ္ပ on ဏီတွေက economies စွမ်း more အင် and အကျက် more, မှာမျက်ငွေဘီလီယံ while နဲ့ချီ၍ ရရှိ energy နေချိန်မှာ companies လူ are ဦးရေ making billions in profits from ချော့ the စား energy ချော့ပုံက crisis. စီးပွားရေးပိုရေးတူလာ Why က is ဆု this ပ်ယုပ်ကျဆ happening? င်းနေရပါတယ်။ဘာကြောင့် Because ဒီ our ဖြစ်နေရ system ပါ is လဲ geared in such ။ဘာ a ကြောင့် way လဲဆိုတော့ကျွန် that တော်တို့ရဲ့စနစ် money ကငွေအားလုံး flows to ကို the top.
ထိတ်သို့စီစဉ်စေသည့်နေလမ်းဖြင့်ဦးတည်ထားပြီးနေရောင်အောက်တွင်ပုံမကောင်းမွန်သောတရားရည်သာကိုယ်စားလှယ်လောင်းဖြစ်တော်ကြားဖြစ်ပါတယ် Energy crisis is both international စွမ်းအင်အကျက်တီဟာနိုင်ငံဒီကနေ့ယူကရေးပြဿနာနှစ်ခုလုံးဖြစ်တော်တဲ့ဒီချက်တီမှာ profit takes အမြတ်အ precedence စွန်းက over လူ the သားရေးကျန်းမာ well-being of ရေး people. ထပ်ပို့ပြီးတော့တာပါတယ် What are the excuses for the causes of the energy crisis စွမ်းအင်အ and ကျက်တီ what solutions are being ကြောင့် sought? ကြတဲ့ကပါတယ်ဘယ်လိုတွေအ The ဖြစ်တွေ rate ကိုရှာ price ဖွေနေကြ increase လဲ on energy sources such as စွမ်းအင် gas, ရင်းမြစ်တွေဥပမာတံငွေကြာမီသွေးရေနံစ has သ started ဖြင့် in မြင့်တက် 2021. လာမှုက Journalists 2021 dependent ခု on နှစ်တွင်စ fossil တင်ခဲ့ fuels ပါတယ် and ဂျာမနီ delayed နိုင်ငံ၏ ရုပ် energy ချင်းတောင်စာ transition များအပေါ်ကို are cited နောက်နှင်းချက် as ကြ the သော main စွမ်းအင် causes. ကိုအထူးအကြောင်းရင်းဖြစ်ကိုးကား We ထား can ပါတယ် see that the situation has been ပထဝီဝင်နိုင်ငံ exacerbated ရေး by အကြောင်းရင်းတွေ geopolitical ကြောင့်ဒီအခြေ factors. အနေအားပိုဆိုးလာတာကိုအခုမြင်တွေ့နေရပါပြီ It is assumed that if we had switched to နေရောင် green ခြည် energies like လေ solar, နဲ့ wind, and ရေအား hydropower လက်စစ် earlier, ကဲ့သို့သောအစိမ်း we ရောင် would စွမ်း have အင်တွေကိုအ already စောပိုင်း long က been ပြောင်းလဲခဲ့ပြီ independent ဆို and ရင်ကျွန်တော်တို့က climate လွတ်လပ် neutral. ပြီးရာသီဥတုပတ်မလိုက် Is green ကြာ energy ခဲ့ပါပြီ really ဆိုင် the ပါ right solution? စိမ်းရောင်စွမ်းအင်ကတကယ်ပဲမှတ်ကန်တဲ့ဖြည့်ရှင်းချက် Die တစ်ခုလား Energiewende ist ein zentrales Thema. The energy transition is a key issue in Germany. The aim is to achieve a စွမ်းအင်အကူ climate ပြောင်းကဂျာမ neutral နီမှာအ energy ဓိကပြဿနာ by ဖြစ်နေပါတယ် replacing ရည်ရွယ် fossil ချက်ကတော့ fuels with ရုပ်ချင်းလောင် renewable စာများကို energies. ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်တွေအ Well, စားထိုး this ခြင်း is ဖြင့် seen ရာသီ as ဥတုပတ်မလို one က် of ပဲ the စွမ်းအ main င်ရရှိရန် means ဖြစ် to ပါတယ် fight climate အဲ့ဒါက change. ရာသီဥတုပြောင်းလဲမှုကိုတိုက်ဖျက်ရန် We အ would ဓိ like က to နည်း look လမ်းတစ်ခု at ဖြစ်ရှုမြင်ထား to တော့ look လေ at it from an energy ကောင်းကို supply စွမ်းအင် perspective. ထောက်ပံ့မှုရှုထောင့်မှာကြည့်ကြပါတယ် What impact does the expansion of renewable ပြန်လည်ပြည့် energy ဖြိုးမြဲစွမ်းအင် have တိုး on ချဲ့ the မှုက energy စွမ်းအင် imbalance? ချိန်ခွင်ရှာပေါ် We မည်သို့ had a အကျိုးသက်ရောက် stable မှုရှိပါသလဲ infrastructure that worked ကျွန် for ုပ်တို့မှာ decades. ဆယ်စုနှစ်များစွာကြာ But လှုပ်ဆောင် now ခဲ့သော new တည်ငြိမ် variables ရေး are အခြေခံ coming အ in. ဆောက်အဦတစ်ခုရှိခဲ့တော့လေ Look at အခု the အခါ graph. ပြောင်းလဲနိုင်သော How ပုံစံ the သစ်များ energy ရရှိ mix လာပါ has ပြီ changed over the last ပြီး 30 ခဲ့သောနှစ် years. ပေါင်း30အတွင်း Durch စွမ်း das အင်ရောနှောမှုဘယ်လို Erneuerbare ပြောင်းလဲသွားကြောင်း Due ဒီ to ဘ the ရက် Renewable Energy Sources Act adopted in 2000, share of 2000 ခုနှစ်တွင်လက်ခံကျင့် energy သုံးခဲ့ in သော Germany's ပြန်လည်ပြည့် energy ဖြိုးမြဲ mix စွမ်း is အင်ရည် growing. မြင့်များဥပဒေမှာ The green ဂျာမနီနိုင်ငံ pink ရဲ့စွမ်းအင် diagram ရောနှော on မှု the တွင် left စိမ်း shows ရောင် the share of က renewable ဥပဝါလာ energies, ပါသည် which was ဒေဘက်ရှိစိမ်းရောင်ပိုင်းသည် 1.3% in 1990 1990. ပြန်လည်ပြည့် In ဖြိုး the မြဲစွမ်းအင်ဝေစုကိုပြ last သထားပါတယ်ပြီးခဲ့သော 30 နှစ် years, 30 this တွင် share ဒီ has ခြေရာ risen သည် to 16ရာခိုင်နှုန်း 16%. ထိတိုးလာခဲ့ပါတ This ယ် is what you see on the right-hand diagram. ။ဒါ The ကြောင့် share ဘက်ပုံမှာ of တင်မြင်ရတဲ့အရာ nuclear ပါ energy and အနု coal, မြူစွမ်း marked အင် in နဲ့ pink, ကြောင်မြူသူ gray, and red, ပန်းရောင် have မီးကိုး halved ရောင်နဲ့ overall. အနီရောင်ဖြင့်အမှတ်အသားပြု This ထားပါ has a တယ် major impact on ရှေ the ့ယာများက infrastructure and အလုံးစုံ especially ထက်ဝက် on ကျော် the သားပြီး energy ဖြစ်ပါတယ် supply, အဲ့ on ဒါ the ကအခြေ electricity ခံအ supply. ဆောက်အုံတွေအထူးသဖြင့်လျှက်စစ် Let's ရ look ရှိ at ပေါ် what ကြီးမား danger သော this တက်ရောက်မှုဖြစ် entails. ပါတယ်ဒီ The အနေတွေက energy ဘာတွေလဲဆိုတော့ imbalance ကြည့်လိုက် is ကြရအောင် decisive for the စွမ်းအ safety င် of ခြေ the ခွင် power ရှာက grids, ဓာတ်အားလိုင်းများရဲ့လုံခြုံ meaning ရေး if အ power ဆုံးဖြတ်ဖြစ်ပါတ generation ယ် and ဆိုလို consumption တာက are in ဓာ balance တ် at အား all ထုတ်လုပ် times, ခြင်းနဲ့သုံးစွဲ then မှု power အချိန်တိုင်း is ဟန်ချက်ညီ stable. နေပါကဓာတ်အားလိုင်းကတည်နေပါတယ် The current always လက်ရှိ the မှာ current ဇ always ယားကွက် flows အတွင်း evenly ရှိ at 50 Hz in the 50 grid. If the balance is not maintained, a deviation is 0.5 about Hz တွင် 0.0 အညီအမျှစီစဉ်နေပါတ Hz ယ် is ချိန် enough ခွင် to ရှာကိုမ cause သိမ်းထိ a န်းထား grid တာမှာက failure. 0.5 Hz သွေးဖယ်ခြင်း Different သည် types of power plants are ဒီ used to ကရက် ensure ကွက် this ဖြစ်စေရန် balance. လုံလောက်ပါတယ်ဟန်ချက်ညီစေရန်အတွက်မတူညီသောဓာတ်အားပေးစက်ရုံများကိုအသုံးပြု Baseload ပါတယ် power plants, such as nuclear power plants, တ which ည်ငြိမ်သော generate နည်းဖြင့်လျှက်စစ် electricity ထုတ် in လုပ် a ပြီးသောအ stable နုမြူ way, ဓာတ်အားပေးစ but က်ရုံများ cannot ကဲ့သို့ quickly သော reduce or base load increase ဓာ the တ်အားပေး load စက်ရုံ and cannot ဓာတ် be ငွေ shut ကြောင်မြူ down သူနှင့်ရေ quickly. အားလျှက်စစ်ဓာတ်အားပေးစက်ရုံများကဲ့ And သို့ flexible ပြောင်းလဲ power ပြင်လွယ်ဓာတ်အား plants, ပေးစက် such ရုံ as များ gas, ပြန်လည် coal, ပြည့်ဖြူမြဲ and စွမ်းအင်ကြီး hydroelectric များဟာ power plants ရာသီဥတု which can quickly ချိန်တိုင်းအသုံးပြု increase နိုင် or ပါ reduce အဲ့ output ဒါတွေက when ဟန်ချက်ညီ electricity ရန်လို demand အပ်တဲ့ဇ increases ယား or ကွက်တွေမှာခံ decreases. မှန်းမရတဲ့လမ်းများကိုဖြစ်ပေါ်စေပါတယ် Erneuerbare Energiequellen Renewable energy sources are weather and cannot be used at all times. They also cause unpredictable surges in the grid that have to be balanced. Im Tagesverlauf schwankt aber die During the course of the day, however, the ဒါပေ demand မဲ့နေကင်းဘက်မှာလက်စစ်ဓာတ်အားလိုအပ်ချက်ဟာ constantly အချက်မပြတ် fluctuates. အကျုံးဝင်နေပါတယ် At ည night, အချိန် there မှာ is ဝ a ယ်လိုအား rapid လျင် drop မြန် in စွာကျ demand, ဆင်းလာပြီး and နေ့ဘက် during မှာ the တော့ပြောင်း day, ပြန်ဖြစ်နေ the ပါတယ် reverse.
ဂျာဒီလိုက်လေလက်စစ်တအားလိုအပ်ချက်ဟာ The demand for electricity အဆ also များ grows, စွာ especially တိုးလာသော in အခါ winter, အထူးသဖြင့် when စာ it အုပ်နှင့် grows ဆောင်း many ရာသီ times တွင် over. ကြီးထွားလာပါမယ် With the rapid expansion of renewables, however, ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြတ်စွမ်းအင်များလျင်မြန်စွာချဲ့ထွင်ခြင်းနှင့်အတူ as a အခြားအ result, ချက် it တစ် is ချက်မှာ becoming ရာသီဥတု increasingly ပါ difficult to ရ ensure လဒ် energy စွမ်းအ balance. င်ချိန်ခွင်ရှာ Many ကိုတည်ကြ factors စေ are ရန် now ပုံမ affecting ခက် the ခဲလို balance ပါ of တယ် our စွမ်း energy အင် grid, သုံးစွဲမှုတိုးထားခြင်း increasing အထိတ် energy သောအခြေခံ consumption, အဆောက်အအုံ aging စွမ်းအင် infrastructure, စည်းကမ်းများကိုချဲ့လျ manipulation င်း of energy markets, ရာ and သီဥတု climate ပြောင်းလဲမှု change. တို့အပါအဝင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စွမ်းအင်လိုင်းရှိချိန်ခွင်ရှာကို Green ထိခို energy က်စေသည့်အ sources ကြောင်းအရာ are များ causing စွာ dramatic ယ changes ခုအခါ in အ the ကျိုးသက် way ရောက်လျက်ရှိ energy ပါ is တယ် fed into ဒါ the အပြင် grid. အစိမ်းရောင်စွမ်းအင်ရင်းမြစ်များမှာလက်စစ်တအား If လိုင်း the တို့ဖြည့်သွင်း energy ပြီး balance is disturbed, the power နည်းလ grid မ်းမှာ can တိတိတ collapse, သားပြောင်းလဲမှု and a များဖြစ် so-called စေပါတယ် blackout will occur. စွမ်းရည်ချိန် That ခွ is င် the ရှာ top နောက် the ဆက်ပါက entire power မဟာ grid. ဓာတ်အားလိုင်းပြိုကျနိုင်သည့်လျှက်စစ်ဓာတ်အားလိုင်းတစ်ခုလုံး၏စုစုပေါင်းချုပ်ရင်းမှုကိုခေါ်တွင်သော The နည်းပြချင်းဖြစ်ပေါ် softwares လာ as မည် well ဖြစ် as ပါ the တယ် presence of this အ top ထူးသဖြင့် grid ပြီး area ခဲ့တဲ့နှစ် have တွေအတွင်းမှာ increased ရှာဖွေ very မေးမြန်းမှု much. များပြီးမီဒီယာများတွင်အကြောင်းအ But ရာပါဝင်မှုမှာ people အလွ do န်များ not ပြားလာတော့ allow, လေ do ကျွန် not ုပ် know တို့ဟာ that we တိ have မ်ပေါင်းများ already စွာ been on မြ the ည်ပြည့် brink of ပါဖြစ် blackouts နေ several ပြီး times. အမြဲ The fact that we have saved to ဒီကြောင်း survive ရ this ဒီ winter မှာ is ဘေး weather-related ကင်းစွာ luck. လွတ်မြောက်နိုင်ခဲ့တာဟာ Let's ရာ hear သီဥ what တုနဲ့ Mr. ဆိုင်တဲ့ Herbert ကံကောင်း Sauerbrei, ခြင်းတစ်ခုပါပဲ president of the Austrian Society for Crisis Preparedness, အကြိုက် about တီးကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုဆိုင်ရာ blackout ဩစတြေးလျ danger. လူအဖွဲ့အစည်းဥက္ကဋ္ဌ Mr. Herbert Sauerbrei က Yes, မီးပြတ်မဲ့အ I'm န္တရာယ်အကြောင်းပြော observing တာကိုနားထောင်ကြည့်ရ the အောင် unfolding events with great concern because 10 years ago, this was just a theory. From the systemic point of view, unfortunately, a lot of I discovered at that time have come true. Last summer, I wrote a comprehensive analysis with concern for the coming winter, the development of a catastrophic winter. 2022 to 23 scenario was also possible. Fortunately, this didn't happen. Also because we were lucky that the weather conditions are still mild compared to the previous winters. If the winter was harsh with lower temperatures, we would have been in big trouble. And a blackout is just a trending word. I mean by it, a super-regional power outage which affects several states or bigger regions of the country and lasts for a long period of time. This is a trigger event, but we're talking about the infrastructure interruptions in the supply. A critical factor is the interruptions in the supply, but not the power outage itself. I tried to separate these two. I'm saying that there will be no help from the outside because it has affected everyone, and there are no extra resources. So, this is an incident that we haven't faced before. According to the report prepared by of Technology Assessment at the Bundestag, Germany, for the year 2011, catastrophic events can develop in a matter of a week, and we are not ready for them. In Germany alone, 12,000 overrides were needed to prevent a blackout last year. In 2021, this number was 8,000. The dynamics of the development of events over such a period of time gives us a clear picture. About 20 years ago, such overrides were a rarity. It's important to know that we don't have national power supply systems, neither German nor Austrian, but there is a single European system, managed by 32 operators of the energy supply system in Germany, 4 of which run from Portugal to eastern Turkey, and from Sicily to Denmark, and all of them must be constantly balanced. In other words, energy cannot be stored. It must be produced exactly in the amount that is being used at the moment. And many people don't know about it. It's become complicated only in recent years, since more and more parts of this process have come into play. On the one hand, more plants are being built due to the energy transition, more photovoltaic installations and wind farms. On the other hand, all this must be somehow made regulated and controlled with the help of digital technology. An important reserve of previous large power plants. These are generators that produce electric energy. And the problem is that we want to shut them down on a large scale, or we have already done it. And this happens in Germany, where they almost phased out the use of nuclear, coal, and pretty much gas power. Amid all these events, there is a lack of stability, which means that if there is a power outage due to a series of unfortunate events, there is a great possibility that it would be impossible to stabilize the situation in this region.
and this will be a large-scale power outage. The problem is that this safety technology was developed for the system that will soon cease to exist or will be used less and less due to the energy transition. There are many professional energy officials, particularly highly educated technicians, who talk about it openly, but no one listens to them and no one takes their concerns seriously. We as a society also must be prepared for such events because, unfortunately, we cannot trust the people that make decisions, but do not possess this foresight at the political level, as many things are pretty much driven by ideology, and with little understanding of technical issues, because infrastructure is a project that lasts for decades, and it is not possible to change plans within a few months. And we saw that last year. On the one hand, nuclear power phase-out was delayed again, and on the other hand, coal-fired power plants that should have been dismantled were brought back. Meanwhile, there are more and more officials who are doing nothing and saying, "We'll wait and see what's going to happen," which can be dangerous. My main critical concerns regard the fact which I failed to understand over the past 10 years: who coordinates everything in Europe? Distribution system operators are still working perfectly and are well coordinated, and yet they are saying that since they don't know where and what is turned off, or where and what is generated, they are unable to adapt to such changes as rapidly as various decisions being made lately in political circles. And this is the problem of Germany, first of all. We always make the second step before making the first one. We turn something off before we find a replacement for it. And later, some averaged indicators in research supposedly prove that it works. Yes, everything works on paper, especially with averaged indicators. Yes, France has enough nuclear power, Poland has enough coal. There is enough in the system. But there should be enough, not only in the system, there should be enough at the regional level. Because if there is no current reserve in the northern part of Germany, or in the European, there would be instability, which could lead to big catastrophes. As we can see, Germany's power is tied to the synchronous continental European power grid, meaning that any instability or a blackout in Germany can trigger a chain reaction throughout the European Union. While we are talking about sustainability and independence, there is an increasing risk that our security will be challenged. Can you imagine these implications? Nothing gonna work anymore. Absolutely nothing. It's not about household electricity only. Safe water and food supplies, public transport, mobile networks, sewage systems, and so on, all will come to a standstill since they all need electricity. The world is just looking at Germany in disbelief. The world's stupidest energy policy. These are the headlines of the international newspapers. Not a single country has come up with the idea of simultaneously shutting down traditionally reliable baseload power plants, such as nuclear power plants, and switching to unreliable renewable energy sources. We luckily managed to make it through the winter, but the last nuclear power plants are set to be decommissioned soon. We'll be as lucky next winter as we were this year. With the growing share of renewable energy and the simultaneous phase-out of conventional energy sources, it is becoming increasingly difficult to maintain the most important aspect of the energy supply, the energy balance. Green energy is weather-dependent and therefore unstable. When there is no wind, not enough light on the cloudy days or at nights, or too much sun and wind, green energy sources create highly unpredictable fluctuations in the power grid, which have to be compensated by the fossil-fired power plants. It is these energy sources that are about to be shut down and in the near future because they are not environmentally friendly. But how do they in fact cope with winter recessions? In January 2021, when there was no wind in Germany, they used coal-fired power plants located in Romania and Bulgaria to make up for the power shortages. However, a very large number
very large amount of electricity that had to be transmitted through the grid in several countries caused the power system in Croatia to collapse, leading to power outages in certain parts of Europe. Energy experts emphasize that we barely managed to avoid the Europe-wide blackout. But if too much electricity is produced, the stability of the grid must also be ensured. The solution would be to store this electricity. One such example can be found today in Australia. Australia paid $200 million to build and install a 100 megawatt battery storage system. The energy of such a battery is enough to power 30,000 homes for 1 hour in the event of a power outage. So $200 million for 1 hour of electricity, and then what? What happens if there is no export or excess electricity from Germany? Then, for instance, the production of electricity by wind turbines is limited by the power operator, the grid operator, due to grid overload. Yes, you heard me right. Even in an energy crisis, the capacity of wind turbines is intentionally limited, even when there is sufficient wind. As consumers, we are urged to conserve energy, yet we are paying for electricity that is not even produced. Last year, only 800 million euros were spent on this. Isn't that absurd? By 2030, at least 80% of total electricity consumption will have been covered by renewable energy sources, which are to become the main source of energy in the power supply. According to the Düsseldorf Institute of Competition Economics, Düsseldorf Institute for Competition Economics အရဖျော်ဖြေဖြစ်နေသောစွမ်းအင်အစားထိုးစွမ်းအင်ရင်းမြစ်များသို့ကူးပြောင်းခြင်းဟာ2025ခုနှစ်မှာနိုင်ငံသားများအနေဖြင့်ယူရို900ဘီလီယံအထိကုန်ကျမည်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါအပြင်စုစုပေါင်းကုန်ကျစရိတ်ဟာ2030ခုနှစ်မှာယူရို1 trillion အထိရှိနိုင်တယ်လို့ခန့်မှန်းထားပါတယ်။ဂျာမန်နိုင်ငံသားဦးဒီယူရို1000ခန့်ဖြစ်ပါတယ်။အခြေခံအဆောက်အအုံကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်ပြီးစွမ်းအင်အကူးပြောင်းအနှစ်20ပြီးမှဒီငွေကဘယ်လောက်ထိကျွန်တော်တို့ကိုယူဆောင်သွားလဲဆိုတော့သိရအောင်နိုင်ငံရဲ့မြောက်ဘက်တွင်3ဆတိုးမြင့်ရန်စီစဉ်ထားသည့်လေအားလျှက်စစ်မှထွက်ရှိတဲ့လက်စစ်တအားသည်လက်ရှိတွင်တအားလိုင်းများမရှိသည့်အတွက်တောင်ဘက်သို့ပို့ဆောင်နိုင်ခြင်းမရှိပါဘူး။ဒီတအားလိုင်းတွေချက်တူဖို့စီးပွားတရားဆွေးနွေးဖြစ်ပါတယ်။အကောင်းမြင်ခံမှန်းချက်များဖြစ်ပြီးတိုးချဲ့မှုသည်လာမည့်9နှစ်အတွင်းအောင်မြင်နိုင်မည်မဟုတ်ပေ။ကြီးမားသော photovoltaic အပစ်များအစီအစဉ်ဘာဗာရီယာတွင်အဟောင်းနဲ့လုံးဝအလုပ်ရှုပ်နေသောကွန်ရက်ကြောင့်ဇယားခွက်အတွင်းသို့ဖြစ်ပြီးမရပါဘူး။ဒါ့အပြင်ကြောင့်နောက်ထပ်စစ်ကားများနဲ့တခါမှရဲ့အားပေးစကန်များကိုထောက်ပံ့ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဥပဒေအသေးအရ2025ခုနှစ်မှာစတင်၍ရေနံနှင့်ဓာတ်ငွေ့အပူပြုနိုင်သောကြောင့်အပူပန့်များအကြီးအကျယ်ချန်ထင်းခြင်းနဲ့အတူတူပင်ဖြစ်ပါတယ်။ Federal Network Agency အားသွင်းရုံများတွင်လက်စစ်ကားများကိုဆက်လက်အားသွင်းပြီးအပူပေးပန့်များကိုတိုးချဲ့အသုံးပြုပါကမဟာတအားလိုင်းအခြေခံအဆောက်အအုံရှိလာနိုင်ပြီးလက်စစ်တအားပြတ်သားမှုဖြစ်စေနိုင်ကြောင်းသိရပါတယ်။ Wasn't the last 20 years enough time to understand that green energy is not our အ path? သိအောင်စွမ်းအင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့လက်လက်ရေးလမ်းစဉ်မဟုတ်ကြောင်းနားလည်ရင်လွန်ခဲ့တဲ့အနှစ်20ကလုံလောက်တဲ့အချိန်မဟုတ်ပါဘူး။ပြန်လည်ပြည့်စုံတဲ့စွမ်းအင်များချက်ကြောင့်ပြင်းထန်သောစွမ်းအင်မလုံခြုံမှုနှင့်မြင့်တက်နိုင်သည့်အန္တရာယ်တိုးလာခြင်းသည်ဇလန်တစ်ခုလုံးနဲ့ဝေးကွာသည့်ပြန်လည်ပြည့်စုံတဲ့စွမ်းအင်များသည်ကျွန်တော်တို့ကမပေးပြောင်းနိုင်သောဂရုတစ်ခုအတွက်စီးပွားရေးပျက်စီးခြင်းတို့တွန်းပို့နေပါတယ်။ဂျာမနီကကမ္ဘာပေါ်တွင်စစ်တပ်ကဒုတိယအမြင့်ဆုံးပေးချေတော်လဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများပင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တပ်ဝက်အပေးချေရပါတယ်။စွမ်းအင်ကြီးတောင်းပန်မှုနှင့်စစ်သားစု and speculation in the electricity ဈေးနှုန်းများအထူးရောင်းတက်တာကလက်စစ်ဈေးဘက်မှာဈေးပုတ်ပေါ်နေဝင်နိုင်ပြီးမြန်မာသောဈေးနှုန်းများပြီးရောင်းချနိုင်တယ်။
ဖြစ်လာပါတ Another ယ် price driver is the so-called merit order နောက်တစ်ခုက principle. This states that every day, regardless of the ကု energy သိုလ်ယူ source, နည်းရမှာ the လို့ပြောပါတယ် producers စွမ်းအင် of ရင်း plants မြစ် are ဘယ်လို ready ပင် in ရှိ order စေ from ကာ the မူ cheapest နေတိုင်း to ထုတ် the လုပ်တဲ့ most စွမ်းအား expensive. ပေးစက်ရုံများကိုဈေးအသက်သာဆုံးမှာဈေးအကြီးဆုံးထိ The အဆင့် last သတ် power မှတ် plant in this sequence, that is ဒီ the အ most ပြင်စီမှာ expensive ရှိ one တဲ့ in နောက်ဆုံး electricity ဓာတ်အားပေးစက် production, ရုံ which ဆို is လိုတာက connected အဲ့ဒီ to ချိန်မှာ power လက် the စစ်လိုအပ်ချက် electricity ကိုကာ demand မိ at စေရ the န်ချိတ်ဆက် moment, ထားတဲ့လက်စစ်ထုတ်လုပ်ရင်းတွေဈေး determines အကြီးဆုံးဓာတ်အားပေးစက် price ရုံက for အီမူ all အရ other အမှား producing ထုတ်လုပ် power တဲ့ဓာတ်အားပေး according စက်ရုံ to များ this အားလုံးရဲ့ principle, သတ်မှတ်ပေးမည်ဆို even ပါ if က they actually မတကယ်တော့ဈေးသက် produce သာတဲ့လက်စစ်ဓာတ်အား significantly ကိုထုတ်လုပ် cheaper ပါတယ် electricity. An example from 2022. If 2020 ခု one နှစ် more မှာဥပ expensive မာတစ်ခုအကြောင်း gas-fired ပြပြ power ပေး plant ဆို is needed, လွန်ဈေးကြီးတဲ့ဘာဝ then တံငွေဓာတ် all အား other ပေးစက်ရုံတရုံ nuclear, သာလိုအပ်ပါ coal, က solar, အခြား and နျူ wind ကလ িয়ার power ကြောင့်မီး plants သွေး will ဆိုလာ receive နဲ့ the လေစွမ်း highest အင်သုံး price ဓာတ်အားပေးစက်ရုံ corresponding များ to အား the လုံးမှာ gas-fired ဓာတ်ငွေနှုန်း power ဓာတ်အား plant. ပေးစက်ရုံနဲ့ကိုက်ညီတဲ့အမြင့်ဆုံး Power ဈေးနှု plants န်းကို that ရရှိ produce မည်ဖြစ် cheap ပါတယ် electricity ဈေး could ပေါ်တဲ့ pass လက် on စစ် the ဓာတ်အား price ထုတ်လုပ်တဲ့စက် of ရုံတွေက electricity ဈေးတက် prices နိုင် in ရ the င် current ဒီအခြေအနေမှာ situation ကျွန် will တော်တို့ရဲ့ become ဓာတ်အားခ cheaper. တွေကအများကြီးသက်သာပါမယ် However, since the last ဒါပေမဲ့ installed နောက်ဆုံး power plant is အခြေခံ usually a ဝန်အား gas-fired လက် power စစ်တပ်စ plant က်ရုံက and အ gas များအား prices ဖြင့် are သ currently ဘာဝဓာတ်ငွေ high, သုံးဓာတ်အားပေးစက်ရုံဖြစ် continue ပြီး to be လက်ရှိတွင် high, ဓာတ်ငွေ and ဈေးနှုန်းများမြင့် consumers မား end နေ up ပြီး paying high ဆက်လက်မြင့်မား prices. နေပြီဖြစ်သော Then ကြောင့်စားသုံး fossil သူများက fuel ဈေးကြီး that လို့ is တောက် gas. စားမှာပေါက်ပွားလာကဓာတ်ငွေတွေကုန်ကျစရိတ်ကြီးမြင့် The စွာ winners ပေး in ဆောင် this ချင် case ရ are ပါတယ် exactly the green electricity ဒီကိစ္စ producers မှာအောင် who နိုင်သူတွေက produce လက်စစ် electricity ဓာတ်အားပုံမှုဈေးသက်သာသော This အ is စိမ်း an ရောင်လက်စစ်ထုတ်လုပ်သူများဖြစ်ပါတယ် artificially price အဲ့ဒါက driver. အတူရောင်ဖက်တီးထားသောဈေးနှုန်းမောင်းတင်မှု Germany တစ်ခု pure ဖြစ် green ပါတယ် electricity from ဂျာ renewables မနီနိုင်ငံ is မှာပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲ advertised, စွမ်းအင်မှာတန့်စင် but တဲ့အစိမ်းရောင်လက်စစ် even ဓာတ် if you အားကို don't ကြော် have ညာ a ထား green တော့လေ electricity သ tariff, င်မှာအစိမ်း if ရော you င်လက် pay စစ် for the အကောက်ခွန် expansion မ of ရှိလင်ပင် renewables, တင် you နှစ်သက်သည်ဖြစ်စေမကြိုက်သည်ဖြစ်စေပြ buy. န်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင် Until တိုးချဲ့ July မှုတက် 1st, ပေးဆောင်ရမည်ဖြစ်ပါတယ် 2022, 2020 ခုနှစ်ဇူလိုင်လ 1 ရက်နေ့ထိဖောက်သည်များအားလုံးမှာ finance လက်စစ်မီတာခါတိုင်းပြီး EEG စည်း with ကြပ်မှု every စည်းကြပ်မှု electricity အားငွေ bill. ကြေးထောက်ပံ့ခဲ့ This ပါ is တ a ယ် surcharge to promote energy အဲ့ production ဒါ from က renewables ပြန်လည်ပြ energy ည့်ဖြိုးမြဲ sources စွမ်းအင်ရင်း under မြစ်များ the ဥပဒေ Renewable EEG Energy အရ Sources ပြန် Act လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲ (EEG). စွမ်းအင်ရင်းမြစ်များမှာစွမ်းအင်ထုတ်လုပ်မှု The ကိုမြင့် breakdown တင်ရ of န် the အပိုကြီးတစ်ခု electricity ဖြစ်ပါတယ် prices. လက်စစ် In အားကဈေးနှုန်းများကို ခွဲ 2021, ခြမ်းစိတ်ပြကြည့်ကြ taxes ပါစို့ accounted for 2021 more than ခုနှစ် half တွင် of the ဒေါ်လာတွေ electricity က price. စစ်မီတာခရဲ့ The ပုံမှန် EEG ဖြစ်ပါတယ် levy at EEG စည်းကြပ်မှုမှာ 6.5 ကီလိုဝတ် cents တစ်နာရီ per လျှင် kilowatt hour 6.50 accounted စက် for ဖြစ်ပြီး more စု than စုပေါင်းလက်စစ်ဈေး 1/5 နှု of န်းရဲ့ total 9 ပုံတစ်ပုံ electricity ဓာတ်ပို့ပါ price. တယ် From January 2023, ဇ we န်နဝါရီလ celebrate the 2023 abolition ခုနှစ်မှာ of စ the တင်ပြီး EEG levy, 2021 ခုနှစ်တွင် which ဆုံး was ဖြတ်ထားပြီး already ဖြစ်တဲ့ decided in EEG စည်းကြပ်မှုဖြတ်သိမ်းရေးကို 2021. ဂုဏ်ပြုပါ At the တယ် same ဒါ time, ပေ the မဲ့တစ်ချိန် National တည်းမှာပဲ Emission Trading နိုင်ငံ Scheme, တော်ရေးထုတ် the လုပ်မှုကောင်းတဲ့ so-called ကိုစီစဉ် CO2 ဖြစ်သော tax, CO2 was CO2 introduced. ခွန် This ကို will တွ be င်ခြင်းကို raised မိတ်ဆက်ခဲ့ every ပါတယ် year. ဒါကို This နှစ် means တိုင်း that we ဆက် are သွားပါ not လိမ့်မယ် only ဆိုလို burdened တာ by က our ကျွန် electricity တော်တို့ကယ bills, ခုကကျွန် but တော်တို့ also စစ် pay အား the ကားတာမှာ so-called တော့ CO2 ကုန်ပ tax စ္စည်းတိုင်း for ဝန်ဆောင်မှု every တိုင်းနဲ့ထုတ်လုပ် product, သောပေးပို့ every ခြင်း service, အ and ပူပေး every ခြင်းသို့မဟုတ် commodity အေးခံခြင်းသို့ that မ is ဟုတ်ရုပ်ချင်းလောင်စာ produced, များဖြင့်သို့မဟုတ် delivered, အေး heated, ခံ or သည့်ကုန်ပစ္စ cooled ည်းတိုင်းတွင် with CO2 ခွန်ဟု with သော or သော through fossil CO2 အခွန် fuels. ကိုလည်းပေးဆောင်ရမည်ဟုဆိုလိုပါတယ် That has ကျွန်တော်တို့အ really က် changed အ for မှန်တ us ကယ်ပြောင်းလဲသွားတဲ့တစ် is ခုလေးတော့အချက် that the ပါ price မီတာခ is no ကောက်ခံ longer မှုတွင် shown ဈေးနှုန်းမ in ပြ the တော့ပါဘူး electricity bill. Green electricity, အစိမ်းရောင်စွမ်း as အင် it is ကို called, ခေါ်သည့် should အတိုင်း benefit the environment သ and ဘာဝ all ပတ်ဝန်းကျင် efforts ကို and အကျိုး extreme ပြုတင်ပြီး costs ကြိုး are ပမ်း aimed အားထုတ် at မှုများ this. နှင့်လိုကဲ But သောကုန် how ကျစရိတ်များ green အားလုံး is သည် green အဲ့ဒီအတွက် energy ကြီးခဲ့ပါတ really? ယ်ဒါပေမဲ့အစိမ်းရောင် Let's စွမ်းအင် watch က a ဘယ်လောက် video on this ထိ topic. စိမ့်နေပါလဲအဲ့ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုကိုကြည့်ကြရအောင် ယနေ့ခေတ်တွင်ပြန်လည်အသစ်ဖြစ်
ဖြစ်သောစွမ်းအင်အရင်းမြစ်များသည့်စုစုပေါင်းစွမ်းအင်၏28ခန့်ရှိသည်သို့သောဒင်းတို့ကိုထုတ်လုပ်ရန်အတွက်ကျွန်ုပ်တို့သည်ပြန်လည်အသစ်မဖြစ်နိုင်သောသဘာဝအရင်းမြစ်များကိုအသုံးပြုနေဆဲဖြစ်သည်ဤအရာအလုံးသည်ကမ္ဘာကျော်၏ယိုယွင်းမှုနှင့်လေထုညစ်ညမ်းမှုကိုဆက်လက်ဖြစ်ပေါ်စေသည်ဥပမာဆိုလာပြားများတွင်ခဲကက်မီယန်နှင့်တရားကဲ့သို့သောလေးလံသောသတ္တုများပါတူးမြရင်သည်လုပ်ငန်းဆောင်ရွက်နေစဉ်အတွင်းရင်းတို့သည်ရေထဲသို့စိတ်ဝင်ကာလေထုထဲသို့အငွေ့ပြန်သွားကြသည့်ဆိုလာပြားများမှစွန့်ပစ်ပစ္စည်းများသည်နျူကလ িয়ার အမိုက်များထက်အဆ300ပိုများပြီးအထူးစွန့်ပစ်ရန်လိုအပ်သည့်သို့သောရင်းသည်ထုတ်လုပ်မှုထက်ကုန်ကျစရိတ်ပိုများသောကြောင့်ဒင်းကိုအနောက်ရှက်မဖြစ်စေရန်နှင့်ဆင်းရဲသောနိုင်ငံများရှိအမိုက်ပုံများစီသို့အသုံးပြုပြီးသားအပြားများကိုပေးပို့ရန်ဆုံးဖြတ်ခဲ့သည်ယခုအချိန်အထိကမ္ဘာပေါ်ရှိနိုင်ငံတနိုင်ငံတွင်အင်ဒို၏စွန့်ပစ်ခြင်းဆိုင်ရာစီမင်းစည်းကမ်းများမရှိသေးပါသိပ္ပံနည်းကျလေ့လာမှုများအရ2003
ခုနှစ်တွင်ကမ္ဘာပေါ်တွင်အစိမ်းရောင်စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတန်ချိန်8တန်းအထိရှိလာမည်ဖြစ်ပြီး2050တွင်ဤပမာဏသည်တန်ချိန်88တန်းအထိတိုးလာမည်ဖြစ်သည်ဤရင်းမြစ်များကိုလုံးဝပြောင်းလိုက်လျင်ကိန်းဂဏန်းများမြင့်တိုးလာမည်ကိုစိတ်ကူးကြည့်ကြပါစို့ဒါကိုအစီရင်ခံစာတွေမှာတွက်ချက်ထားသလားဒီအကြောင်းအရာကိုညီလာခံတွေမှာနက်နက်ရှိုင်းလေ့လာခဲ့တာလားမြင်တဲ့အတိုင်းပဲဒါကပတ်ဝန်းကျင်ဒေသဆိုင်ရာအခြေအနေကိုပိုဆိုးစေတယ်ပြီးတော့ဒါကကျွန်မတို့ကိုယ်နဲ့ရှိုင်းအောင်ကြည့်ရမယ်ရေခဲတောင်ရဲ့ထိပ်ဖျားတာပါပဲဒါဆို wind farms ကဘာဖြစ်နေတာလဲတင်းနဲ့ကျွန်ုပ်တို့သည်ဤမှန်းချက်ကြီးသောဖြည့်ရှင်းနည်းများအတွက်ပေးဆောင်ရမည်ကျွန်ုပ်တို့၏ပတ်စံအိမ်များဖြင့်စကြပါစို့လေယာဉ်စိုက်ခင်းတစ်ခုတည်ဆောက်ရာတွင်ငွေကြေးနှင့်အရင်းမြစ်များကြီးမားသောယင်းနှိမ့်မြုပ်နှံမှုလိုအပ်သည်လေယာဉ်လုပ်ငန်း၏ဝန်ဆောင်မှုတက်တန်းသည်နှစ်30သို့မဟုတ်ထို့ထက်ပို၍ကြာနိုင်တော်လဲစီးပွားရေးအကျိုးအမြတ်မရှိသောကြောင့်အနှစ်20ထောက်ပံ့မှုကာလ၏အဆုံးတွင်လေယာဉ်တာပိုင်အများပြားကိုရပ်ဆိုင်းလိုက်ရသည်ဒီအချိန်မှာတော့စောက်လုပ်ရေးနဲ့တက်ဆင်မှုမှာသုံးစွဲတဲ့ငွေရဲ့88ကိုသာပြန်လည်ရယူနိုင်ပါတယ်အထူးရည်ရွယ်ချက်တင်မောများတိဆောက်ခြင်းဈေးကြီးသောအထက်မြင့်များနှင့်ဓာတ်သွားများကိုစင်ဆက်မပြတ်အစားထိုးခြင်းတို့ကိုရည်ညွှန်းသည့်ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းခြင်းအကြောင်းပင်ကျွန်ုပ်တို့မပြောပါလေအားလျက်စစ်ပန်းခြံတစ်ခုတွင်ချောစီတန်ချိန်900ကျော်လိုအပ်ပြီးရင်းသည့်ကဘာကျော်ဤပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲမဟုတ်သောအရင်းမြစ်များမှလည်းထုတ်လုပ်သည့်တင့်ကားရထားကိုစီးနှင့်နှိုင်းယှဉ်နိုင်သည်အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားကြည့်ပါတာပိုင်သားသွားတွေရဲ့အရွယ်စားဟာဘောလုံးကွင်းရဲ့အရှိလောက်ထိကြီးမားနိုင်ပါတယ်သူတို့ဘာတွေလှုပ်ထားလဲတီလာမှန်ပါတယ်ကဘာတဝမ်းမှာကျွန်ုပ်တို့ဆက်လက်ရုန်းကန်နေရသောပလတ်စတစ်ကြောင့်မအောင်မြင်ခဲ့ပါရင်းတို့၏ကြီးမားသောအရွယ်စားနှင့်အန္တရာယ်ရှိသောဓာတုဖွဲ့စည်းမှုတို့ကြောင့်ရင်းတို့ကိုပြန်လည်အသုံးပြု၍မရပါထို့ကြောင့်တမယိုကြဖြည့်ရှင်းချက်မှာဓာတ်သွားများကိုအမိုက်ပုံများသို့ခေါ်ဆောင်ခြင်းသို့မဟုတ်အတူရောင်ပြန်လည်အသုံးပြုရန်အတွက်အခြားနိုင်ငံများသို့တင်ပို့ချရင်းဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်ဤအရာသည်ကျွန်ုပ်တို့၏ပတ်ဝန်းကျင်အတွက်ဖြစ်မကျော်နိုင်သောပြဿနာတစ်ရပ်ဖြစ်လာစေသည်ပေါ်ပါပြီးခိုင်ခန့်သောရဟတ်သားများထုတ်လုပ်ရန်လိုအပ်ခြင်းသည်ဘောက်စဝုကိုအသုံးပြုခြင်းတွင်နောက်ထပ်အရေးကြီးသောပြဿနာတစ်ရပ်ကိုဦးတည်စေသည်လက်ရှိတွင် Government Federal Environment Agency အဆိုအရကမ္ဘာတဝန်းမှရိတ်သိမ်းပြီးဖြစ်သောဘာသာတစ်သား90%ကျော်ကိုလေအားတာပိုင်များတွင်အသုံးပြုထားပြီးကြံကိုရွက်လီတိဆောက်မှုနှင့်စံပြအဆောက်အအုံကြားပိုင်းခြားထားသည်ဝယ်လိုအားကိုဖြည့်ဆည်းရန်တစ်ခုတ်သမားများနှင့်ကုန်သည်များသည်ဘော့စတစ်ရန်များအတွက်အမေဇုံမိုးတစ်တော်ကိုလူရက်ကြသည်ရင်းတို့သည်ဌာနေတိုင်းရင်းသားနယ်မြေများနှင့်တဘာဝထိန်းသိမ်းရေးနယ်မြေများကိုနှမျောခြင်းမရှိသည့်အတွက်ကြောင့်လူမှုရေးပဋိပက္ခများပြင်းထန်လာစေခဲ့သည်ဗလာစာပင်များကိုခုတ်လဲခြင်းသည်တဘာဝကိုထိခိုက်စေပါသည်ဤမျိုးစိတ်များသည်အရေးကြီးသောဂေဟစနစ်ဆိုင်ရာလုပ်ငန်းဆောင်တာများကိုလှုပ်ဆောင်ပြီးမြစ်ကမ်းပါးများကိုတိုက်စားခြင်းမှကာကွယ်ပေးသည်2020ခုနှစ်တစ်နှစ်တည်းတွင်ကုမ္ပဏီသည်ဗလာစာတစ်တန်ချိန်26,000နီးပါးကိုသုံးစွဲခဲ့သည်အဲ့ဒါကဘာသာပင်ပေါင်း180,000ပါဒါတွေအားလုံးပြီးရင်တော့လေစွမ်းအင်ဟာတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့တဟဇာတာဖြစ်နေတယ်လို့တင်ထင်နေသေးလားအခုရေအားလျက်စစ်ရဲ့အားနည်းချက်ကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်ကမ္ဘာမြေကြီးများ၏63ကိုရေအားလျက်စစ်ဆယ်များဖြင့်ပိတ်ဆို့ထားသည်ထိုအချိန်တွင်ဆယ်များကျိုးပေါက်မှုနှင့်ကျိုးပေါက်မှုများသည့်အသက်အန္တရာယ်နှင့်ကမ္ဘာကျိုး၏ဂေဟစနစ်ကိုထိခိုက်စေပါသည်ရေအားလျက်စစ်တပ်အားပေးစက်ရုံများသည်ကမ္ဘာမြေကြီး၏ဥမာကြီးကိုတိုက်ရိုက်တက်ရောက်သည့်ရေလောင်ကန်များရှိရေတံချိန်တန်းပေါင်းများစွာသည်လူလုံးငလင်များကိုဖြစ်ပေါ်စေသည့် technicals များကိုဖိမိစေသည့်ထို့ပြင်လက်ရှိရာသီဥတုအကျက်တဲကြောင့်မြစ်ချောင်းများခန်းခြောက်ခြင်းကြောင့်ရေအားလျက်စစ်ထုတ်လုပ်မှုမှာစိတ်မချရတော့ကြောင်း World Wildlife Fund မကြသေးမီကလေ့လာမှုတစ်ခုအရသိရသည်အစားထိုးရင်းမြစ်များသည့်တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုတိုးတက်ကောင်းမွန်စေပြီးရာသီဥတုပြောင်းလဲမှုပြဿနာကိုဖြေရှင်းနိုင်မည်ဟုကျွန်ုပ်တို့ဆက်လက်ယုံကြည်နေပါသည့်အဘယ်ကြောင့်စိမ့်လန်းသောစွမ်းအင်နှင့်ကျွန်ုပ်တို့အတွက်စိုးရိမ်ကြောင်းပြသသောဤကဲ့သို့ပြင်းထန်သောကြော်ညာကဘဲကလာသနည်းတကယ်တော့ဒီစီမံကိန်းတွေကိုထောက်ပံ့ပြီးဒီစွမ်းအင်ကိုတမယိုးကျစွမ်းအင်ထက်ငါးဆဈေးနဲ့ဝယ်ဖို့ဖိအားပေးခံနေရတဲ့ပြည်နယ်တွေအတွက်အကျိုးမြတ်မရနိုင်ပါဘူးဂျာမနီသည်တာရကတစ်ခုဖြစ်သည့်စိမ့်လန်းသောစွမ်းအင်ကိုလိုလားသည့်နျူကလ িয়ার တအားပေးစက်ရုံအများစုကိုပိတ်လိုက်ခြင်းဖြင့်အဆုံးစွန်ထိရောက်သွားပြီဖြစ်သည့်အထိရောက်ဆုံးသောနေ့ရက်များတွင်အစိမ်းရောင်နည်းပညာသည်စုစုပေါင်းစွမ်းအင်သုံးစွဲမှု၏18ကိုသာထုတ်ပေးသည့်ထို့ကြောင့်ယနေ့အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများရှိအစိမ်းရောင်မဟုတ်သောနျူကလ িয়ার တအားပေးစက်ရုံများမှအခွန်ထမ်းငွေအမြောက်များဖြင့်စွမ်းအင်ကိုဝယ်ယူရမည်ဖြစ်သည်အဲ့ဒါအတိတ်ပဲမရှိဘူးမဟုတ်လား
မှတ်သားထိုက်တဲ့အရေးကြီးတဲ့အချက်တစ်ခုလည်းရှိပါသေးတယ်။ပြန်လည်တစ်လွင်မြဲစွမ်းအင်သည်နေနှင့်လေပေါ်တွင်မူတည်သောကြောင့်ရင်းကိုချက်ချင်းအသုံးပြုရန်သို့မဟုတ်စုဆောင်းထားရမည်ဖြစ်သည်။တိုတိုင်လျှက်စစ်တပ်အားသည်တိုလောင်ရန်ရှုပ်ထွေးပြီးဈေးကြီးသောကုန်ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်သည်။လျှက်စစ်တိုလောင်ရန်ဘက်ထရီမီမျှလိုအပ်ကြောင်းတွက်ချက်ပြီးလေနေအောင်မရှိသောအချိန်များတွင်သို့မဟုတ်အရေးပေါ်အခြေအနေများအတွင်းကင်းကိုအသုံးပြုပါ။စိတ်ကူးကြည့်ကြည့်ပါလူ2ယောက်မိသားစုသည်တလလင်235ခါခန်းစားသုံးသည်မိသားစုတစု၏လစဉ်လျှက်စစ်တပ်အားလိုအပ်ချက်ကိုဖြည့်ဆည်းရန်2.4ခါဘက်ထရီ100ခန့်လိုအပ်မည်ဖြစ်ပါသည်ဘက်ထရီတစ်လုံးသည်လျှက်စစ်စွမ်းအင်ကိုဓာတုစွမ်းအင်ဖြစ်သို့ပြောင်းလဲပြီးတဖန်ပြန်၍တရိယာကြပါစို့မင်းတို့ကိုဖန်တီးရန်ပြန်လည်အသုံးပြု၍မရသောအန္တရာယ်ရှိသောဓာတုပစ္စည်းများကိုအသုံးပြုပါသည်ကိုပေါ်ထုတ်လုပ်ရန်အတွက်ကွန်ကိုရှိမြေအောက်မိုင်းများတွင်ကလေးလုပ်သားများကိုအသုံးပြုသည့်ဤအရာအလုံးသည်ကျွန်ုပ်တို့အားတန်ရှင်းသောလေဟုထင်မြင်ယူဆနိုင်စေရန်လှုံ့ဆော်ခြင်းဖြစ်သည်အခုအချင်းချုပ်ပြောပြပါမယ်အစားထိုးစွမ်းအင်ရင်းမြစ်များ၏ပြင်းထန်သောမြင့်တင်မှုနှင့်အတူရင်းတို့၏ထိရောက်မှုနည်းသောအချက်နှင့်ဂေဟစနစ်အပေါ်တက်ရောက်မှုများကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားနေပါသလားအထက်ပါအချက်များအလုံးကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားခြင်းဖြင့်အောက်ပါမေးခွန်းများကိုအတူတူဖြေဆိုသင့်ပါသည်ရင်းတွင်အားနည်းချက်များစွာရှိနေပါကကျုံတို့သည်အစားထိုးစွမ်းအင်ကိုတက်ကြွစွာတီထွင်သင့်ပါသလားယနေ့ကျွန်ုပ်တို့လူသားများအတွက်အကျိုးရှိပါသလားဒါမှမဟုတ်ကိုထိရောက်တဲ့အဖြေကိုရှာဖို့ကြိုးပမ်းသင့်သလား Instead of finding effective solutions, we have been financing the energy transition for 20 years to reduce CO2 emissions and make ourselves more independent. But reality tells a different story. Germany's dependence on both other countries and fossil fuels is growing. Let's take a look at how absurd and precarious the current situation is. The label green energy is just marketing and has nothing to do with sustainability and environmental protection. This is true greenwashing. They want to reduce CO2 emissions, but they are shutting nuclear power plants first, even though they have been classified as green and sustainable by the EU Commission. Instead, we are buying nuclear power from France and the Czech Republic. The coal phase-out is planned for later, even though coal burning produces more emissions. Is it more sustainable to import additional coal-fired power from Poland as well? Prohibit the extraction of liquefied natural gas through fracking in our country, as it is very harmful to the environment, but we have no qualms about buying it from the USA. Delivery by huge tankers over thousands of kilometers leaves a bad CO2 footprint. It cannot even cover our demand, not to mention that it's much more expensive than the cheap, widely available natural gas. In addition, we bear the cost for the new infrastructure, namely the LNG terminals and pipeline construction, estimated at 10 billion euros by 2038. The cost of the energy transition will amount to 500 billion euros by 2025. And what result do we have to show for it? The level of CO2 continues to rise, regardless of how many billions we continue to toss to the wind. How many years do we need to understand that renewables are not a solution? On the contrary, we are taking the risk of widespread blackout because our energy system is becoming increasingly fragile due to the unstable renewable energy sources. The promise of Germany's independence is a utopia. Germany is resource-poor and depends on imports. Green energy makes this dependence even greater because its fluctuations must be offset by fossil fuels.
In addition, it burdens us with enormous costs အဲ့ဒီအ that ပြင် are not ၎င်းက amortized. ကျွန်ုပ်တို့အားမြည်သည့်နည်းပြမှာဆွလွတ်ခြင်းမပြုဘဲကြီးမားသောကုန်ကျစရိတ်များဖြင့်ဝန်တုပ်ဝန်ပိုးဖြစ်စေပါ Is သည် leading to a loss of စွမ်းအင် prosperity အကူ for ပြောင်း us. ကကျွန်တော်တို့က More တာ and ယာ more ဝပြောင်းမှုကို restrictions ဆုံးရှုံးစေပါသည် costs တဘာဝ are ပတ်ဝန်း being ကျင်ကာကွယ်ရေးအ introduced စဉ် for ပြေစက်မှုလုပ်င industry န်းအတွက်ကန့် under သက် the ချက်များ guise နှင့် of ကုန်ကျစရိတ် environmental များပို protection. ပိုများပြားလာနေပါတယ် There is talk of a new wave of deindustrialization in our country. ကုမ္ပဏီများစွာကနိုင်ငံ Companies ခြား are သို့ living ပြောင်းရွှေ့ abroad. လာသော They ကြောင့် simply ကျွန် cannot တော်တို့နိုင်ငံ afford the မှာစက်မှု expensive စုံထုတ်ခြင်းတိုင်း electricity ကြောင့်ပြော and ဆိုကြ energy ပါတယ်။ ၎င်း prices. တို့ကဈေးကြီးသောလက်စစ်နဲ့စွမ်းအင်ဈေးနှုန်းများကိုမတက်နိုင်ကြပါဘူး Are therefore forced to အဲ့ဒါ invest ကြောင့်ကုမ္ပဏီ into များသည်ပတ်ဝန်းကျင် environmentally နဲ့တအားစာတာ friendly ဖြစ်သောနည်းပ technologies ညာတွင် and purchase ရှင်းနှီးမြှုပ် permissions နှံရန်နှင့် policies to CO2 reduce ဓာတ်ငွေ့ထုတ်လုပ်မှုကို emissions. လျှော့ချရန်အတွက်ဓာတ်ငွေ့ထုတ်လုပ်မှုဆိုင်ရာဈေးစကားများကိုဝယ်ယူရန်အတင်းကျပ်ခိုင်းစေခဲ့ပါတယ် Such as normal ဒါ့အ gas ပြင် and ဓာတ် oil ငွေ့နှင့် heaters ဆေးအပူ may be ပေး put စက် into များ operation starting from 2025မှာ 2025, and only climate စ neutral တင်လည်ပတ်ခြင်း vehicles မရှိ will တော့ go ဘဲ live အချို့သောထုတ်လုပ် in မှုများကို 2025. တားမြစ်သည့် This has fatal ဥ consequences ပ for ဒေ our များကိုအတည် economy. ပြုပြီး2035မှာရာသီဥတုခန့်တန်ကြီးများကိုသာခွင့်ပြုပါ Die တယ် Energiekrise. The energy crisis is artificial စွမ်းအင် and အကျပ်ကြီးက man-made. အတုဖြစ် Trade ပြီး wars, တော့ speculation, လူသားတွေ and တို့ the တာပါသုံး ideological သွင်း view ပွဲ of များ energy supply လင်းကျင်ပေးမှု serve များနဲ့ one စွမ်းအင် single ထောက်ပံ့မှု purpose. ဆိုင်ရာအယူဝါဒအမြင်များသည်ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုတည်းသာဖြစ်ပြီး Why အမြဲ is ဖြစ်ပါတယ် green energy specifically တည် promoted? ငြိမ်သောစွမ်းအင် It is ထောက်ပံ့မှုအတွက် problematic for a အ stable လွန် energy ပြဿနာ supply တက် and ပြီးစား instead သုံး of မှုအတွက်ဝန် relieving ထုတ်ဝန်ပိုး the ကိုသက်သာ burden စေ of မည် the အစားကျွန်တော် consumer တို့ဤပတ်ဝန်းကျင်တွင်လည်း and အသိအောင် also စွမ်းအင်ကို on our ဘာကြောင့် environment, အထူးမြင့်တင် it နေ is ရပါလဲ becoming တ more ခု and တက်ပို့ more သောထိရောက်မှု burden, ရှိပြီးကျွန်တော်တို့အားရုပ်ချင်းလောက်ဆောင်များနဲ့ technologies အမှန်တကယ်ကင်း which ကျင် have စေ an ပြီး efficiency ပုံမှု far ထိရောက် above သောနည်း one ပညာများ and ကို would ဒီ make တစ် us နှစ် truly ရွှေ့ independent တွေး of နေ fossil မှာဟုတ် fuels ပါ are not being discussed in the wider public. Nicht diskutiert. Are there really no other efficient and အခြား sustainable ထိရောက်ပြီးရေ technologies? ရှည်တည်တံ့သောနည်းပညာများအမှန်တကယ်ရှိပါဘူး Schauen wir uns အောက် dazu ပါ Let's watch the following video clip. အောက်ပါဗီဒီယိုကလစ်ကိုကြည့်လိုက်ကြပါဦး Right now ယခုချိန်မှာကျွန်ုပ်တို့ဟာကျွန်ုပ်တို့ရဲ့ဓာတ်အားလုပ်ငန်းအတွက်ကဘာကျိုးရဲ့ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲမဟုတ်သောအရင်းမြစ်များသို့မဟုတ်ရာသီဥတုအခြေအနေများပေါ်တွင်လုံးဝမိခိုနေပါတဲ့ဓာတ်အားပုံမှုထုတ်လုပ်ရန်ကျိုးပမ်းရာတွင်ကျုပ်တို့ဟာတဘာဝကိုဖျက်ဆီးမိသောကြောင့်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့အသက်ကိုအန္တရာယ်ဖြစ်စေပါတယ်ဒါကကျွန်ုပ်တို့ရဲ့အိမ်မက်တွေနဲ့ဤပညာဆိုင်ရာစွမ်းရည်တွေရဲ့ကန့်သက်ချက်ပဲလား capabilities. We need အစစ်မြင့်ဤပညာအသစ်တစ်ခုလိုအပ်တယ်ပြီးတော့ကျွန်ုပ်တို့ကအခုလုံနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အခြေအနေတစ်ခုတည်းနဲ့လုံနိုင်တဲ့ဥစွာဤကဲ့သို့သောအစစ်မြင့်တင်မှုသည်ညီညာလက်တွေ့ကြပြီးရင်းမှလူတဦးစီရရှိမိအကျိုးကျေးဇူးများကိုနားလည်ကြပါစို့စီမပါသောစွမ်းအင်သုံးမီးစက်များအဲ့ဓာတွေကပါလဲခင်းတို့ကိုတမာယိုးကြမီးစက်များနဲ့နှိုင်းယှဉ်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြပါစို့တမယိုးကြစွမ်းအင်ရင်းမြစ်များဤထိရောက်မှုမှာအလွန်နှိမ့်ပါပါတယ်အပူဓာတ်အားပေးစက်ရုံများဤစွမ်းဆောင်ရည်43အထိအတွင်းလောင်ကျွမ်းအင်ဂျင်များဤထိရောက်မှု40အထိနျူကလ িয়ার စွမ်းအင်ထိရောက်မှု35အထိဆိုလာပြားများဤထိရောက်မှု22အထိအထိရောက်ဆုံးရေအားလျက်စစ်တပ်အားပေးစက်ရုံများပင်လျှင် electric power plant 85ထက်မပိုသောထိရောက်မှုရှိပေမဲ့လည်း is no more ဒီ than စွမ်းအင်အများစုကို and at the same နောက်ဆုံးစားသုံးသူထံသို့တည်ယူရာတွင်အသုံးပြုပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အိမ်တိုင်းလူမှာ because ရေအားလျက်စစ်တပ်အားပေးစက်ရုံကိုထားလို့မဖြစ်နိုင်ဘူး hydroelectric power ဒါပေမဲ့အိမ်တိုင်းကိုဖန်နဲ့တက်ဆင်လို့ရပါတယ် it's very possible for us to equip every လောင်စာစီမပါသောဂျင်နရေတာသည် the fuel free generators သူ့ရဲ့လုပ်ငန်းစတင်ရန်အတွက်သာစွမ်းအင်လိုအပ်ပြီးအလိုလျောက်လက်ပတ်နေပါတယ်ဆိုလိုသည်မှာသူ့ရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ဟာတရားထက်ပိုကြီးသည်ဟုဆိုလိုတယ် than 100%. ဒါကြောင့်သူသည်စွမ်းအင်ထည့်သွင်းရန်လိုအပ်သေးတော်လဲယင်းသည်ထုတ်လုပ်သည့်စွမ်းအင်ထက်များစွာတင်းငယ်သောကြောင့် Requires an input of energy အမြဲတမ်းရွေလျားနေသောစက်မဟုတ်ပေ amount than what energy it can တိ produce. တာသောမေကွန်းတစ်ခုပေါ်လာတယ် Question arises. How အဲ့ဒီ energy အတွက်လောင်စာမလိုအပ်ပါက can be စွမ်းအင်မီတို့ထုတ်ပေးမလဲ generated? No fuel required for that. စွမ်းအင်ထိမ့်သိမ်းမှုဥပဒေအရကျွန်ုပ်တို့ကရင်းတွင်အသုံးပြုခဲ့သည့်ထက်အသားတင်အလုပ်ပိုထုတ်နိုင်မည်မဟုတ်ကြောင်းကြောင်းယူပါပေတာအတန်းမှကျွန်ုပ်တို့တည်တည်သို့သောအိနိယာမကအပိတ်စနစ်များတွင်သာအလုပ်လုပ်ပါတယ်ဖီကအဖွင့်စနစ်ဖြစ်ပြီးရင်းသည့်အနီးနားရှိအာကာသမှစွမ်းအင်ကိုရရှိတဲ့ရုရှားသိပ္ပံအကယ်ဒမီမှသိပ္ပံပညာရှင်များကတန်လိုက်ဖက်များကိုလက်ပတ်နေစဉ်အတွင်း
ဂျင်းနေရပတ်လက်ရှိနေရလွတ်များသည်အပူမတက်ဘဲအေးမြသွားသည်ဟုစံသက်အတည်ပြုခဲ့တယ် FC တရှိမှုကိုအယုံကြည်မရှိစေသောဤဤပညာပတ်ဝန်းကျင်တွင်ရာဇဝင်များနှင့်အတူအယောင်များစွာရှိပါသည်တစုံတစ်ယောက်သည်ဆက်တူများရောင်းချခြင်းမှငွေရှာရန်ကြိုးစားတဲ့တီထွင်သူအစစ်မှန်များကတည်းကချင်းချောက်ခံရပြီးလက်စဖြောက်ဖယ်ရှားပစ်ခံရတဲ့တိုးတက်မှုများစွာကိုခိုးယူဖျက်ဆီးခြင်းခံခဲ့ရတယ်ဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်နေတာလဲစွမ်းအင်သည်ချဲလေရန်လက်နက်တစ်ခုသာမကနိုင်ငံရေးဩဇာလွှမ်းမိုးမှုလက်နက်တစ်ခုလည်းဖြစ်သည်ရင်းက first ကိုအကောင့်ထဲပေါ်ခြင်းဖြင့်ချက်ချင်းပြောက်ကွယ်သွားမည့်စွမ်းအင် corporation များအတွက်ဒေါ်လာဘီလီယံပေါင်းများစွာအမြတ်ဆုံးများရရှိစေပါတယ်အကျိုးဆက်အနေနဲ့စွမ်းအင်ကိုဝယ်ပြီးဒီအရင်းမြစ်ကိုမိခိုနေတဲ့သူတွေဖြစ်သောကျွန်းတို့အပေါ်မှာသူတို့ရဲ့စွမ်းအားတွေကပျောက်ကွယ်သွားလိမ့်မယ်မိတို့ပင်စိုးစေကမူအတားအဆီးများရှိနေတော့လဲလောလောဆယ်တွင်တရားဝင်အတိမတ်ပြုထားသောတီထွင်သူများထံမှအလုတ်လုတ်သောဆက်များစွာရှိပါတယ်ဤတိုးတက်မှုအချို့ကိုကြည့်လိုက်ကြပါစို့တန်လိုက်မီဆက်ရင်းဤမူရင်းတီထွင်သူအားရင်းဤဆက်များတွင်စိတ်ကြိုက်ပြုလုပ်သောတန်လိုက်များကိုအသုံးပြုခဲ့သူဂျွန်ဆီရိုဟုယူဆပါတယ်2019ခုနှစ်မှစ၍တီထွင်သူ Dennis Danzig အလားတူနည်းပညာကိုအခြေခံ၍ Yes Company တစ်ခုသည်25ခုအထိစွမ်းရည်ရှိသောအပင်များကိုအသုံးပြု၍ရင်းဤဖောက်သည်များအားလျှက်စစ်တအားပံ့ပိုးပေးလျက်ရှိပါတယ်2019ခုနှစ်ကတည်းကအဲ့ဒါကသိပ္ပံစိတ်ကူးရင်မဟုတ်တော့ပါသိပ္ပံပညာနဲ့ဝေးကွာနေသူများသာဖြစ်ပြီးနည်းပညာအသစ်များကိုစောင့်ကြည့်ခြင်းမရှိသူများသာသူတည်းကိုစိတ်ကူးရင်ဆက်ဆံရေမောကြတဲ့ထို့ကြောင့်ကများကိုလောင်ပြောင်သူများသည်အခြားသူများကိုရေမောစေပါတယ်စကြရအောင်ယူကရိန်းတွင်လောင်စာဆီကင်းစင်သောဂျင်နရေတာအစုံလင်ကိုတီထွင်ခဲ့ပြီးအဆိုပါဂျင်နရေတာများရဲ့လဲပတ်မှုနေရာမှာကျိုးပတ်ထားသောလျှက်စစ်တန်လိုက်တနက်တွန်းအားစနစ်တစ်ခုအပေါ်အခြေခံထားတဲ့ဥပမာအားဖြင့်စနစ်များထဲမှတစ်ခုသည်သုံးကိုဝင်ဖွဲ့ပါသောတမယိုးချက်မီဆက်တစ်ခုတွင်အခမဲ့စွမ်းအင်25ခုကိုထုတ်လုပ်တဲ့ထိရောက်မှု833ဖြစ်ပါတယ်။ဆွဲအားရှိဂျင်နေရေတာထိုကဲ့သို့သောဆက်အမျိုးအစားများတွင်မြင့်မွေ hydraulic နိယာမကိုအသုံးပြုတဲ့ဂျင်နေရေတာသည် Archimedes ဥပဒေနှင့်အညီရေဤတွန်းအားပေါ်တွင်အလုပ်လုပ်ပါတဲ့ထိုယူနစ်များ၏ထွက်ရှိမှုကရင်းတို့၏အရွယ်စားပေါ်တွင်မူတည်တဲ့ဒီမျိုးစားရဲ့အကျော်ကြားဆုံးမီးစက်ကို kinetic power plant ဟုခေါ်ပြီးရင်းကို Roche generator ဟုလည်းခေါ်တဲ့ထိုကဲ့သို့သောမီးစက်များကိုမက္ကဆီကိုဆာဘီယာဆွစ်ဇာလန်နှင့်ကိုလံဘီယာတို့တွင်ဗန်ကွဲများရှိသည့်ဂျာမန်ကုမ္ပဏီတစ်ခုမှထုတ်လုပ်ပါတဲ့တရားဝင်ကြတွန်းကျင်မှုအရာ unit တစ်ခု၏ generator ၏ compressor သည်4.5 ခေါ်စားသုံးပြီး generator ကိုယ်တိုင်ကလျှက်စစ်တအားဆက်တက်ထုတ်လုပ်ပေးသည်ဆိုလိုသည်မှာထိရောက်မှုမှာ200ထပ်ပိုပါတယ်အဲ့ဒါဘယ်လောက်လဲအဲ့ဒါကတာမန်နိုင်ငံရှိအိမ်3တက်အားတနာရီလျင်6ကီလိုဝတ်ဖြစ်ပါတယ်ရေဒီယိုလိုင်းဂျင်နီယာများစင်းတို့၏တီထွင်သူမှာဇင်ဘာဘွေမှာ Maxwell Check Computer ဖြစ်ပြီးသူ့ကို The Franken Tesla လို့ခေါ်တဲ့အလွန်ကြီးကြီးလစ်လစ်သောအာဖရိကနည်းပညာဖြင့်အခမဲ့စွမ်းအင်ထုတ်ပေးုံသာမကလောင်စာဆီသို့မဟုတ်အပြန်သွင်းစရာမလိုပဲရွေလျားနိုင်စေရန်အတွက်ကားကိုအဆင့်မြင့်ပေးနိုင်ပြီးရလက်အနေနဲ့ရဟတ်ရင်ကိုတောင်အဆင့်မြင့်တင်ခဲ့ပါတယ်။မကြသေးမီကတီထွင်သူသည်အလွန်သေးငယ်သော900 watt power မီးစက်ကိုတင်ပြခဲ့ပါတယ်။ရင်း၏အထွက်ကတင့်အားအခမဲ့စွမ်းအင်မှကျေပြန့်သော TBR power ပေးနိုင်ပါတယ်။နိုင်ငံအသီးသီးတွင်လူသိနည်းသောတီထွင်မှုဒါဇင်များစွာပါတယ်။ American, Malaysia, Georgia, India, Turkey, Japan, Uzbekistan, Mexico, New Zealand နှင့်အခြားနိုင်ငံများတွင်လောင်စာဆီမပါသောမီးစက်များကိုသုတေသနအဖွဲ့များတီထွင်ထုတ်လုပ်လျက်ရှိပါတယ်။အဲ့ဒါဘလို့လဲဒီနည်းပညာတွေကိုတီထွင်ဖို့ဘာကြောင့်ဖြစ်နိုင်ရတာလဲသူတို့ရဲ့တီထွင်သူတွေအသက်ရှင်နေသေးပြီးဂျင်နေရာတွေကိုဘလို့မှမဖြစ်စည်းနိုင်ရတာလဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ကစွမ်းအင်ကိုအလကားရကြပြီးဂျင်နေရာများကိုယ်တိုင်ငွေယူမှုကုန်ကျနေချိန်တွင်မင်းကိုစားသုံးသူများထံငွေဖြင့်ရောင်းချခြင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဤစနစ်များမှစွမ်းအင်ရရှိသောလက်ရှိလူများ၏ရာဂိုင်နှုန်းသည်လူသားအလုံးနှင့်နှိုင်းယှဉ်ပါကနည်းပါးပါတယ်ဒါကြောင့်ယခုအမှန်တကယ်လှုပ်ဆောင်နေသောဖကများသည့်လူသားအလုံးကိုစွမ်းအင်အမိခိုကင်းမှုဖြစ်လာစေရန်ကူညီပေးသည့်နည်းလမ်းမဟုတ်ပါဘူးဒါဆိုဒီအံ့ဩစရာကောင်းတဲ့နည်းပညာကိုလူတိုင်းကဘာကြောင့်မရရှိနိုင်တာလဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်ုပ်တို့ဟာလူဖွဲ့စည်း၏စားသုံးသူပုံစံဖြစ်နေထိုင်နေရသောနေထိုင်နေရသောကြောင့်ဖြစ်ပါတယ် Wie wir gesehen haben, gibt es bereits As we can see, there are already technological ကျွန်တော်တို့မြင်တဲ့အတိုင်းလူကြီးအတွက်လောင်စာကင်းစင်ထိရောက်ပြီးဘေးကလုံခြုံသောစွမ်းအင်ကိုပေးစွမ်းနိုင်သောနည်းပညာဆိုင်ရာသိရှိချက်များရှိပါတယ် who have watched this video
are ဒီ asking ဗီဒီယို why ကို we ကြည့်ဖို့သူတော် have တော်များများ to က keep ကျွန်တော် on တို့ရဲ့လက်ရှိ paying ရာခ our တွေကိုဘာကြောင့် bill. ဆက်ပေးရမှာ Why လဲလို့ don't မေး we ကြပါတယ် nationalize ဘာ fuel ကြောင့် free လဲဆိုတော့ကျွန် generators တော်တို့ဟာ and လောင်စာ provide ကင်းစင်သော everyone with generator များ steady ကိုပြည်သူပိုင် energy? သိမီလူတိုင်းအားအခမဲ့စွမ်းအင် Would ပေး be ချ a မှတ်ခြင်းအ logical ကြောင်းရင်းဖြစ်ပါတယ် solution for the energy crisis. စွမ်းအင်အကျပ်ကြီး Imagine တွေ if ယုတ်တိ every တန်သောအဖြေ household တစ်ခုဖြစ်မြင် had သိ such ကြ a ပါတယ် device at their disposal, and အိမ် therefore အောင်စုတိုင်းမှာအဲ့လို wouldn't ကိ have ရိ to ယာ pay တစ် as ခုရှိပြီးအ utility သုံးဝင်မှုငွေတောင်း bills ခံလာမည်အ anymore. ကဲ့သို့အရာမျိုးမရှိ This နေစိတ်ကူး would ရင်ကြည့် not ပါ only be ၎င်း real သည်အမေရိကန်စွမ်းအင်အကူအပြောင်း transition, ဖြစ် this ရုံသာ would မ be a က total ကုန်ထုတ်လုပ်မှု boost တည်ယူ to ပို့ဆောင်ရေးနှင့် industrial ဆက်သွယ်ရေးစ development သည့်နယ်ပယ် in များ the တွင် area လူမှုဖွံ့ဖြိုး such တိုး as တက်ရေး၏လုံးဝအသစ် manufacturing, ဖြစ်သောအဆင့်တစ်ခုဖြစ်လာ transportation, မည်ဖြစ် and ပါတယ် communication. No harmful အန္တရာယ်ရှိ waste, သောစွမ်း no ပစ္စည်းများ environmental ပတ် disasters, ဝန်းကျင် no ပြီး energy စွမ်း shortages. အင်ပြတ်တောက်မှု But များမရှိ in a ပါဘူး creative society where all ဟုတ်ပါတယ် resources လူအတိုင်းဝိုင်းမှာ and လူအ scientific ရင်းမြစ်တွေနဲ့ knowledge belongs သိပ္ to ပံပ human ညာဆိုင်ရာအသိ society ပညာတွေအားလုံးကို are ဖန်တီးထားတဲ့ everyday life creative society မှာ and daily ကျွန် life. တော်တို့ရဲ့ဒီဘဝပါပဲ But our reality is ဒါပေမဲ့ different. And the ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖြစ်မှန်ကတော့ profit-oriented မတူညီပါ society, ဘူးအကျိုး all မြတ်ကို connected ဥတည် items are နေတဲ့ created လူ to အဖွဲ့အစည်းမှာ turn မရှိမ essential ဖြစ်လိုအပ်တဲ့အရ resources င်းမြစ်ကို into a business. ဒီ There ပွား are ရေး wars အင်း and များကိုပြောင်းလဲ for ရ new အခြေအနေအကဖန် markets, ပြပါတယ်ဈေးကွက်စစ်ပွဲ speculation များ for and သင်ကျေးပေးမှုများနဲ့အရက် open ဖက်စွမ်း terrorist အင်ဆိုင် attacks ရာ on အခြေခံအ civilian ဆောက်အအုံများ energy ကိုအကြမ်းဖက်မှုများ infrastructure. ရှိနေပြီး Even the air is taxed. Thus, အ over ခွန် the ကောက်ခံခြင်း FFGs ဖြစ်နေပါတယ် are အဲကြောင့် being turned FFG က into an expensive ၎င်းတို့ရဲ့ထုတ်လုပ် commodity, မှုကုန်ကျစရိတ် even နဲ့ if their ရှိပါက production ပါ cost တော့ is လေ negligible FFG compared များ to their ဒီ output. ဈေးကြီးသောကုန်စည်တွေ What would ဖြစ် happen ပါတယ် if tomorrow we introduce such technologies as မနေ့ပြန်ကာလ FFGs မှာ worldwide without FFG ကဲ့သို့သောနည်းပညာကိုကမ္ဘာ changing နဲ့အ the ဝန်လူအဖွဲ့အစည်းပုံစံမပြောင်းလဲပဲမိတ်ဆက်ပါကဘယ်လိုဖြစ်မှာလဲ many millions of people employed in စွမ်း the အင်ကဏ္ဍ energy မှာ sector အ would လုပ် become ကနေသောတန်းနဲ့ချီ unemployed သောလူများ over ကနေညချင်းလက်မဲ့ဖြစ် their ဖြစ်ပါတယ် families, ဒါကြောင့် lose မိသားစု their စာဝန်တွေဆုံးရှုံး livelihoods, မှာမယ်နောက်ဆက်တွဲစီးပွားရေးပြည် ensure ရဲ့ an အမှု economic collapse. လိုက်ဆုံးတဲ့ This ဒီမူရေး makes မရင် as တက်မှု mass များကြောင့် social ကျွန်တော်တို့ရဲ့ unrest ကပ္ပစီ would ကရ plunge ခင်ရှိပြီး the သား world ဖြတ်တည် into များဖြင့် chaos in ရန် addition ပရာ to ဖြစ် already တော့ကျွန်တော်စစ် existing သားမိဖြစ်ပါတ addition ယ် to already existing crises. အားကြောင့် In လဲဆို today's တော့ society, ဖွဲ့စည်း people ပါကျွန် are တော်တို့ not ကအခမဲ့ဖြစ် protected. ကြောင့် The နိုင် energy, ဒီဘဝက just တို့ like ပဲ the human ကုန်ပ life, စ္စည်းတစ်ခု is ဖြစ်ပါတယ် just a commodity. What would be the best for all of us? ကျွန်တော်တို့အားလုံးအတွက်အကောင်းဆုံးရာကပါလို့ထင်ပါတယ်ရေကဲ့သို့ပင်စွမ်းအင်ပေးပြီးမှုသည်လူအခွင့်အရေးတစ်ခုဖြစ်ပြီး Nice to have ရှိ product, ဖို့ကောင်းသည့်ထုတ် but a ကုန်မဟုတ်တဲ့ဘ vital ဝရဲ့အရေးကြီးဆုံး foundation အခြေ of ခံ life. ပုံမြင့်ဖြစ်ပါတ The ယ် introduction of FFGs requires social FFG security ရဲ့မိတ်ဆက်မှုဟာ for every လူတို့ individual ချင်း and စီ a အတွက်လူ new မှုဖူလုံရေး needs-based လိုအပ်ချက် economic အခြေခံစီး system, ပွားရေးစနစ်နဲ့ transparency ပွင့်လင်း and မြင်သာ direct မှုနဲ့လူမှု citizen ရေးဆိုင်ရာဆုံးဖြတ်ချက် participation တွေနဲ့ in social နိုင်ငံသားတိုက်ရိုက် decisions. ပါဝင် This မှုတွေ is ဖြစ်တာပါ enshrined in ၎င်း the က eight ဖန် pillars တီး of မှု the creative တွေနဲ့ society. မနိုင် And the introduction of ကိန်းဝတ်နေ these ပြီး pillars တရားဥပဒေစ at န the စ်စု legal ကမတိုင်း level များ will ကိုမိတ်ဆက် actually ပြီး guarantee the human လွတ်လပ်မှု rights လုံ to ခြုံမှု which တွေ we က are အိတ်ခါရှိသော entitled, အတ္တကဲ့ such သို့ as သောကျွန်တော် freedom, တို့ရထိုက်သည့်လူ့အခွင့်အရေး security, များကိုအမ and ခံ the နေပြီ dignity ဖြစ် of ပါတယ် life, or a dignified life. Vielen Dank, Günther. Thank you very much, Gunther. Later on, we'll tell our viewers in detail about the Creative Society format, and we'll also touch upon the topic of energy supply as ကျွန်တော် well. တို့ကြည့်ရှုသူများကို So be Creative sure Society to format ကြောင့်အသေးစိတ်ပြပြမည်ဖြစ်ပြီး We ကျွန် would တော်တို့ like ဒီ to လိုဆိုရင် remind you ထောက် that ပံ့ this မှုဆိုင်ရာခေါင်းစဉ် conference မှာ is ဖြစ်ပါ being simultaneously interpreted ဒီ into conference ကိုဘာသာစ 60 ကားပေါင်း languages. 60တို့တပြိုင်နက်တည်းဘာသာပြန်ဆိုတာကြောင့်ကျွန်တော်တို့အသိပေးလိုပါတယ်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောနေသည့်အကြောင်းအရာတွေကအလွန်အရေးကြီးတော်တဲ့သိမွေးပါတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ရဲ့တိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်မှုကိုပိတ်ဆို့ထားနိုင်သည့်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိပါတယ်ဒါကြောင့်ကြည့်တွေ့ဤညီလာခံကိုဆက်လက်မျှဝေပြီးကျမတို့ရဲ့အခြား platform များဖြင့်စောင့်မျှော်ကြည့်ရှုပါကျမတို့ရဲ့တိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်မှုဆိုင်ရာ link များကိုအောက်ပါပုံပြနဲ့ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နောက်ထပ် blog မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့လူအဖွဲ့အစည်းလူမှုရေးကိုင်လာနဲ့စီးပွားရေးစနစ်မြေတို့ဆက်ဆက်နေပုံကိုကြည့်ရှုပါမယ်လူမှုရေးအကျက်ကြီးကကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာလူတွေပုံများပါတယ်သူစောင်းထားတဲ့အချက်လက်တွေကိုမှတ်တမ်းရရှိပြီးစစ်ဆေးထားပါတယ်ဒါကြောင့်ဂျာမနီနိုင်ငံရဲ့လက်ရှိအခြေအနေတွေကိုလေ့လာကြည့်ရအောင် How is a country? Germany is considered a rich country. We have billions of euros in tax revenue and a growing economy. Then why is the poverty rate also increasing?
increasing.
As a result of inflation and rising cost of living, the general level of welfare in Germany continues to decline. Is the image we have of Germany correct? Are we still a thriving welfare state? Let's find out together. Poverty. According to the Paritätischer Wohlfahrtsverband, the poverty rate in Germany constitutes 16.6%, or 13.8 million people. More than 11% of the population live below the poverty line. Single parents and students are especially affected. 41% of single-parent families live in poverty. According to the Federal Statistical Office, in 2021, nearly 38% of students had a monthly income below the poverty line. The growing poverty in Germany is particularly visible in the barely အထူးသဖြင့်ဂျာမနီမှာကြီးထွားလာနေသောဆင်းရဲမွဲတေမှုကစားနပ်ရိက္ခာဗန်များသို့တက်ပတ်သည့်လူအရေအတွက်ကိုစီမံခန့်ခွဲနိုင်ရများမြင်နိုင်ပါသည်။ဖေဖော်ဝါရီလ2022ခုနှစ်မှာလူပေါင်း2သန်းကျော်သည့်နေ့စဉ်စားနပ်ရိက္ခာဗန်960သို့လက်ပတ်ခဲ့ပါသည်။၎င်းတို့မှာအိုးမဲ့အိမ်မဲ့များဒုက္ခသည်များလူမှုဖူလုံရေးအကျိုးခံစား권များဖြင့်နေထိုင်ကြသည့်နိုင်ငံသားများအငြိမ်းစားများနှင့်စင်ပေါ်မဲ့မိဘများပွဲမှာလောက်ခနေသောကဏ္ဍမှာလူများသည်လည်းအကူအညီတစ်ခါရန်အစားတောက်ပံများတိုးလာကြပါသည် poverty risk rate for people over 65 increased from 14.7 အသက်65နှစ်နဲ့အထက်လူများရဲ့ဆင်းရဲနွမ်းပါမှုအနေနဲ့ဒီ2018မှာ2021ခုနှစ်အတွင်း14.9%ရာခိုင်နှုန်းမှ19.4%ရာခိုင်နှုန်းသို့တိုးလာပါတယ် to a press release from the Federal Department of Federal Area ပြုပြန်တောက်လို့ရထားတာဒီသတင်းထုတ်ပြန်ချက်အရ2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလတွင်ဂျာမနီမှာစုစုပေါင်းလူ2,630,000အမြဲတမ်းနေထိုင်ခြင်းမရှိပါဘူး Poverty has an impact on early mortality as well. ဆင်းရဲမွဲတေမှုကစောစီစွာတည်ဆုံမှုပေါ်လည်းတရားမှုရှိပါတယ်။ဂျာမနီမှာအနေဆုံးနဲ့အမြင့်ဆုံးဝင်ငွေအုပ်စုကြားပြည့်မြတ်တဲ့ခွာခြားချက်မှာအမျိုးသားများအတွက်17နှစ်နဲ့အမျိုးသမီးများအတွက်10နှစ်ဖြစ်ပါတယ် Poverty among children. Today, ကလေးတွေဂျာရီကဆင်းရဲမွဲတေမှုကိုပြပြပါမယ်။ဒီကနေ့ဂျာမနီမှာကလေး9ဦးလင်တဦးနီးပါးကဆင်းရဲတဲ့နေရာပါတယ်။ခက်ခဲကြမ်းတမ်းသောအခြေအနေများတွင်ကြီးပြင်းလာသူများသည်၎င်းတို့၏ဘဝတစ်လျှောက်လုံးလူမှုရေးမလုံခြုံမှုတက်လျာတွေပိတ်မိနေတတ်ပါသည်။လူငယ်နှင့်အရွယ်ရောက်ပြီးသူ4,000 ခန့်အိုးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်ရန်အနေရရှိပါတယ် Poverty in old age. ။တက်ကြီးဆင်းရဲမှုများ The next most vulnerable group is people over နောက်ထပ်ထိခိုက်လွယ်သောအုပ်စုမှာ65နှစ်နဲ့အထက်လူများဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီပြင်ခံမဲ့ချက်များအရဤအုပ်စုမှာဆင်းရဲနွမ်းပါးမှုအစဉ်ကဆက်လက်တိုးလာမည်ဖြစ်ပါတယ်။ A study showed that more than half of the current working 55 to အစိုးရပင်စင်ရန်ပုံငွေသို့မဟုတ်အလုပ်ရှင်ဤပင်စင်အာမခံတွင်သာအတူမေးတဲ့ဘာကအငြိမ်းစားယူလို့သည်လက်ရှိအလုပ်လုပ်ကိုင်နေသောအသက်55နှစ်မှ64နှစ်ရှိထက်ဝက်ကျော်သည်လလီယူရို900ရောင်းတဲ့မြို့လိလာမှုတစ်ခုကဖော်ပြထားပါတယ် This means that more than 2/3ဆိုလိုတာကအငြိမ်းစားယူရမယ့်သူများရဲ့သုံးပုံနှစ်ပုံ69ရာခိုင်နှုန်းကျော်သည်ဆင်းရဲမွဲတေမှုမြင့်အောင်သို့ကျဆင်းသွားမည်ဖြစ်ပါတယ် workers who have contributed to the pension work ပင်စင်ရန်ပုံငွေသို့လူရန်ခဲ့သောအလုပ်သမားများ၏ထက်ဝက်ကျော်သည်၎င်းတို့၏ရရှိလုပ်ငန်းခွင်နှင့်လုံခြုံပြီးတရသက်သာရှိသောအငြိမ်းစားယူရမည့်အစားဆင်းရဲတွင်နေပါလိမ့်မည် And although there are thousands of organizations in Germany that fight poverty, အင်းရဂျာမန်တိုင်းအနေနဲ့မြဆင်းရဲမွဲတေမှုကိုရင်ဆိုင်နေရပါတယ်ဆင်းရဲမွဲတေမှုအမျိုးသားညီလာခံဥရောပဆင်းရဲနှင့်တိုက်ဖြတ်ရေးကွန်ရက်၏ဂျာမန်ဌာနခွဲခဲ့သောဆင်းရဲမွဲတေမှုကိုတိုက်ဖြတ်သည့်အဖွဲ့အစည်းများစွာရှိတော်လဲဆင်းရဲနှင့်အမှုမှာဆက်လက်တိုးလာနေပါတယ်ဆင်းရဲမွဲတေမှုကိုကာကွယ်ရန်သက်သာချခြင်း၏အကျိုးခံစား권ပြည်ရဲ့ချက်မဟုတ်ပါလားကျမတို့ကသက်သာချခြင်း၏အခြေအနေတွေနေတိုင်းမှာကလက်ရှိအလုပ်လက်မဲ့ဖြစ်နေသူများပြည်သူ့ဘဝတွင်ပေါင်းနိုင်၎င်းတို့ရဲ့အခြေခံလိုအပ်ချက်များကိုပြည်သူ့စီးပွားရေးတွေမှာပါလားကျွန်တော်ရဲ့အခြေခံဥပဒေတွင်လူတိုင်းကတင်တင်ရှော့ပါတာဘဝနေတိုင်းထိုက်တန်သည်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်ဒါပေမဲ့လူတို့ကမိမိရဲ့နေတောင်းခံလာများကိုတက်နိုင်များပေးဆောင်နိုင်သည့်အခါပြည်များရှော့ပတ်သည်ဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုယ်သူကြီးမျိုးအတွက် အလုပ်လက်မဲ့များမှု the unemployment rate has shown a ပြီးခဲ့သော3နှစ်အတွင်းအလုပ်လက်မဲ့နှုန်းသည်အပြုသဘောဆောင်သောသဘောထားကို people are finding ပြသခဲ့ပါတယ်လူအများပုံများလာ၍အလုပ်ကန်ရှာဖွေနေခြင်းကြောင့်၎င်းတို့ရဲ့လူနေမှုအဆင့်တန်းကိုမြင့်တင်ပေးနိုင်သည်ဆိုလိုပါသလား unemployment tell us အလုပ်လက်မဲ့များကအလုပ်တစ်ခုရှိတော့လေလူကြီးအကျိုးခံစား권 having a job
ဒီအတွက်ကိုပြပြပါသလားကိန်းဂဏန်းတွေက What do the statistics ဘာ reveal? ကိုတင်ဟပ်ပါသလဲ This is a question of accounting and interpreting အဲ့ဒါက data. စည်ရင်းအင်းနဲ့ There အ are ချက် some လက်ကို people who are not ဘာသာ listed ပြန် in ချင်း the ဆိုင်ရမယ်ဖြစ် unemployment ပါတယ် statistics ဒီမျိုး alone. ရေးအကျိုးခံစားခွင့်များရရှိတော့လဲအလုပ်လက်မဲ့စည်ရင်းတရားတွေဖော်ပြထားခြင်း This မရှိတော့လူအကျိုး includes ရှိပါတယ် everyone who has minimum employment ၎င်း or a မှာ job အနည်းဆုံးအလုပ်ကိုင်သို့မဟုတ်1 euro အတွက် looking for work, အလုပ်ရရှိသူတိုင်းအလုပ်ရှာနေသူများ well as သို့မ those ဟုတ် who အသက် are မွေးဝ having မ်းကြောင်းတင်တန်းများကို difficulty လိုက်စားသူများ or ဖြင့် who is sick. အလုပ်ရှာဖွေရန်အခက် According အခဲ to နေသူ official များသို့မဟုတ်ဖျားနာနေသူများလည်းပါ already makes a discrepancy of အိမ်ဝင် almost စီးစရာများအရာ 800,000 အိမ် people. မှာကွဲလဲနေပြီဖြစ်ပါတယ် Also, လူသိ statistics နီးပါး do ကွဲလဲ not နေပြီ take ဖြစ် into ပါတယ် account people who are not registered as ဒါပြင်စီး unemployed စရာ and တွေ are က not အလုပ် looking မဲ့ for ပြီးမ work. အောင်နာချင် They're ရှိသူ called များနဲ့ in အလုပ်ရှာဖွေနေသူများကိုထည့်စဉ်းစားခြင်းမရှိပါဘူး These are all အဲ့ဒါကိုကွက်ထားသောအရန်သို့မဟုတ်မလှုပ်ရှားနိုင်သောလူဦးရေလို့ခေါ်ပါတယ် work at the ၎င်း moment. တို့အားယခုချိန်မှာအလုပ်ရှာပြီးအလုပ်ရှာလိုက်သောလူ3ထက်မှ For တိုင် instance, ပါပါ housewives. ကိုမှအင်ရှင်မများဖြစ်ပါတယ် Then ဒါဆို how အလုပ် true လက်မဲ့ are the ကိန်းဂဏန်းတွေကဘယ်လောက်မှန်ပါသလဲ According to the German TV news service, review အ of ခြား the တစ်ဖက် day, မှာအလုပ်လက်မဲ့ဖြစ် politicians သည့် continue ပြင် to ဂျာ change မနီ the တွင်လောက်သားရှားပါမှုလည်းအမြဲတိုးပွားနေပါတယ် that officially unemployment figures are declining, အထူးသဖြင့် although လူမှု in ရေးလုပ်ငန်း fact များတွင် they're ကျွမ်း rising. ကျင်လောက်သားနေပါ Due to the ပါတယ် constantly changing basis for calculating statistics, it is impossible to directly compare current figures with the previous ones. Labor shortages. လောက်သားရှားပါခြင်း In addition to unemployment, အခြားတစ်ဖက်တွင်အလုပ်လက်မဲ့ဖြစ်သည့်အပြင်ဂျာမနီတွင်ဝန်ထမ်းရှားပါမှုလည်းအမြဲတိုးပွားနေပါတယ်အထူးသဖြင့်လူမှုရေးလုပ်ငန်းများတွင်ကျွမ်းကျင်လောက်သားနေပါနေပါတယ် doctors, ဆရာမများဆရာဝန်များသူနာပြုများနဲ့ကလေးဆောက်ရှောက်ရေးလုပ်သားများ မလုံလောက်ပါဘူးကျန်းမာရေးဆောက်ရှောက်မှုနဲ့ပညာရေးဆိုင်ရာလက်လက်နေရာများ၏60%ရာခိုင်နှုန်းထိ၎င်းတို့သည်ဆေးပညာသို့မဟုတ် or စ STEM တန်ဒီပညာ in များတွင် science, technology, engineering, and ပညာ math. ရေးဆိုင်ရာအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းများဖြစ်စေသိပ္ပံနည်းပညာအင်ဂျင်နီယာနဲ့သင်ကြားသောပညာရေးမဟုတ်သောအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းများလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။နေရာတိုင်းမှာကျွမ်းကျင်ပညာရှင်များရှားပါနေပါတယ်။ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်း၊ပြည်သူ့ကာပညာ၊စိုက်ပျိုးရေးနဲ့တိရစ္ဆာန်မွေးမြူရေး၊လေကြောင်းဘူမိဗေဒပညာ၊သတင်းချက်လက်နဲ့စွမ်းရည်နည်းပညာများသည့်ကျွမ်းကျင်လောက်သားနေပါခြင်းကိုလည်းကြုံတွေ့နေရပါတယ်။ Rail and air services. ရထားနဲ့လေကြောင်းဝန်ဆောင်မှုများ Staff shortages and sick leaves led to mass delays ဝန် and ထမ်းရှားပါမှုနဲ့ cancellations ဖျား of နာ rail မှု and များ air ကြောင့် traffic နာမ last ကျ year. န်းမှုများကြောင့်ရထားနဲ့လေကြောင်းသွားလာမှုနှောင့်နှေးမှုများနဲ့ဒီမန်နေ့ကပြတ်သိမ်းမှုများဖြစ်ပေါ်ခဲ့ပါတယ် Because railroads between January ရထားလမ်းများတွင် 2022 alone လူပြောင်းသူမရှိသောကြောင့်2022ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလမှအောက်တိုဘာလအတွင်းနှောင့်နှေးမှုများသည့်မိနစ်ပေါင်း This situation 3,900 ရှိခဲ့ပါတယ်ရထားအချက်ပြတဲ့များတွင်ဝန်ထမ်းမရှိခြင်းသို့မဟုတ်နေပါလွန်သောကြောင့်နေရာသည့်တွင်ဤအခြေအနေကတိတိတတ်တာဆိုရလာခဲ့ပါတယ်နေရာသည့်အားလျက်ကာလအတွင်း Lufthansa နဲ့၎င်း၏လုပ်ငန်းခွင် Eurowings တို့သည်ဒီစိတ်နှင့်ဒီပြင်ဝန်ဆောင်မှုများတွင်ကုမ္ပဏီတွင်ဝန်ထမ်းမလုံလောက်မှုတို့ကြောင့်၎င်းတို့၏ပြန်တမ်းမှုအချိန်စရာကိုပြတ်တောက်ခဲ့ပါတယ် 100 flights within Germany and Europe in Lufthansa သည် Frankfurt နှင့် Munich ရှိ၎င်း၏ဗဟိုချက်မတွင်ဇူလိုင်လ were also forced တွ to င် cancel ဂျာ their မနီ flights. နှင့်ဥရောပတွင်လေယာဉ်ခရီးစဉ်ပေါင်း900ကိုဖျက်သိမ်းခဲ့ပါတယ် 10,000 passengers were affected by flight cancellations in July and August 2020ခု 2022. နှစ်ဇူလိုင်လနဲ့ဩဂုတ်လတွင်လေယာဉ်ဖျက်သိမ်းမှုကြောင့်ခရီးသည်1000ခန့်ထိခိုက်ခဲ့ကြောင်းစစ်စနစ်မှကြေညာခဲ့ပါတယ် In December 2022, the number of vacant jobs for skilled professionals reached 1.2 million. 2020ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလတွင်ကျွမ်းကျင်ပညာရှင်များအတွက်လက်တော်အလုပ်ကိုင်းရေးအတွက်သည် 1.2 တန်းတယောက်ရှိလာခဲ့ပါတယ်။ရခိုင်နဲ့အလားတူနိုင်ရှိမှာကလက်လက်နေရအရေးအတွက်မှာ That is a 2.9% တိုးလာပါတယ်။ဆိုလိုသည်မှာ 2.9 ရာခိုင်နှုန်းတိုးလာပါတယ်။ The number for the year 2022 were the highest in 10 years. In 2020ခုနှစ်အတွက်ကိန်းဂဏန်းတွေက10နှစ်အတွင်းအမြင့်ဆုံးဖြစ်လာပါတယ်။အဲ့ဒီအပြင်ကျွမ်းကျင်မှုမရှိသောအလုပ်သမားများအတွက်အလုပ်ကိုင်ရာထူးများစွာလည်းရှိပါတယ်။ 2019, the German Economic 2019 Institute ခုနှစ်တွင် published a study German indicating that Seaboy half of the Institute753 IWD အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းလုပ်ငန်း experienced953 ခု shortages. ၏ထက်ဝက်ကျော်လုပ်သားရှားပါမှုကိုဆန်းစစ်ခဲ့ကြောင်းလေ့လာမှုတစ်ခုထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ် According to studies, the skill work လေ့လာမှုများအရကျွမ်းကျင်လုပ်သားရှားပါမှုသည်ယခုအခါစွမ်းအင်နှင့်တဘာဝတယံဇာတဈေးနှုန်းများမြင့်တက်ခြင်းကကုမ္ပဏီများ၏အောင်မြင်မှုကိုထိခိုက်စေပါသည် nearly
half of all companies in Germany are ဂျာမနီရှိကုမ္ပဏီအလုံးကြီးထက်ဝက်နီးပါးသည်ဝန်ထမ်းရှားပါမှုကြောင့်၎င်းတို့ရဲ့လုပ်ငန်းများကိုဖျက်ဆီးခဲ့ရပါတယ် currently costing Germany လက်ရှိမှာလုပ်သားရှားပါမှုအားဂျာမနီနိုင်ငံအတွက်ယူရိုဘီလီယံ100နီးပါးကုန်ကျနေပါတယ်ဒီဆိုင်မှာလည်းတစ်ဖက်မှာကျမတို့အလုပ်ကိုင်ရှာဖွေနေသူအများပြားရှိပေမဲ့လည်းအခြားတစ်ဖက်မှာတော့စက်မှုလုပ်ငန်းအများပြားမှာကျွမ်းကျင်ပညာရှင်ရှားပါမှုတွေကလည်းကြီးမားနေနေရှိပါတယ်ဒါဆိုရင်အလုပ်ရှာနေတဲ့လူတွေနဲ့လက်လက်နေရာတွေကိုဖြည့်ဖို့ရုန်းကန်နေရတဲ့ကုမ္ပဏီတွေကြားကလွဲမှားနေတဲ့ချိတ်ဆက်မှုကပါတော်အတိတ်မဲ့ကုန်ရပါတယ်အိမ်ယာဈေးကွက် The general crisis has also reached a housing အထွေ market. ထွေအကျပ်ကြီးကအိမ်ယာ Housing ဈေး is ကွက် in ကို short ရှိပါ supply. ပါ The German အိမ် market ယာတွေ is ရှား in ပါလာပါတယ် absolute state of ဂျာမန်ဈေးကွက်ကအရေးပေါ်အခြေအနေတွေရှိနေပါတယ် 8.5 ယခု2020အတွင်းဂျာမနီမှာလူ8.5 သန်းကကြိတ်ကြိတ်တိုးတက်ခဲ့ကြနေတိုင်းနေပါတယ်ဤပြဿနာကဆက်လက်ကြီးထွားနေပါတယ်ဒူရှော့ဘန့်မှာကျွမ်းကျင်သူများသည့်အချက်ပေးတဲ့ကိုပြောပြနေပြပါတယ်၎င်းတို့က2023ခုနှစ်တွင်ဂျာမနီပြည်အကျုံးစုအိမ်ယာပြလက်မှုတွေဆောက်လုပ်နေကြတဲ့ကြောင့်ပါတယ်ငါရန်ထိန်ချုံမှုအစီအစဉ်များသည်များစွာအထောက်အကူမပြုနိုင်ပါဘူးအိမ်ယာရှားပါလာသောအခါတွင်လူများသည့်တိစတူရမီတာနှင့်ပေါင်းပွားသောစီးနှုန်းများပြည့်စုံရကြောင်းအဘဲကြောင့်ဆိုသောရနိုင်သောခန်းတိုင်းတွင်အခန်းကအချင်းချင်းပြိုင်ဆိုင်မှုသည်အလွန်ပြင်းထန်သောကြောင့်လူတို့သည်၎င်းတို့ရနိုင်တဲ့အာရုံဖြစ်ပါတယ်လူမှုရေးအရာများပုံမကွဲဝေပေးခြင်းဖြင့်အစိုးရမှအများမလုံလောက်မှုကိုထိန်းချုပ်နိုင်သည်အဲ့ဒီအများသူကအင်ယာယူနစ်ခြေအတွက်ကိုဆက်ပြီးလျှော့ချနေပါတယ် between 2006 and 2019. 2006ခုနှစ်မှာ2019ခုနှစ်အတွင်းလူမှုအင်ယာယူနစ်အရေးအတွက်သည်2.1သန်းမှ1.1သန်းသို့ကျဆင်းသွားခဲ့ပါတယ် About half of state-owned social housing became private. နိုင်ငံပိုင်လူမှုရေးအင်ယာများ၏လက်ဝက်ခံအားပုဂ္ဂလိကပိုင်းပစ္စည်းများဖြစ်နေပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်အဆောက်အုံတွေများနှဲပါလာပြီးဆောက်လုပ်လျက်ရှိနေပါတယ်ကယောဂကာလမှာထောက်ပံ့မှုပြတ်တောက်မှုကြောင့်တစ်သားမှစတေးတီအိမ်ဆောက်ပစ္စည်းပေးနှုန်းများမြင့်မားလာခဲ့ပါတယ်ကိုနာဆောက်ပြီးလောက်သားများရှားပါလာကနောက်ဆုံးအပူပေးစီများ Because of rising interest တခုံ rates, ထိုးတက်လာပါတယ် fewer and fewer လူလုံးပြတ်တက်လာခြင်းကြောင့်အိမ်ဝယ်ရန်တက်နိုင်သူနှဲပါလာပါတယ် In Germany, every child is given a tax number. ဂျာနီအမကလေးတိုင်းငွေစားကခွန်နံပါတ်ပေးခဲ့တော့လေကျောင်းမှာ Because Yeah. how else can one explain the fact that in many အားကြောင့် cities an ယူ old and မာ partly ဒီဒီ dilapidated စိတ်တ school ပိုင်းအောင် building နေ awaits the ဒီ children တော့ကျောင်း on အဆောက် a အဦ stage. ကြီးကိုရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ဆက်လက်ကိုဘယ်လိုရှင်းပြမှာတော့ restrooms in need of ပြုပြင် renovation. မုံမင်ရဲ့လိုအပ်နေသည့်နေရာများတန့်စင်ကမ်းများနဲ့အပူပေးစနစ်များကျိုးပေါက်နေပါတယ်ဂျာမနီမှာရှိတဲ့ကျောင်းအဆောက်အအုံများစွာကိုဆယ်စုနှစ်များစွာတိုင်းပြုပြင်မုံမင်ခြင်းမရှိသေးပါဘူး2012ခုနှစ်အစောပိုင်းမှာဂျာမနီမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းယိုးရင်းနေသောကျောင်းများအကြောင်းကိုသတင်းများထွက်ပေါ်လာခဲ့ပါတယ်ယခု9နှစ်အကြာမှာဂျာမနီနိုင်ငံရှိကျောင်းအဆောက်အအုံများ၏ကပ်ပေးချေသတင်းများထပ်မံထွက်ပေါ်လာပါတယ်စာတင်ကျောင်းများပြုပြင်မုံမင်ခြင်းနဲ့ဆောက်လုပ်ခြင်းများကိုဆယ်စုနှစ်များစွာလှည့်လည်ရှုထောက်ခဲ့ပါတယ်၎င်းကအစိုးရသောအကျိုးဆက်များကိုဖြစ်ပေါ်လာစေခဲ့ပါတယ်ယခုကနေရာတိုင်းဒီပါမှာခင်မင်တနေကုန်ပညာရေးအတွက်တည်ကျော်သောအခန်းများမရှိတော့ပါဘူး Childcare facilities. ကလေးထိန်းသိမ်းဆောက်ရှောက်ရေးဌာနများ Situation is no better for the youngest children. ငယ်ဆုံးကလေးလေးတွေအတွက်အခြေအနေကပိုပြီးတော့မကောင်းပါဘူးလက်ရှိမှာဂျာမနီနေကလေးထိန်းကျောင်း38,400ခန့်ချို့တည်နေပါတယ် In a Tagesspiegel newspaper report, an expert warnsတာ that က the ပီရှယ် system သတင်း is စာ on ရဲ့ the အစီ verge ရင် of ခံစာ collapse. မှာစနစ်ကပြုတ်လဲလူနီနီဖြစ်နေပြီးကျွမ်းကျင်သူတို့ကသတိပေးပါတယ် Childcare groups are short of staff to take care of the children, despite the fact ငွေကြေးဖိအားများကြောင့်မိခင်တွေကအဆိုပါနေရာများကိုအတင်းကျပ်ရတော့လေကလေးထင်းခွက်တွေကကလေးများကိုပြုစုဆောက်ရှောက်ရန်ဝန်ထမ်းတွေရှားပါနေပါတယ်ပညာရေးအပိုင်း is especially acute in အ schools. ဒီကျောင်းများမှာဝန်ထမ်းရှားပါမှုပြည့်စုံနေရရှိပါတယ် German Teachers ဂျာမန်ဆရာ Association, များအ there သ is င်း a မှ shortage ခံမှန်းချက်များအရဂျာမနီနိုင်ငံရှိကျောင်းများမှာဆရာမ at the start ၄ of တောင် the ပြတ်တက်လျက်ရှိပါတယ် 2023 academic year. 2022-2023ပညာသင်နှစ်စာမှာ Federal In all အား federal သင် states, ခန်းစာများပံ့ပိုးမှုမှာဆိုရလာခဲ့ပါတယ် beginning teachers အစ suffer ပိုင်းမှာဆရာများအားလုံးရဲ့၄ပုံတစ်ပုံက almost a third of teachers quit the အလုပ် classroom ရောက်ချ within င် 5 တော့ years က of ပတ်စံနေ qualifying. ပါတယ်ဆရာမများ The ရဲ့သုံးပုံ teacher တစ်ပုံ shortage ပါ has ကအရေးချင်း been ပြည့်နေပြီး several years 9 already, နှစ်အတွင်းစာသ so င် it ခန်း cannot မှာ be ခတ်သွား explained ကြပါ by တယ် the recent influx Siya- of immigrant children.
ကျောင်းဆရာမပြက်လက်နေတာနဲ့အတော်ကြာနေပြီမို့မကြသေးမီကရွှေပြောင်းနေတိုင်းကကလေးငယ်တွေဝင်လာပါတော့ရှင်းပြလို့မရပါဘူး။တောင်းများစွာသည့်စီစဉ်ထားသည့်အချိန်စီအားအတိုင်းတင်ငယ်သားများမတက်နိုင်တော့ကြောင့်ဆရာများနေပါခြင်းကြောင့်ကျောင်းသားများသည့်ဝေဒနာများတိုးဝါလာပါသည်။ဂျာမန်၏ပညာရေးစနစ်သည်၎င်း၏ဖွဲ့စည်းပုံနှင့်၎င်း၏နည်းလမ်းများစွာတွင်ခင်နှံချနေပြီဖြစ်ပါသည်။ကျောင်းသားများပေါ်တွင်တောင်းဆိုမှုများတိုးမြင့်လာက၎င်းတို့ကိုလွှမ်းမိုးသွားတတ်ပါသည်။နောက်ထပ်စောင့်ဖြတ်ပြီးတဲ့အချက်လက်နဲ့စာသင်ခန်းအတွင်းသိရင်မှုနဲ့ပူးပေါင်းပါဝင်မှုအတွက်အခြေခံလိုအပ်ချက်မှာကျောင်းသားများရဲ့စိတ်ကျန်းမာရေးပင်ဖြစ်ပါတယ်။လက်ရှိမှာဂျာမနီနိုင်ငံရှိကလေးများနဲ့စစ်ကြောတဲ့များနဲ့ဆရာကန်တို့ဒီစိတ်ကျန်းမာရေးပြဿနာလက္ခဏာများပြသနေပါတယ်။ပညာရေးဟာမျိုးဆက်သစ်လူငယ်တွေအတွက်လမ်းခင်းပေးထားပြီး၎င်းတို့ရဲ့စောင့်ကြည့်ကိုဘယ်သူတွေကဒီကျောင်းသားစာဒီကျောင်းသားတို့စလုံးစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပြီးကျောင်းသားတွေသိနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လက်ရှိလူအဖွဲ့အစည်းပုံစံတွေပညာရေးတန်ဖိုးကပဲလို့အာသမီတွေရဲ့ပညာရေးကကျွန်တော်တို့ရဲ့အနာဂတ်အတွက်အရေးကြီးဆုံးသောရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုမဟုတ်ပါလားစေဝါနဲ့သူနာပြုဆောက်ရှောက်ရေးကျန်းမာရေးဆောက်ရှောက်မှုကဏ္ဍမှာအခြေအနေတွေဘယ်လိုရှိပါလဲ professional အတိုင်းဝိုင်းမှာသူတို့ပြောတဲ့အတိုင်းပြတ်တောက်မှုတွေကနှစ်ပေါင်းများစွာရှိခဲ့ပြီးနှစ်စဉ်ပုံပုံကြီးမားလာခဲ့ပါတယ်။ငယ်နဲ့အလက်တန်းဆေးဘက်ဆိုင်ရာဝန်ထမ်းများသာမကဆရာဝန်များလည်းပြည့်လက်မှုရှိပါသည်။ထို့ပြင်ဒီပြည့်လက်မှုတွေကလာတဲ့နှစ်ဒီအတွင်းမှာပုံပုံများပြားလာမယ်လို့အရာအလုံးကအကြံပြုကြပါတယ်။ဂျာမန်ဆေးဘက်ဆိုင်ရာအသင်းဒုတိယဥက္ကဋ္ဌ Ellen Loncherding ဆိုရာအချိန်ပြရာလူတစ်ခုအတွက်ယခုလူတိတမန်လို့လိုအပ်ပါတယ်ဟုပြောကြားခဲ့ပါတယ်။အချိန်ပိုင်းလောက်ကအချိန်ကိုအလုံးမလုပ်ဘဲပုံမှန်အလုပ်ချိန်များအတွက်နောက်ဆုံးအမှားခံချက်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့သူမကပြောကြားပါတယ်။ Doctors can hardly manage ever increasing bureaucracy. ဆရာဝန်များလူနာများနဲ့ထိတွေ့ရဲ့အခြေပုံနေပြီးတိုးပွားလာသော bureaucracy ကိုစီမံခန့်ခွဲဖို့ခက်ခဲပါတယ်။ကျမ၏အမကန်ကုမ္ပဏီများမှချမှတ်ထားသော profitable anymore due to strict တင်ကျပ်သောစီးပွားကြောင့်ပုဂ္ဂလိကအလေးချိန်တစ်ခုလှုပ်ဆောင်ခြင်းသည့်အကျိုးမြတ်မရနိုင်တော့ပါ medical practices, အ especially ထူးဖြင့်ကျေးလက်ဒေသတွေမှာဆေးဘက်ဆိုင်ရာလိုအပ်ချက်ကျင့်ထုံးတွေအားနည်းနေလျက်ရှိပါတယ် the number of general practitioners in Germany အချက်လက်များ၏အစိုးရဂျာမနီမှာအထူးထူးယောဂကုဆရာဝန်ဦးရေကျဆင်းလာပါတယ် 2011 ခုနှစ်မှာတနိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာဖြင့်မူလထူးခုပြုစုရေးဆရာဝန်2,9304ဦး2019တွင်ကျွန်ုပ်တို့တွင်24,184ဦးသာရှိပြီး၎င်းကလူဦးရေရဲ့ပြင်းပြအသက်အရွယ်တွင်တိုးတက်မှုနဲ့တိုးလာတော့လဲကြီးမားသောသက်ရောက်မှုများရှိပါတယ်ဆရာဝန်ချင်းစုမှုအတွက်အချိန်အကြာကြီးစောင့်ဆိုင်ရသည့်အချိန်များယောဂရှာဖွေမှုအားနည်းခြင်းနဲ့လူနာဆွေးနွေးမှုများအတွက်အချိန်အနည်းငယ်သာရနိုင်ပါတယ်ဒီပညာရှင်များအတွက်တင်ဆက်သောလမ်းညွှန်ချက်များကိုဒီနေရာတွင်ထည့်သွင်းစဉ်းစားပေးရပါမယ်ဒါတွေအားလုံးကစေဝါကုသမှုကိုစက်တိုက်ဆိုးရွားလာစေပါတယ်တရုတ်နိုင်ငံအခြေအနေကောဘယ်လိုရှိပါသလဲ2020ခုနှစ်တွင်ကယောဂကာလအတွင်းလိုအပ်ချက်များတိုးလာတော့လဲဂျာမနီမှာရှိတဲ့ဆေးရုံ25ရုံကိုဗန်ဒါရေးဆိုင်ရာအကြောင်းပြချက်တွေနဲ့ပိတ်ထားပြပါတယ်ဂျာမနီဆေးရုံများ DKG အရဂျာမနီဆေးရုံတွေက2023ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလ29ရက်နေ့မှာမကြုံစဘူးသောဒေဝါလီကမ်ပိန်းတွေစိတ်ကြံရမည်ဖြစ်ကြောင်းမဂ္ဂဇင်းကဖော်ပြခဲ့ပါတယ် A wave of insolvencies is rolling towards our နိုင်လောက်အောင်2023ခုနှစ်တွင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆေးရုံများစီတို့ပျက်စီးမှုလိုင်းလုံးများရောက်ရှိလာပါတယ်လူဘုံအပွဲကတာ Jeragas မှာ Radiation Network Deutschland တို့ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ဂျာမနီမှာရှိတဲ့ဆေးရုံများကြည်ကြည်ပြည့်ပြည့်ပိတ်သိမ်းမှုအားဆိုရင်2020ခုနှစ်မှာဆက်လက်ဖြစ်ပွားခဲ့ပါတယ်။ယခုနှစ်ကုန်ပိုင်းတွင်ဆေးရုံ73ရုံက၎င်းတို့ရဲ့တကားတွေကိုအပြီးတိုင်ပိတ်သွားခဲ့ပါတယ်။ရောဂါစတင်ဖြစ်ပွားချိန်မှစ၍အလားတူဆေးရုံ40လုံးပြောက်ကွဲသွားခဲ့ပါတယ်။အရေးပေါ်လူနာတင်ရင်များအလွန်နဲ့ပါပြီးဆေးရုံများရှိအရေးပေါ်ဌာနများဒီမကြာခဏကျစီတိုနေရသောကြောင့်ဒီဘအကူအညီလိုအပ်နေသည့်လူနာများသည်အချိန်ကြာကြီးစမည့်အချိန်ကိုချပြောင်းနေတာ။ကျမရဲ့ဆော့ဖ်ဝဲမှုစနစ်ဝင်ပြနေတဲ့ဆိုတဲ့သတင်းတွေထပ်ခါတက်ကရှိနေပါတယ်။ In addition to lack of qualified personnel, another problem is the increasingly acute shortage of medicines.
There are only two major manufacturers ဂျာမနီ within တွင် Germany အသုံး for များ the သောဆေးဝါး pharmaceutical များအတွက် active ဆေးဝါး substances ဆေး that ဝါး are ဆိုင်ရာတက် related ကြွပါဝင်ပစ္စည်းများကိုထုတ်လုပ်သည့်အ on ဓိ the က global ထုတ်လုပ်သူ market. တစ်ခုသာဖြစ်ပါတယ် Pharmaceutical ကမ္ဘာစည်းကမ်းမှာ manufacturers and ဆေးဝါး distributors ထုတ် find လုပ် it သူ more များ profitable တက်ပြု to သူများ supply ဒီဂျာမနီ products ပြည်သက်စီးလုံး where ပေါ်နိုင်ငံ prices များ are တို့ကုန်ပ higher စ္စည်း than in များ Germany. တက်ပြီးရာတွင် Deficiencies အမြတ်ဆုံး in ဖို့ရရှိကြရ manufacturing, ပါတယ် ထုတ် production လုပ်မှုမှာအရေးသွေးချို့ယွင်းမှုများထုတ်လုပ်မှုပြဿနာများသို့မဟုတ်ချို့ယွင်းချက်များ ကုန်ကျန်းပစ္စည်းများပေးပို့ရာတွင်နှောင့်နှေးမှုများသို့မဟုတ်ထုတ်လုပ်သူများ၏ထုတ်ကုန်များကိုပြတ်ပြတ်သားသားရင်ဆိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဟာတွေကယနေ့ခေတ်ရဲ့အဖြစ်မှန်များဖြစ်ပါတယ် the production sites of certain ဥရောပအတွက် for Europe are တက်ကြ located သောပါဝင်ပစ္စည်းများ၏ထုတ်လုပ်မှုနေရာများ68ရာခိုင်နှုန်းသည်အာရှမှာတည်ရှိတယ်လို့ Pharmaceutical VFA Association သေဝအသင်းမှလေ့လာမှုတစ်ခုကဆိုပါတယ်ထို့ကြောင့် active ingredient အာရှရဲ့ manufacturers is therefore problematic. ပါဝင်ပစ္စည်းထုတ်လုပ်သူများပေါ်ဥရောပရဲ့မိကိုအားထားမှုပြဿနာကလည်းရှိနေပါတယ်2020ခုနှစ်အောက်တိုဘာလမှာ Focus Magazine ကထောက်ပံ့မှုပြလက်မှုကြောင့်ထိခိုက်သောစေဝါများစီးရင်ကိုထုတ်ပြန်ခဲ့ပါတယ်ဒီစီးရင်မှာမူရစေဝါစေဝါအရေးအတွက်300ခန့်ပါဝင်ပါတယ်ကျမတို့လက်ရှိကျမရေးဆောက်ရှောက်မှုစနစ်တွေများစွာကျမရေးဆောက်ရှောက်မှုကအများဆုံးရရှိရမှာဖြစ်တယ်မှာလူနာဦးရေတိုးလာတော့လဲစေယုံမြေကပိတ်ထားပါတယ်ခက်ခဲကြမ်းတမ်းသောလုပ်ငန်းခွင်အခြေအနေများကြောင့်လဲဆရာဝန်တွေကအလုံးမီအလုပ်ဖိအားများကိုခံစားနေကြရပါတယ်လေဘဝနဲ့စက်ပါရှိကပထမဦးစားပေးမဖြစ်တယ်ဘူးလားလူတွေရဲ့စိတ်ကျန်းမာရေးကဘယ်လိုများရှိပါသလဲစိတ်ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာ A disturbing trend is also revealing the rising number of depressions and mental illnesses in စိတ်ရောဂါများတိုးလာခြင်းကြောင့်စိတ်နှောက်ယှက်ပြပွဲလမ်းကြောင်းကိုထင်ရှားစေပြီး၎င်းမှာအခြားနိုင်ငံများစုတက်ပုံများနေပါတယ်2020ခုနှစ်တွင် 9.2 ရာခိုင်နှုန်းဖြင့်ဂျာမနီသည်ကမ္ဘာပေါ်တွင်အဆင့်အမြင့်ဆုံး16နိုင်ငံစာရင်းတွင်ပါဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ and 5% of စိတ်တက်ကြယောဂဖြစ်ခြင်း17ရာခိုင်နှုန်းနဲ့ကအမျိုးသား9ရာခိုင်နှုန်းနဲ့ died in Germany from suicides အမျိုးသားက17ရာခိုင်နှုန်းနဲ့အမျိုးသမီးတွေက9ရာခိုင်နှုန်းပါဂျာမနီမှာမူရစ်စေဝါတွေနဲ့ရေမတမဆမှုများနဲ့ကုက္ကိုတင်ကြောင့်တည်ဆုံမှုများပုံမှန်များပြလာပါတယ်။ဒီအကြောင်းကျန်စီမှုအများစုမှာကုသမှုခံယူနေရမရှိခြင်းကြောင့်မကြာခဏလုံလောက်စွာကုသနိုင်သောဆရာဝန် the average waiting time to receive psychotherapy တယောက်ကကုဆရာဝန်များရဲ့အကြောင်းဂျာမနီနိုင်ငံဒီစယောဂကုကိုဆောင်ရန်ရတဲ့ဘက်20ခန်းကြာနေပါတယ်။ဒါကလူများစွာနဲ့အတူတူများမိဘတွေမျှဝေတဲ့ကျမကြီးမားသောအကြောက်တွေမှာအကျန်းဖတ်ရဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်။2020ခုနှစ်22ခုနှစ်အောက်တိုဘာမှာဂျာမနီနိုင်ငံရှိအိမ်ပိုင်းဆိုင်ရာအလွဲသုံးစားပြုမှုနဲ့တားကောင်ဖြစ်ခဲ့ရသည့်ရေမရောက်သေးသူ49ဦးသည်တရက် 53% increase in the ပြန်လည်သုံးသပ်ခြင်းစီစဉ်ကို2020ခုနှစ်အောက်တိုဘာမှာဖော်ပြခဲ့ပါတယ်။လွန်ခဲ့သည့်နှစ်တွင်ဖြန့်ဖြူးမှုရယူမှုလက်ဝယ်နှင့်လိမ်မိုင်းဆိုင်ရာအလွဲသုံးစားပြုမှုများထုတ်လုပ်ခြင်း53ရာခိုင်နှုန်းတိုးလာခဲ့ပါတယ်။၎င်းကရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအလွဲသုံးစားပြုမှု10ရာခိုင်နှုန်းတိုးလာသည့်အပြင်ရေမရောက်သားဒီများကြားအလွဲသုံးစားလုပ်ပုံများဖြန့်ဝေမှုသိသိသာတိုးလာဥပမာအားဖြင့်ယမန်နှစ်တွင်အသက်17နှစ်အောက်ကလေးငယ်1,904 ဦးသည်လိမ်မိုင်းဆိုင်ရာအကြမ်းဖက်မှု၏သားကောင်ဖြစ်ခဲ့ရပြီး၎င်းတို့2,282 ဦးမှာအသက်6နှစ်အောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီကမ္ဘာကကျမတို့နေထိုင်တဲ့မှာလားကျမတို့နေထိုင်တဲ့လူသားဆန်မှုကိုမှတ်ချက်ပေးဖို့လည်းခက်ခဲပါတယ်အရွယ်ရောက်ပြီးသူတွေကသူတို့ကိုပတ်ပဲပြီးမဲ့စာကလေးတွေကိုအန္တရာယ်ပြုနိုင်ပြီးto put a stop to this? ဒါကျမတို့ဒါကိုရက်တက်ဖို့အတွက်လူဖွဲ့စည်းခုနေကျမတို့တောင်းပေါ်လာစီးရင်စရာအချက်လက်များရာဂျာမနီနိုင်ငံရှိအမျိုးသမီးတိုင်းကသူမတို့ရဲ့တက္ကသိုလ်မှာအနည်းဆုံးတစ်ချိန်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့သို့မဟုတ်လိမ်ပိုင်းဆိုင်ရာအကြမ်းမှုများတာကဖြစ်ဖို့ပါတယ်4ယောက်မှာ1ယောက်အမျိုးသမီးတိုင်းကသူမရဲ့လက်ရှိသူမဟုတ်ရခင်လုပ်ပေါ်ကံများရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာတို့လိမ်ပိုင်းဆိုင်ရာအကြမ်းမှုများတာကဖြစ်ခဲ့ဖို့ပါတယ်ခုနကမြင်ဖို့တများကိုတွေ့ကြည့်တော့ကျမတို့နိုင်ငံကိုချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံလို့ခေါ်နိုင်ပါမလားအဲ့လိုလူဖွဲ့စည်းမှာကျမတို့လုံခြုံတယ်လို့ခံစားရပါသလားကျမတို့ဘဝရင်းနဲ့ပဲအားလုံးတင်ပြစီယူရင်းလာပါကကျမတို့ကမာဒီပုံလုံးကိုကြည့်ကြတော့စိတ်အားထက်သန်မှုစိတ်ဒီလူအဖွဲ့အစည်းပုံစံကိုပံ့ပိုးပေးတော့ဒီများဖြစ်ဒီကိုသိရှိနားလည်ပါတယ်အကယ်၍များမတူကွဲပြားစွာနေထိုင်လို့ပြုမှုဆောင်ရွက်
တိလို့ရဆိုရင်အခုချိန်ကစတင်လှုပ်ဆောင်ရမယ့်အချိန်ပါပဲ Shouldn't everyone have the right to a decent and secure လူ life? တိုင်းတိတိကျပံပြီးလုံခြုံသောဘဝရပိုင်ခွင့်မရှိသင့်ဘူးလားလူတိုင်းတက်နိုင်သောအိမ်ယာတိကျသောလူမှုဖူလုံရေး package healthcare and the opportunity အခမဲ့အရေးသွေးမြင့်လူအဖွဲ့အစည်းဆက်ဆောင်မှုလူအဖွဲ့အစည်းဘဝပါဝင်ရရှိရင်လူတိုင်းရရှိနေပါတယ်ဒါရီအလုံးကိုလူမှုစံနှုန်းမှာထည့်သွင်းထားပါတယ် and social justice. We must realize ကျွန်တော်တို့ရဲ့လူမှုရေးဈေးကွက်စီးပွားရေးဟာလွတ်လပ်မှုလူမှုဖူလုံရေးလူမှုရေးတရားမျှတမှုပါမှဖြစ်ပါတယ်ဒီပန်းနိုင်တဲ့လူမှုရေးပုံစံခုသဘောပါပါမယ်လူအဖွဲ့အစည်းရဲ့လက်ရှိစားသုံးပုံစံတွေမှာဖြည့်ရှင်းချက်များဖြင့်ကန့်လန့်သမျှအားလုံးကိုရွေးချယ်ပြီးအကောင်းဆုံးမှရည်တို့တွေမှာကူညီပေးပါတယ်ကျမတို့တကယ်ထွက်လန်းကိုရှာကြည့်ရင်လမ်းကြောင်းတွေကိုရှောက်ရပါမယ်ကျမတို့အခုမြင်တွေ့ခဲ့ရတာတွေပြီးရင်ချမ်းသာမှုလူမှုရေးတရားမျှတမှုနဲ့လုံခြုံရေးအတွက်ဆယ်စုနှစ်များစွာရပ်တည်ခဲ့တဲ့ဂျာမနီနိုင်ငံကိုထင်မြင်နေပါပုဂ္ဂိုလ်ရေးဒီအရာတစ်ကမ္ဘာလုံးကစောင့်ကြည့်နေတဲ့ကျမတို့နိုင်ငံမှာမကျေနပ်မှုတွေမတရားမှုတွေအများကြီးရှိနေတာကိုကြောက်ရွံ့ပါတယ်ကျမတို့နိုင်ငံကိုတတ်တာချောင်ကြည့်ရေးပြည်နယ်လို့ခေါ်နိုင်ပါမလားတတ်တာချောင်ကြည့်ရေးပြည်နယ်ဟူသောအသုံးအနှုန်းကိုဘယ်လိုအတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုရဲဆိုတာကိုကြည့်ကြပါစို့လူမှုရေးတရားThe basic law states Germany is a democratic and welfare state. Germany Federal သမ္မတနိုင်ငံသည်ဒီမိုကရေစီနဲ့တတ်တာချောင်ကြည့်နိုင်ငံအခြေခံကိုပြတ်ပါတယ်ကျမတို့မြင်နေရတဲ့အချက်လက်တွေကဒီအတိတ်တွေနဲ့ကွဲလွဲနေတာကြားရပါပြီဒါကြောင့်ဂျာမနီမှာကလေး9ယောက်ဟာတယောက်ဟာစီးရဲနဲ့ပါပြီးအရွယ်မရောက်သေးသူ4000လောက်နဲ့ငယ်ရွယ်သူတွေအုံးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်အငြိမ်းစား that more than 2/3 of people who are about to retire and likely to face poverty in old ဘယ်လိုရှိနိုင်ပါ One would assume that these problems only affect the socially ဒီပြဿနာတွေကလူမှုရေးအရာထိခိုက်လွယ်သွားသူများကိုသာတရားမှုရှိနေကိုယူဆပါသည်ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာတော့ဝင်ငွေနေတဲ့လူတွေကလည်းလူမှုရေးပတ်မှုတွေလိုအပ်နေတာတွေ့ရပါတယ်ဂျာမနီမှာအသားတောက်ဆိုင်တွေဘယ်လောက်စီကားပြီးအလုပ်ကိုင်ရှင်တွေလည်းအရင်ကမရှိပါဘူး Many are asking themselves, what is the point of paying into a pension fund and the end of my life anyway? What's the point of having a good salary if you can't buy a home? What good ချက်ချင်း6လတိဆောက်ရရင်ခင်မီစီးပွားတွေကဘာတွေများကောင်းပါလဲဂျာမနီမှာစီးပွားပြက်လက်မှုရှိပြီးဥပမာနေရာတော်များများမှာကလေးတွေအတွက်သက်စီဝယ်ဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး For example, it is impossible to buy antibiotic syrup for children. In our country, we often hear people say things are worse. ကျမတို့နိုင်ငံမှာတခြားနေရာတွေမှာပိုဆိုးနေပါတယ်ကျမတို့ကအတော်လေးနေကောင်းနေသေးတယ်လို့လူတွေပြောလို့ရှိကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဟာကမ္ဘာကြီးရဲ့ရုံခဲ့တဲ့ကမ္ဘာအခြေအနေတွေကိုသိပြီးဘာကြောင့်အကဲဖြတ်တင်တယ်လဲကျမတို့ရဲ့လူတန်းမှု We must honestly admit ပါ that လားကျမတို့ရဲ့စိတ်ကူးရင်အကောင်းကြီးဝါဒနဲ့ရရတိုင်းအစဉ်ပြေပြီးဟူသောအဆောင်ပုတ်သည်ကျမတို့ကိုထောက်ပံ့ပြပါကျမတို့ရဲ့ဘဝကိုထင်ရသောအင်္ဂလိပ်များသည့်တစုံတရာပြောင်းလဲခြင်းရှိပါ as a result, new lowered standards ရှာလက်အနေနဲ့ကျသောစံတဲ့များကိုမိတ်ဆက်ရရှိပြီးစဉ်ဆက်မပြတ်တိုးတက်နေစေရန်သို့မဟုတ်အနည်းဆုံးလူနေမှုဘဝအရေးတွေကိုထိမ့်သိမ့်နေစားကျမတို့ဒီလူမှုရေးမမျှတမှုတွေသို့ပို့ဖို့တို့ရောက်သွားနေပါသည်စီးရဲတွေကကြည်ပြင်းလာတဲ့ကလေးတွေပင်စင်စားတွေကပလင်းအလွတ်တွေကောင်းနေပါတယ်ကျမတို့ချမ်းသာတဲ့တိုင်းပြည်မှာဒါမျိုးမဖြစ်သင့်ပါဘူးကျမတို့ဒီကျမတို့ရဲ့လူမှုရေးဆိုင်ရာပံ့ပိုးမှုမှာတစ်ဆင့်ကျမတို့ရဲ့လူမှုရေးစနစ်ကိုငွေကြေးထောက်ပံ့ပါတယ်ကျမတို့ဘာကြောင့်ဒီလောက်အခက်အခဲတွေကြုံနေရလဲကျမတို့ရဲ့ငွေတွေဘယ်နေရာကိုရောက်သွားပါလဲ pay the highest taxes in the world after Belgium. That is why Germany is considered a country with a high tax rate. This is the result of a recent study by the Organization of Economic Cooperation and Development.
The OECD compares the tax and levy obligations of its member countries every OECD year, ဒီ၎င်း and ရဲ့ဖွဲ့ဝင်နို according င် to ငံ the များရဲ့ study, အခွန်နဲ့အခွန်စည်းကြပ်မှုများကိုနှစ်စဉ်နှိုင်းယှဉ် Germany ပါတယ် ranks the dismal လေ့ second လာ in မှု the အရ world in ဂျာမ terms နီ of ကအ taxes ခွန် and နဲ့ levies. ကြပ်မှုအရကမ္ဘာပေါ်မှာအဆင့်ရက်စရာဒုတိယနေရာမှာ With ရှိပါတယ် average earnings have to pay Belgium even မှာ more ပြ taxes မြောက် and မှုရှိ levies တဲ့ in ကဂျာမ Germany. နီတွင်ထက်အခွန်နဲ့ The စီးကြပ်မှု entire ပိုများ federal ပါတယ် budget is financed almost ပြည်ထောင်စုဘ exclusively တ်ဂျက် from တစ်ခု our လုံးကိုကျွန်တော် taxes. တို့အခွန် In များမှာ 2022, တည်တဲ့ tax နေပေါင်း revenues ဘဏ္ဍာ in ငွေထောက်ပံ့ Germany နေပါတယ် amounted to နောက် around မှာဂျာမနီ 815 မှာ billion ညမှာ euros, and nevertheless, ယူရို about 8.5 three-fourths ဘီလီယံ of ခန့်ရှိပါတယ် Germans ဘ are လို့ပင် happy to ဆို pay စေ taxes ကောင်း because the state can use these ဂျာမ revenues နီနိုင်ငံ to သား ensure 4 ပုံ good 3ပုံ living သည် conditions and သူတို့ရဲ့ security နို for င်ငံ its သားတွေတဲ့ကောင်း citizens. မွန်သောဘဝနေ Why ထိုင်မှု then do နဲ့ we not have လုံ money ခြုံ for မှုရှိစေတဲ့နိုင်ငံ kindergartens, တော်ကအဆို high-quality ပါဘဏ္ဍာငွေများကိုအသုံးပြုသောကြောင့်အခွန်ပေးဆောင်ရခြင်းကိုပျော်ရွှင်ကြပါတယ် laws in ဒါဆိုလျှ Germany င် are very complicated, and this is mainly due to the more ဂျာမ than နီတွင် 40 အခွန်ပ different ဒေ types က of အခွန်ဥ taxes ပဒေတွေကအ that လွန်ရှုပ်ထွေး exist ပါ in တယ် Germany. အဓိက Not အပြ to ဂျာမနီ mention တွင် the ရှိသောအ countless ခွန်မျိုး laws စား and 40 ကျော် directives ကြာဖြစ် about ပါ who တယ် has ဘယ် to သူ pay ကအခွန် taxes ပေး for ဆောင်ရ what လဲ and how ဆိုတာ much. နဲ့ဘယ်လောက်ပေးဆောင်ရ It မ is လဲဆိုတဲ့ therefore မရေမတွက် obvious နိုင် that တဲ့ not ဥပဒေ all တွေနဲ့ people ညွှန်ချက် understand တွေ how ဖော်ပြထား taxation ပါဘူး works. ဒါကြောင့်အခွန် As ကောက် many လုပ် people ငန်း know, ကိုလူအား everyone လုံး who နားမ works လည်တာ pays ကထင် income ရှားပါတ tax. ယ် This လူအ means များ that က our သိ wages ကြ and သည့် our အတိုင်းအလုပ် profits, လုပ်ကိုင်တဲ့ when ဒီ we ဝင် make ငွေကုန်ပေး purchases ဆောင် with ကြပါ this တယ် money, ဆိုလိုတာ we က have to pay ကျ taxes မ on တို့ the လုပ်အားက value အခွန် added ကောက်တယ် tax. ကျမတို့ဒီ In ငွေ fact, နဲ့ဝယ်ယူ according to တဲ့အခါ direct မှာကျမ taxes, တို့ we အခွန် often ထပ်ဆောင်း pay ပေးရမည် deferred ဖြစ်ပါတယ် taxes တကယ်တော့တိုက်ရိုက်အခွန်ဖြင့် which နေ့ we do not even နေ့စဉ်ဘ notice ဝ in မှာ everyday အတိမ life. ထားမိတဲ့ The ဆွဲဝိုင်း following အခွန်တွေ chart လည်းရှိပါတယ် shows a few အောက်ပေါ်ပြ examples. မှာဇယားမှာ It နမူ gives နာ an အနည်းငယ် overview ပြသ of ထားပါတယ် 60 to စုစု 70% ပေါင်း of ကျမတို့ဒီ consumers' taxes. ကိုယ်ဝင်ငွေရဲ့ We 60 forget 80ရာ that ခိုင်နှု money န်းကိုအ cannot ခွန်အများ contain များ even ဖြင့် the ပေးဆောင်ပါတ equivalent ယ် of time ငွေ and ဖြောက်တ energy တ် in ခြင်း our ငွေဖြတ်တောက် lives. ခြင်းသည်ကျမတို့ရဲ့ဘဝတွင် Time အချိန် during နဲ့ which ဆွဲ we အင်းနေညီ cannot ညာ be ကြောင့် with မေ့လျော့ our နေပါတယ် family or မိသားစု take နဲ့မ care နေ of နိုင်တဲ့ our အချိန်ဒါ health. မှမဟုတ် The ကျန်းမာ consumer ရေး forward of our ပေးဆက်ရ society ပါတယ် forces us ကျမ to တို့ရဲ့ work ဒီပစ္စ hard and ည်း give စား away သုံး most of the ပုံစံ money we သည်ကျမ earn. တို့ကအလုပ် But ကြိုးစားပြီး despite this, our ကျမ social တို့ရရှိသော problems ငွေအ remain များစုကိုစွန့်ထုတ် unresolved. တွန်းအားပေးတော်လဲ In spite of high လူမှုရေးပြဿနာ taxation, များကိုမပြေရှင်းနို Germany င်ဖြစ် has ပါဘူး debts. မြင့်မား If the သော federal အခွန် budget ဆောင် is တော်လဲ insufficient, ဂျာမ the နီမှာ state အကျွေးများ borrows ရှိပါတယ် money. ပြည်ထောင် And စု did ဘတ်ဂျ you က် know ဒေသ that ဝင်နို every င်ငံတော်က person in ပြပါတယ် Germany has a debt of 30,000 euros ဂျာမနီမှာ without လူတိုင်းမ paying သိ off လိုက်ပဲ yet? အကျွေးယူရို Public 3000 ရှိတယ် debts ဆိုတာ are ကို our သိပါသလား debts. ပြည်သူ့ကျွေးမြီတွေ Yours ဟာ and mine ကျွန်တော်တို့ without ရဲ့ our သဘောဆန္ consent. ဒမပါပဲကျမတို့ရဲ့ Is အ it ကျွေးများ acceptable to တင် take နဲ့ out ကျမတို့ loans ရဲ့အ for ကျွေး another များဖြစ်ပါ person တယ် without asking အဲ့ဒါ them? တွေကိုမတောင်းမဲ့ In အခြား our သူတွေ private ချေးငွေ lives, it ထုတ် would ရန် be လက်ခံနိုင်ပါသလား unthinkable, but it ကျ is မတို့ရဲ့ done ပု to ဂ္ဂ the လိကဘဝ entire မှာထိထိ population of the မရှိ country. တော့လဲနိုင်ငံတော်မှာ Imagine if you ဖြစ်ပါတ now ယ် had a political အခုရှင် vote. တို့မှာနိုင်ငံရေးအရာမေး You ခဲ့ could ရင် vote တွေး on ကြည့်ပါ what ဦး money would be spent, ဘယ် what ငွေကို laws သုံး would စွဲ be မလဲဘယ်ဥပ passed, ဒေတွေကို or အ what တည်ပြုမယ် measures ဒါမှမဟုတ် would ပြည် be သူတွေရဲ့ put ဘဝ in တိုးတက် place ရေး to အတွက်ဘယ်လိုပဲပုံ improve အ people's စီအမံများ lives. ချမှတ်နေကြဆိုတာကို Would မဲ you ပေးနိုင်ပါ agree, တယ် for example, with the decision ဥ to ပမာ place အား the ဖြင့်ဂျာမနီ heaviest လူ tax ဦးရေရဲ့ burden 3 ပုံ on 2 the ပုံတ middle ည်းရှိတဲ့ လူ class, လက်တန်းစားတွေ which အပေါ် makes အ up လေးဆုံးအ 2/3 ခွန် of ကိုချ Germany's တာရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက် population? ပေါ်ပြပါသလား The middle class, လူလက်တ small န်းစား and များအသေး medium-sized စားများ enterprises နဲ့ contribute လက် significantly စား to စီး the ပွားရေးလုပ် financing ငန်း of များ public အခွန်မြင့်မား expenditure စွာ by ပေးဆောင် paying ခြင်းနဲ့ high လူမှုကူလုံ taxes ရေး and ဆိုင်ရာပံ့ social ပိုးမှု security တွေပြည်သူ contributions. အသုံးစရိတ်မှာဘဏ္ဍာ Did ရေး you မှာ know တိတိကျ that ကျ at အ the ထောက်အကူဖြစ်စေ same ပါတယ် time တစ် Germany ချိန်တည်းမှာပဲ remains ဂျာ low မနီဟာ tax country for the အရန်ချမ်း steady သာသူတွေ living အတွက် growth? အခွန်နှိမ့်တဲ့နိုင်ငံအဖြစ်ရှိ Although နေတာကို corporate တင်တို့သိရှိ taxation ပါသ is လား relatively high, corporate အခွ the န်ကောက်ခံမှုမှာ multinational အတော်လေး corporations မြင့်မားပေမဲ့ bypass လည်း in နိုင်ငံ huge စွန် scale the corporation တွေက fair အ payment ခွန် of စခန်းမှာ taxes ရှိတဲ့ through ကျောင်း shell ကုမ္ပဏီများမှ companies တစ် in ဆင့် tax
အခွန်မြတ်တာစွာပေးဆောင်ခြင်းသို့မဟုတ်အခွန်လက်ကွက်များနဲ့ကွက်လက်များကိုအသုံးပြု၍ကြီးမားတဲ့အတိုင်းအတာတွေရှာဖွေကြပါတယ်။အကယ်၍ဒီငွေကဘဏ္ဍာနဲ့ပုံကျော်လုံမှာပြည်ထောင်စုရဲ့အတွက်ကျမတို့အခွင့်အရေးပုံမူရရှိမြဖြစ်ပါတယ်။အကျိုးသက်ရောက်မှုတွေကပါလေ။အဲ့ဒီငွေကိုနေပများဆောင်မှာပြည်ထနာမှာဖြစ်ရှင်တဲ့လူတွေကိုကူညီရတဲ့အသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။ ဒီမတရားမှုတွေကိုဘာကြောင့်အရင်ခွင့်ပြုလာပါသလဲ corporation က startup commerce နဲ့စီမီနီကိုလိုက်နာတဲ့အတွက်၎င်းတို့ကအမျက်ဆုံးရှိဆုံးဖြစ်အောင်ရိုးရှင်းစွာကြိုးပမ်းနေကြတော့လေတာမန်လူတွေကအလေးဆုံးဝင်တော့ဝင်ဖို့အထက်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝအကျမရင်းနဲ့စူးစမ်းအထောက်အမှုတွေပြည့်စုံနေကြရပါတယ်တရားခံကတော့ corporation ကြီးများမဟုတ်တော့လေမတရားမှုရဲ့အိန္ဒိယမှာတိစောက်ထားတဲ့စနစ်ကိုယ်တိုင်ပဲဖြစ်ပါတယ်ငွေကြေးဖောင်းပါမှုဟာလူရန်စားများလူလက်ကန်စားများအတွက်နောက်ထပ်ဝန်တော့ဝန်ပုံတစ်ခုဖြစ်လာပါပဲ၎င်းကအချမ်းမကြသေးမင်းများတွေမှာလူလက်ကန်စားများကိုကြုံသွားစေခဲ့ပြီးဖိအားများအောင်မှရှိနေပါတယ်လာမယ့်နေ့တွေတည်ရှိနိုင်မယ်ဆိုတာကိုသိနိုင်ပါပဲထုတ်လုပ်မှု
businesses are မြင့်တက် increasing. လာခြင်းစွမ်းအင်ကုန်ကျစရိတ်နဲ့မြင့်တက်လာခြင်းငှားရမ်းခနဲ့ချင်းငွေပေါ်အတိုးနှုန်းတွေကတိုးလာနေပါတယ် 10% အဲ့ဒီအရာက inflation ကျွန် rate. တော်တို့လူတွေအတွက်အထူးကြပါလို့ဆိုပြရ Increases ပါလေ by 1 month ငွေကြေးဖောင်းမှု wages. ဆေးရခိုင်နှုန်းမှာတည်ရတဲ့စင်ဝင်ငွေဟာဒေါ်လာလောက်ခပြီးရောကျသွားပါတယ်ဒါကို That's exactly the money တက် we ချက် don't လိုက် have တာ enough ညာရှိ for မ a ပါဘူး holiday, ဒီ for လို example. ပါတယ် Experts say အား that လည်းအတွက် inflation has တ just င်မမလောက်ငှတဲ့ငွေဆိုတာ and if we က do အတိအကျ nothing, ပါပဲ once ငွေ it ကြေး gets worse, ဖောင်း it ပွားမှု will က be အခုမှ hard စ to ပြီး stop. ဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ပိုဆိုးလာတဲ့အခါရပ်ဖို့ခက်မယ်လို့ကျွမ်းကျင်သူတွေကပြောကြပါတယ် At the artificially ကျမတို့ကတာမီ of အကျိုးပေး crisis များရဲ့အ and ထူးအ show ကြောင်း that the ကို format အ of နည်းကကြည့်ရှု consumption ပြီးစား is သုံးမှုပုံစံ programmed to က create အကျိုး crisis များ and တဲ့ငွေကြေး inflation. ဖောင်းပွားမှုကိုဖန်တီးရန် What are the စီစဉ် consequences for ပြုလုပ် our ထားကြောင်း country? ပြသ If the middle ကျမတို့ class ရဲ့ shrinks, ဘယ်လိုအကျိုး the ဆက်တွေရှိ economy ပါသလဲ will stagnate. လူလက်တန်း Less စားတွေ will be ကျုံသွားမယ် spent, ဆိုရင်တော့ less စီး will ပွား be ရေးငြိမ်သွား produced. ပါမယ်။သုံးစွဲ Tax မှုနည်း revenue သွားမယ်။ထုတ်လုပ်မှုန will ည်းမယ်။အခွန်ကောက်တွေကျ There သွား will ပါ be မယ် less money in ပြည် the ထောင်စု federal ဘတ်ဂျက်မှာ budget. Therefore, ဒါ the ကြောင့် budget ဒီ for စာမှု social တွေအတွက်ဘတ်ဂျက် services. နေလာပါလိမ့်မယ် By improvising the middle class, Germany လူလက်တန်းစားတွေကို impoverishes စီးပွား itself စီ and ခြင်းကြီး loses ဂျာမ its နီက footing, မိမိကိုယ်ကို while နှိမ့်ချ large ပြီး corporations are moving သူ့ရဲ့ production to other countries ပြည်ရာ because ချခြင်း energy ကိုဆောက်ရှုပ်စေပါတယ် and ကုမ္ပဏီ production ကြီးတွေက costs are ထုတ် too လုပ်မှု high တွေ in ကို our အခြားနိုင်ငံ country. တွေကို Small ရွှေ့ပြောင်းနေကြ businesses တော့လဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ down ရဲ့ their စွမ်းအင်နဲ့ obligations ထုတ်လုပ်မှု must စီးများအ suffer. လုံးမြင့်မားသောကြောင့် As a လုပ်ငန်းငယ် result, များ small သည်တာဝန်ဝတ္ businesses တ go ရများရာဒု bankrupt, က္ခရောက်နေကြ and ပြီ the ဖြစ်ပါ number တယ် of jobs ရှား decrease အနေဖြ more င့် and အသေး more. စားလုပ်ငန်းများဒီဝါလီ And ကံက then, အလုပ်ကို what င်ကြီးတွေ happens ပုံ to များ people လာပါလိမ့်မယ် when they fall out ပြီး of တော့ the လူ middle လက်တန်း class? စားကနေပြုတ်ကျသွားရင်ဘာ We ဖြစ်သွားမ very လဲ much ဒီလူတွေ hope ဆင်းရဲတွင်းနဲ့ that မ these စင်းကို people ကျမတို့အ do ရင် not မျှော်လင့် slip ပါတ into ယ် poverty. As we can see, the gap ညင်တဲ့ between အ the တိုင်း rich ပဲ and the poor ချမ်းသာတဲ့သူနဲ့ is ဆင်းရဲသား widening. ကွာဟမှုဟာပုံမကျလာပါတယ်အကျက်ကြီးကာလမှာအမျက် Most of ထွက် the နိုင်လို့အ population မြင့်ပိုင်းကြီး will လူဦး become ရေအများ poorer စုကဆင်းရဲနွယ် except ပါ for လာကြ those ပါတယ် few who အ can ဓိက profit ဥပ from မာ it. မှာစွမ်းအင် A အကျက် prime ကြီးကာလတွင် example ကြီးမားတဲ့အမျက်စွမ်းများရရှိတဲ့ corporations စွမ်းအင် that have made corporation များဖြစ် huge ကြပါ profits during the energy မကြာ crisis. သေးမီနှစ်များမှာအချက်ကြီးတွေက The ဤရလဒ်အတွက် crisis တစ်ခုတည်းသော worsened အ not ကြောင်း the ရင်းမဟုတ်ပါဘူး only reason for this သူတို့တွေက crisis. စားသုံးသူပုံစံရဲ့ပေါင်းစပ်ထားသောအချက်ဖြစ် They ပါတယ် are သူတို့တွေက the မီး dominant မောင်း factor ထုတ်ပြခြင်းသာ in ဖြစ်ပြီး consumer format. ဒီလူအဖွဲ့ We အစည်း have ရဲ့ already စားသုံးသူပုံစံ highlighted ရှိလူ and များ of ၏ course လက်ရှိမညီမျှ further မှုနှင့်အားနည်းချက် exacerbated များ the ကိုပုံမဆိုးရ existence စေပါတယ် inequalities and ဒီဖြစ်စဉ်တွေရဲ့ vulnerabilities နောက်ွယ်မှာဘာတွေရှိပါသလဲ of ငွေ consumer ကြေးဖောက်ပွားမှု poverty. ကဘာကြောင့်လူတွေကိုဒီလောက်ထိတက်ရောက်မှုဖြစ်နေရ What လဲပြဿ processes နာအတွက်ရှိ are လာပါ really လဲအဲ့ဒီ behind အကြောင်း this? နဲ့ပတ်သက်၍အာမခံကျွမ်းကျင်သူ Why ရှင်းင်းညွှ is န်နယ်မှုအကြံပေး inflation သူနဲ့ currently Independent affecting Murat people so much? ဒီဆိုမြင်ခဲ့ပါတယ် What could be the solution to the problem? ဒီအကြောင်းကိုသူဘာပြောမလဲနားထောင်ကြည့်ရအောင် Murat Yildiz, an insurance specialist, investment advisor, and Murat property interview specialist, about this. Let's ကျွန် hear တော် what တို့ he ရဲ့ has စား to သုံးသူ say လူဖွဲ့ about စည်း it. ရဲ့လက်ရှိပုံစံလူပြဿနာတွေကိုဖြေရှင်းရတဲ့အပေးချောင်းဖြစ်ကြပါလိမ့် The topic currently discussed the most, as well as during the last few years, is inflation. That means it has always existed. But now, during the last 2 to 3 years, inflation has been so high that unfortunately, everyone feels its impact, and every day, while shopping, we can see the value of money depreciate. In this respect, unfortunately, ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ဆက်လီကံမကောင်းစွာပဲ how အ bad ရာ it တွေက sounds, this is just the beginning. အုပ်မိုင်းကွဲပြောင်းနေပုံရပါတယ်ဘလောက်ပဲအတန်ဆိုးနေပါပါစေဒါကအစာပဲရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အနည်းဆုံးတစ်နှစ်သို့မဟုတ်နှစ်နှစ်အတွင်းမှာအနည်းပိုဆိုးလာမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ် I wouldn't put it that way. ဒီပေါ်ရေးကောင်းကောင်းလုပ်နေအဲ့ဒါကိုဘေးဖက်ထားလိမ့်မယ်လို့ပြောလို့မရပါဘူးအဲ့ဒါကိုသူတို့တင်ပြပုံမှာပဲဒါပေမဲ့အသေးစားနဲ့လက်စားကုမ္ပဏီတွေကိုကြည့်ရင်အချက်တီးမဖြစ်မီမှာကုမ္ပဏီတွေကဒေဝါလီခံရန်အတွက်ရှောက်ထားရန်မလို့တော့ဒီဥပဒေများအပြောင်းလဲရှိခဲ့ပြီး That no longer requires companies to file for ဆိုလိုတာက bankruptcy, ၎င်းတို့ရဲ့ဘဏ္ဍာရေးအကြောင်းပြချက်များကြောင့်ပိတ်သိမ်းသည့်ကုမ္ပဏီများကို which ကြည့်နေ means စေ that ဖြစ် many ပါတယ် companies that should have been closed down due to their financial reasons still exist. And it looks as if economy is doing well. ပြီးတော့အကယ်၍စီးပွားရေးကကောင်းနေပုံရနေပေမဲ့လည်းတစ်ချိန်တည်းမှာဝန်ထမ်းများပြားတွေကမလူအတော့ပဲများပြားလာကယခုက Less မှာ hours. အလုပ်ချိန်လည်းနေပါလာကြပါတ All ယ် of these are just ကျွန်တော်အမြင်အရတော့ဒါတွေကအဆင်ထားတဲ့စာတွေကြီးပါပဲ ပြီးတော့လူတိုင်းက counting ကိုယ် what ရှိ they က can ဝ buy ယ်လို့ရ for တဲ့ the same ငွေ amount of နဲ့ money နိုင် now ရှင်ပြီး compared to အခုဝ what ယ် they လို့ရ could တဲ့ have အ bought ရာတွေကို before. အတူတူရေတွက်ရုံနဲ့ရနိုင်ပါတယ် It means that from the economic point
point of view, စီးပွားရေး people ရှု are ထောင့်က not doing well, လူတွေက and it's being ကောင်းကောင်းမလုပ်နိုင်ဘူးလို့ဆိုလိုတာပါ and show what အများ other ပြောချင် people တဲ့ကို are, ပြ but နိုင် in ပေမဲ့ reality, it's the လက်တွေ့ opposite. မှာတော့စန့်ကျင်ဘက်မှာပဲ So ရှင်းရှင်း clearly, ပြောရရင်တော့အရာအလုံးကကျွန်တော်တို့ပြောနေတဲ့ပုံစံမဟုတ်ပါဘူး for instance,
They say that the crisis in ဥပ Ukraine မာအပြင်ယူကရိန်းမှာအကြက်တီးနဲ့ရောင်းလို့အပြဿနာများသို့မဟုတ်အခြားအရာတစ်ခုခုကြောင့်ဈေးနှုန်းများမြင့်တက်လာတယ်လို့သူတို့ကဆိုပါတယ်။ငွေကြေးဖောင်းပွားမှုရဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ပထမတစ်ခုကကုန်ကျန်းပြတ်လတ်မှုဖြစ်ပြီးဒုတိယတစ်ခုကတော့ငွေတန်းမှုကျဆင်းခြင်းဖြစ်ပါတယ် Now the first cause, ကုန်ကျန်းရှားပါမှုကိုအတိတ်ပဲရသည့်ပထမအကြောင်းရင်းကိုအစိတ်ပိုင်းများဖြစ်ပိုင်းခြားပါကကျွန်တော်တို့ဟာနောက်ထပ်ငွေကြေးဖောင်းပွားမှုအမျိုးအစားမျိုးကိုခွဲခြားနိုင်ပါတယ် is the inflation of demand. ပထမအချက်မှာဝယ်လိုအောင်ဖောင်းပွားခြင်းဖြစ်ပါတယ် Extremely necessary. ထို့သောထုတ်ကုန်တွေကအလွန်လိုအပ်ပေမဲ့၎င်းတို့ကိုထောက်ပံ့ဖို့အနေငယ်သာရှိသောအခါဒီကိစ္စမှာထုတ်ကုန်ကအတော်လေးသဘာဝကျစွာဈေးကြီးနေပါတယ်ဈေးကွက်ကလည်းသူ့ဟာသူထင်ဟပ်နေပါတယ်ဒုတိယတစ်ခုကတော့ထုတ်လုပ်မှုကုန်ကျစရိတ်ဖောင်းပွားမှုပါဆိုလိုတာက Manufacturing cost of a product has ထုတ်ကုန် increased. တစ်ခုရဲ့ထုတ်လုပ်မှုစရိတ်တိုးလာတယ်ဆိုရင်ဥပမာ Cucumbers လေ and သမား so တစ် on. ယောက်ကခရမ်းကျင်သည့်တစ်ခွာသည့်စသည်ဖြင့်စိုက်ပျိုးရမယ်အခု But now he has to pay twice as much for diesel fuel. ထုတ်လုပ်မှုစရိတ်ကအလိုလျောက်တိုးလာမှာဖြစ်ပါတယ် But these two kinds of inflation are actually ဒါပေမဲ့ဤငွေကြေးဖောင်းပွားမှုနှမျိုးဟာအမှန်တကယ်မှာအရေးမပါလာတဲ့အတွက်ဒီနေ့ခေတ်မှာသူတို့တွေကကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့နေရတဲ့အတွေ့အကြုံရဲ့အလုံးသိငယ်သောအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်ပါဝင်နေသောကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ငွေကြေးဖောင်းပွားမှုရဲ့အဓိကအကြောင်းရင်း when the market is flooded with Ma- large amounts of money, ငွေကြေးအ or ရွက် there's များ more ပွား of it များ being ခြင်းဖြစ်ပါတယ် printed. ။ဈေးကွက်မှာငွေအမြောက်အများဖြစ်ပြည့်ကျန်နေခြင်းတို့မို့ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေမှုပုံများလာတဲ့အခါမှာဗဟိုဘဏ်ကလွန်ခဲ့သောခုနှစ်မှ10နှစ်ခန့်ကလှုပ်ဆောင်ခဲ့သည့်အတိအကျဖြစ်ပြီးအဲ့ဒီနောက်မှာငွေတန်းကျဆင်းလာပါတယ် Money depreciates. Unfortunately, it won't work with the current system. ။ကံမကောင်းစွာဖြစ်ပဲ The most ၎င်းကလက်ရှိစန to စ်နဲ့ make selective improvements in တရားရ areas ဆိုင် where ရာ you ရာ are an ကတော့ expert. ကိုကျွမ်းကျင်တဲ့နယ်ပယ်တွေမှာရွေးချယ်ထုတ်တဲ့မှုပြုလုပ်ရင်ဒါမှမဟုတ်အရာတွေကို Make things less သိသိသာ dramatic. သာညှော်နှမ်းသွားစေရတဲ့ခွင့်လန်းချုပ်ကို But ခံရမယ် for ဖြစ် real ပါတယ် changes to occur for people, ဒါပေမဲ့လူတွေအတွက်တကယ်အပြောင်းလဲတွေဖြစ်လာဖို့အခြေခံအဖြစ်တော့စနစ်တစ်ခုလုံးကိုပြောင်းလဲပြမှာရပါတယ် there must be transparency. Every person must be ခွင့် involved. လန်းမြင့်တာမှုရှိရပါမယ်လူတိုင်းပါဝင်ဆောင်ရွက် And ပါ all ဆောင် systems ရွက်ရ are ပါမယ် performed တ differently. နေ့အားလုံးကိုကွဲပြားစွာ We ဖွဲ့ already စည်းနိုင်ရပါမယ် have but not everyone knows about ကျွန်တော်တို့မှာဖြည့်ရှင်းနည်းတွေရှိပြီးသားဖြစ်ပေမဲ့အဲ့ဒါတွေကိုလူတိုင်းမသိသေးတဲ့အတွက်လက်တွေ့အကောင့်တွေ I've ပေါ်ပါ learned မှာ about the Creative Society just ဖန် recently. တီးမှုလူပေါင်းကြောင့်မကြသေးမီကစလေ့လာခဲ့ပြီး I think this idea is not only brilliant, Any but it's Italian easy guy- to implement. အရန်ကောင်းအောင်ငါမကအကောင့်တွေပေါ်ဖို့လွယ်ကူတယ်လို့ The first thing is to simply inform people ပ that ထမတစ် this ချက်ကတော့ဒီ opportunity အခွင့်အရေး exists ရှိတယ် and ဆိုတာ that နဲ့လူတိုင်း everyone ပါဝင် is ပတ်သက် involved. နေတယ်ဆိုတာကိုလူတွေကိုအသိပေးဖို့ပါပဲ In the current, we can only treat the symptoms. လက်ရှိစနစ်မှာကျွန်တော်တို့ဟာယောဂလက္ခဏာများကိုသာကုသနိုင်တော့တယ် So we အဲ့ will ဒါက have to စနစ် change တစ် it ခုလုံး from the ကို ground ပျောက်ကင်း up. စေမည်မဟုတ်တော့ကြောင့်၎င်းကိုအခြေခံမှစပြောင်းလဲနေကြပါတယ် Warum ist unser jetziges konsumistisches Why is the current format of our consumer society not suitable for solving society problems? Because it is actually clear where the injustice lies. When we speak about the consumer society or the consumeristic format, we do not mean that people should not buy goods, services, or comfort. Rather, we use this term to describe the destructive orientation of our society. Consumer society is a society that does not serve to protect human life and improve the overall quality of life, but instead is geared towards increasing profit and maintaining power for the few, while allowing oppression and exploitation. Liebe Zuschauer, wir sind eindeutig. Dear viewers, we can clearly see that we no longer have a social market economy. Instead, it is more and more of a pure market economy, where there is a market for every good and service, and when it comes to existential areas of thus all issues in our society are now reduced to just price optimization and profit maximization. Welche Auswirkungen hat die What impact does the continuous expansion of market-based approaches have on the German economy and society? Aufgrund der fehlenden Wirtschaftlichkeit oder fehlenden Due to Finanzen insufficiently profitability or lack of funding, clinics are forced to close, reduce bed capacity, and cope with staff shortages. At the same time, more and more expensive medications are approved for use, and pharmaceutical companies make billions of dollars in profits.
We're paying for the second most expensive electricity, not only in Europe but worldwide, while our electricity supply is becoming increasingly unreliable, and we already have to prepare for massive blackouts. In 1/5 of Germany's territory, not every user has mobile coverage because it is unprofitable for mobile network providers to expand their networks across the country. In addition, we export 700,000 tons of waste each year to other countries because it is cheaper to recycle it there. However, in most cases, they end up in landfills or even in the sea. We import food produced with forced labor or child labor because it's cheaper. Why are we faced with this absurdity every day? Always the same everywhere. We do not have enough money to solve the problems we have to solve. And this is not only the case in Germany. All over the world, people are confronted with absurdity and dissatisfaction. And the answer is the same. We do not have enough money. We always think that other countries have to တခြား adjust နိုင်ငံတွေက to our သူတို့ high ရဲ့ပြဿနာတွေ standards ကို in ဖြေ order ရှ to င်းဖို့ solve အတွက် their ကျွန်တော်တို့ရဲ့မြင့်မားတဲ့စံနှုန်းတွေ But နဲ့ even လိုက်လျောညီတွေဖြစ် don't အောင် have enough လုပ် money ပါမယ် to လို့အမြင် solve တွေ့ကြပါ our တယ်။ problems. ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြဿနာတွေဖြေရှင်းဖို့ပတ်စံအလုံးလောက်မရှိသေးပါ Is ဘူး this really the case? ။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ Have က we not တ been ကယ်ဟုတ် able ပါ to သလား find suitable solutions ။ both ဂျာမနီ in မှာရောပြည် Germany ပမှာပါ and သင့်တော်တဲ့ abroad ဖြေရှင်း for နည်းတွေ so ကို many နှစ် years? ပေါင်းများစွာမရှာဖွေနိုင် This ခဲ့ is ဘူးလား despite the fact that ကျွ we န်တော် have တို့ so မှာ many economists, ဘောဂ experts, ဗေ and ဒပညာရှင် consultants. ကျွမ်းကျင်သူများနဲ့အတိုင်း Let's now look at များစွာ some များရှိ figures နေ on a ပါတော့ global လေ scale. ။ဒီခုကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာ They အတိုင်းအတာ all ဖြင့် come ကိန်းဂဏ from န်းချုပ်ကိုကြည့်ကြ renowned ပါစို့ research institutions and အဲ့ဒါဒီအား international လုံးကပြောကြားတဲ့ organizations. သုတေသန institute To များနဲ့ end နိုင်ငံတကာ global အဖွဲ့အစည်း hunger များမှလာကြပါတ sustainably, ယ် we ကမ္ဘာ need လုံးဆိုင်ရာ an မျက်မှောက် additional ခေါင်းပါမှုကိုရေရှည် $33 တည်တံ့စွာအဆုံး billion သတ်ရန် a ကျွန်တော် year တို့ဟာလာ for မယ့် the 10နှစ်အတွက် next တစ်နှစ် 10 လနောက် years ထပ်ဒေါ်လာ33ဘီလီယံလိုအပ်ပါတယ် to provide social protection for ဖွံ့ children, ဖြိုးဆဲကမ္ mothers, ဘာတစ်ဝန်းမှာ retirees, ရှိတဲ့က and လေးများ people မိ with ခင်များအ disability ငိမ့်စားများနဲ့ all မ over တ the န် world. ဆွမ်းသူများ We အတွ need က် an လူ additional မှုအကာအကွယ်ပေးရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ကတစ်နှစ်လနောက်ထပ်ဒေါ်လာ $480 billion a year. 480ဘီလီယံလိုအပ်ပါတယ် We need an additional $707 billion a year for လူဦး universal ရေ healthcare 6.6 across the developing world ဘီလီ for ယံအတွက်ဖွံ့ဖြိုးဆဲကမ္ဘာတစ်ဝန်းရှိလူ 6.6 တိုင်းကျန်းမာ billion ရေးစောင့်ရှော people. က်မှုအတွက်တစ်နှစ်လဒေါ်လာ909ဘီလီယံ This ထပ်မံလိုအ amounts ပ်ပါတ to ယ် 1.2 trillion တစ်နှစ် a လ year. စုစုပေါင်းဒေါ်လာ That's a 1.2 pretty big ထရီလီ sum, ယံရှိ which ပါတ we ယ် obviously အဲ့ can't ဒါက afford. တော်တော်ကြီးတဲ့ပမာဏပါကျွန်တော် But တို့မတက်နိုင်ဘူးဆိုတာသိ let's တာပါတ look ယ် at ဒါပေမဲ့ what we ကျွန်တော် clearly တို့ have အတွက် enough ပတ်စံ money အလုံ for. လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုကြည့်လိုက်ကြရအောင် We are currently လက် spending ရှိမှာကျွန်တော်တို့ဟာပြန်လည်ပြည့်ပြည့်မြတ်ဖြစ်သောလက်စစ်ကားများနဲ့ to subsidize renewables လက်စစ်ကား and များကို electric ထောက်ပံ့ရ cars, န်အတွက်ကမ္ဘာတစ်ဝန်း even မှာတစ် though နှစ်လ there ဒေါ် are လာ inefficient, 987ဘီလီယံ unprofitable, ကိုသုံးစွဲနေပါ and တယ်ဒါပေ environmentally မဲ့ဒီကြတော့ harmful ဒီကတော့ပုဂ္ဂလိကအမြတ်ငွေ His တွေကို burden အများပိုင်ငွေတွေ is နဲ့ that ထောက်ပံ့တာဖြစ် private ပါတယ် profits are financed with the public money. That's the fact. Over the past 20 years, we have spent an ပြီးခဲ့ average သော of နှစ်20မှာကျွန်တော်တို့ကစစ်ပွဲတွေအတွက်တစ်နှစ်အ $1.8 များ trillion 1.8 ထရီ a လီ year ယံ on သုံးစွဲခဲ့ wars. ပါတယ် That ဆိုလို is, တာက we spend money on steadily increasing ကျွန် private တော်တို့က wealth ကိုယ်ပိုင် and တဲ့ on ဘဝကို killing each တိုးပွား other. လာစေရတဲ့အထူးဖြင့်တက် And ဖြတ် it's ခြင်း even ငွေ twice ကြေး as ကိုပုံ much, မှုသုံးစွဲနေကြပါတယ် ပြဿ $2.4 နာတွေကိုဖိနှိပ် trillion. ခြင်းအတွက်အရေးတကြီးဖြေရှင်း As ခြင်းများအ we အတွက် are ကျွန်တော်တို့သုံး spending စွဲနေ on ကြတဲ့ urgent တော့ solutions to အဲ့ pressing ဒါကဒေါ် problems, လာ 1.4 ထရီလီယံ isn't နှစ်ဆ that လောက်ရှိ crazy? ပါတယ် And at the same time, there are about အချိန်ထဲမှာပဲကမ္ဘာပေါ် 300,000 မှာ ultra-rich people in the world with a personal လူတရာ fortune ကျွယ်ဝ of ချမ်းသာ personal wealth of ဒေါ်လာ more 30ကျော်ရှိတဲ့ $30 လူတွေ million. As 3သိန်းခန့် assets လောက်ရှိပါတ amount ယ် to $36 သူတို့ရဲ့စု trillion. စုပေါင်းပိုင်ဆိုင်မှုပမာဏဟာဒေါ်လာပေါင်း36ထရီ Turns လီယံ out လောက်ရှိ that ပါတယ် we have more than ကမ္ဘာ enough ပေါ်မှာ money ရှိ to တဲ့ပြ solve ဿနာတွေ all အား the လုံးကို problems ဖြေ on ရှ the င်းရန် planet. ကျွန်တော်တို့မှာဝေလုံလောက်ရှိတဲ့ပုံတွေရပါတယ် But ဒါပေ we မဲ့ just don't do this. ကျွန်တော်တို့က And မလုပ် if ပါ we ဘူး look at the global ကမ္ဘာလုံးဆိုင် distribution of ရာ wealth, ချမ်းသာကြွယ်ဝမှု that is ခွဲ what ဝေ we မှုကို find. ကြည့်ရင်ဒီအရာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ် 1% of the အချမ်း richest သာ people ဆုံးမှုတွေ own နဲ့ almost သိရခိုင်တော့ကကမ္ဘာမြို့တော်ရဲ့ 50% of the 50ရာခိုင် world's နှုန်းလောက် capital, ပိုင်ဆိုင်ပါတယ် of the world's wealth. The ချမ်းသာ 12 ဆုံး12 richest ရာခိုင်နှု people န်းကကမ္ဘာမြို့တော် own 90ရာ almost ခိုင်နှုန်းလောက်ကို 90% of ပိုင် the ဆိုင်ပါတ world's ယ် wealth.
The poorest 55% of ကမ္ people ဘာ on ပေါ် the မှာရှိ planet တဲ့ own 50 almost nothing. ရာခိုင်နှုန်းသောလူများတွေကဘာမှနေပါမပိုင်ဆိုင်ကြ Look at ပါ the ဘူး distribution of capital in အခု Germany. ဂျာမနီမှာအရင်းအနှီးဖြန့်ဖြူး In တာ our ကိုကြည့်လိုက် country, ကြရအောင် private capital ကျွန်တော် totals တို့နိုင်ငံ more မှာ than ပုဂ္ဂလိကအရင်း 8 အနှီး trillion စုပေါင်းက euros. ယူရို15 ဘီလီယံ However, ကျော်ရှိ it ပါတ is ယ် distributed ဒါပေ very မဲ့ unevenly. ဖြန့်ဝေမှုမှာအ The လုံးမ richest ညီမှုဖြစ် 10% နေ of ပါတယ် Germans အချ own မ်းသာဆုံး more ဂျာ than မန်10ရာခိုင် 50% နှု of န်းက our အရင်း wealth. အနှီးအားလုံးရဲ့ The 50% ရာခိုင် richest နှုန်းကိုပိုင်ဆိုင်ပါ 20% of Germans အချမ်းသာဆုံးဂျာမန်20ရာခိုင်နှုန်း own ကအ 80% ရင်း of နှီး all အားလုံးရဲ့ wealth. 80ရာခိုင်နှုန်းခန့်ကိုပိုင်ဆိုင်ပါတ The ယ် poorest 50% of Germans အစင်းရဲ nothing. ဆုံးဂျာမန်50ရာခိုင်နှုန်း And the ကတော့ဘာမှ poorest နေပါမရှိပါ 60-70% of ဘူးအစင်း Germans ရဲဆုံး have ဂျာမန် next to 50 nothing. ရာခိုင်နှုန်း50ရာခိုင်နှုန်းက Among ဘာ them မှ are many ကိုမရှိ people တော့ of ပါ the middle class who go to work every day but have no လူလက်တန်းစား assets. တွေနေတိုင်းအလုပ်သွားနေပေမဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုမရှိတဲ့သူတွေအများကြီးရှိပါတယ် All this is not surprising at all. Although it is proclaimed စီးပွားရေးဟာ everywhere လူ that the တိုင်းရဲ့ဘဝ economy တစ် is သက်စေရန် aimed ရည်ရွယ် at လို့နေရာ improving တိုင်း the မှာကြွ lives ကြွ of နေတော့လေ everyone. ဒီအရာအားလုံး In မှာအံ့ဩစရာမ reality, ပါဘူး this is not the တကယ် case. တော့ဒါကဒီလိုမ Both ပါ the ဘူး global ကမ္ဘာလုံး economy ဆိုင် and ရာ the German economy စီးပွား do ရေးနဲ့ not ဂျာမန် exist စီး to ပွားရေးနှစ် provide ခုစ all လုံးဟာ people လူ or အားလုံးသို့မဟုတ် Germans ဂျာမ with န်လူ goods မျိုး and အားလုံးကို services. ကုန်စည်နဲ့ဝန်ဆောင်မှုများပေးဆောင် But တည်ရှိနေ instead, ခြင်းမရှိတော့လေ it makes rich people ချမ်း richer. သာသူများကို And ပုံ this မချမ်း goal သာစေ not ဖို့ only အတွက်ဖြစ် determines နေပါ our တယ် economic ဒီပန်း actions နိုင် in က everyday ကျွန်တော် life, တို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘ but ဝ is မှာစီး deeply ပွားရေးလက်ဆောင်မှု rooted များ in ကို our ဆုံးဖြတ်ရုံသာမက economic doctrine. ကျွန်တော်တို့ရဲ့စီးပွားရေးအကျိုးဝါဒတွေနဲ့ဆိုင်စွာအမြင့်တွင်နေပါ What တယ် does the term economy mean anyway? စီးပွားရေးဆိုတဲ့စကားလုံးကဘာကိုဆို According လို to တာ the ပါလဲ German version of Wikipedia, it is the Wikipedia entirety ရဲ့ of German all version အ institutions ရ and actions that လူ serve အား the လိုအပ် planned ချက်များရဲ့ satisfaction ညှ of မှု needs. ပြည်သူတွေဖွဲ့စည်းအားလုံးရဲ့လှုပ်ဆောင်မှု This များအားလုံးဖြစ် sounds ပါတယ် reasonable at first. ပထမတော့အကျိုး Now ကြောင့် let's စီ take တော့ a ပုံ look များ at ပါတယ် Gabler's acclaimed ခု encyclopedic dictionary. ကာဗလာဤကြောကြားသောဆွေ This ဆုံး further ခြင်းအပိဓာန်ကိုကြည့်ကြပါစို့ clarifies the following. ၎င်းကအောက်ပါအ The တိုင်း goal ထပ် of မံ the ရှင်းထားပါတ economy ယ် is to ensure စီးပွားရေးရဲ့ရ subsistence. ည်မှန်းချက်မှာလူနေ This မှု is ဘဝကိုသိ exactly ကြ what စေ we ရ are န် clearly failing to do. နဲ့ And ၎င်း၏အရင်းရှ it င် is ပုံစံဖြင့် capital is formed ဆုံး to ဦးတည်သူများ maximize လွတ်လပ်မှု profit ဖြ and င့်အမြတ် pleasure အစွန်းကိုမြ by င့်တင်ရန်ပေး means သွင်းသူများ of သို့မဟုတ် entrepreneurial မိကိုအားထုတ် freedom. မှုကိုထုတ်ပေးသည့်ချိန် At the same time,ထုတ်ကုန်များ generating dependency, whether on မပြို suppliers ကွဲ or မချင်း products, and growth until the not necessarily desired but expected collapse of the system happens. Not a bad perspective, is it? မကောင်းတဲ့အမြင်တော့မဟုတ်ဘူး What ပါ is လား particularly interesting is that the very first အထူး definition စိတ် of ဝ the င်စားစ term ရာကောင်းတာ economy ကတော့စီးပွားရေး goes back ဆို to တဲ့ဝါ Aristotle. ဟာရက There ပထ he မဆုံးတိကျဖွင့်ဆို distinguishes ချက် between မှာ Aristotle economics or ပြန်သွား economicals, ခြင်းဖြစ်ပါ Greece တယ် housekeeping ဒီ or မှာသူက household ခွဲခြားပြပါ management တယ် for the စီးပွား satisfaction of ရေး needs, ဆိုတဲ့လိုအပ်ချက်တွေ and ကျင့်တဲ့မှုတွေအတွက်နဲ့ crematistics, the art of acquiring wealth. crematistic ဝတ်မှုပြုခြင်းအမှုပ What ညာ do we do? Economics or ကျွန်တော်တို့ charismatics? ဘာလုပ်ကြပါမလဲ Der renommierte amerikanische The famous American economist Milton Friedman နာ published မည် an ကျော် essay in American the စီးပွားရေးပ New ညာ York ရှင် Times in Milton Friedman သည် 1970 1990 ခုနှစ်တွင် Friedman New York agreed Times မှာ the Friedman social Doctrine responsibility of the social business responsibility is to of increase business its is to profits. increase its profits ကောင်းစဉ်နဲ့အစီကို There, ထုတ်ဝေ he ခဲ့ပါတယ် argued that a corporation has no social responsibility corporation တစ်ခု to သည်အများပြည်သူသို့မဟုတ်လူ့ဖွဲ့စည်းအတွက်လူမှုရေးတာဝန်မရှိဘူး its ညင်းဆို only ခဲ့ပါတယ် responsibility is to အ its ကောင်းတို့ရဲ့အခုရသော shareholders. တာဝန်မှာအစုရှယ်ယာဝင်များ Such အတွက်ဖြစ်ပါတ arrogance. ယ်အဲ့လိုမောက်မာမှုတို့ကြောင့် So ဆေး there is ရုံ no မှာရှိတဲ့လူနာတွေ responsibility လက်ဆင့်မီသုံး to စွဲမှုများ patients in the မိုဘိုင်းဖုန်း hospitals, တနည်းအားဖြင့်ကျွန် consumers တော် of တို့ရဲ့ပြည်သူအတွက် electricity, တာဝန်ယူလေးမရှိပါ mobile ဘူး phones. In other words, ဘလောက် to us, the ဆ people, န်လိုက်ကြသေးတယ် how inhumane it is. Und wie organisieren wir die And how do we organize the so-called economy? According to supply and demand, right? စီးပွားရေးလို့ခေါ်တဲ့ဘယ် Everyone လိုစီးရုံ knows လဲရောင်းလို့အား an နဲ့ဝယ်လို့ increase အား in ကြအ supply ပြန်အလှန် leads တက် to ရ fall မှု in လို့ပြရပါ prices. တယ် And လူတိုင်းသိ increase ပါတ in ယ် demand ရောင်း leads လို့ to အား an တိုးလာ increase ခြင်း in က prices. စီးတုံးများကျဆင်းစေပါတယ်ဝယ်လို့အားတိုးလာ But the ခြင်းကစီးတုံးများ consequences တိုးလာ of စေပါတ this ယ် are
counterproductive ဒါပေမဲ့ point အဲ့ဒီ of အကျိုးဆက်တွေ absurdity. ကအတိတ်ပဲမဲ့တဲ့ဒီဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်နေ If ပါ we တယ် have high levels of ဥပမာ production or overproduction, စိုက်ပျိုးရေးမှာကျွန်တော်တို့တင်ထုတ်လုပ်မှုမြင့်မားတော့သူမဟုတ်ထုတ်လုပ်မှုလွန်ခဲ့ပါကကျွန်တော်တို့များများရှိသည် producers ကို or farmers in ပြော our ရှင်တင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဥပမာမှာ if prices ထုတ်လုပ်သူ fall များသူမ heavily ဟုတ်လယ်သမား and များ they အတွက် earn ဈေးနှုန်းများအ less လွန် than ကျွံ when ကျဆင်းပြီး production of yields ထုတ် are လုပ်မှုသူမ normal, ဟုတ်အထွက်နှုန်းဒီပုံမှန်ထိုက်နေပါကဝမ်းနည်းစရာတည်ဖြစ်ပါတယ်
When we face a crisis of shortage, ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချက်ဒီသို့မဟုတ် it is a blessing for a few ပြက်လက်မှုနဲ့ suppliers ကြုံတွေ့နေရသောအခါတွင်ကုန်ပစ္စည်းများ stock share များရှိနေပေပြီး၎င်းတို့ကိုအလွန်မြင့်မားသောဈေးနှုန်းဖြင့်ရောင်းချနိုင်သည့်ပေးသွင်းသူအနေငယ် a few make ကောင်းစရာအရာတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ် This is exactly what happened in 2020 with အများစုကအစာငတ်ခြင်းသို့မဟုတ်ဒုက္ခရောက်နေခြင်းတွေအနေငယ်များအမြတ်ဖြစ်ပါတယ် ၎င်းကစီးပွားဆိုင်ရာနဲ့ပုံများပြီး2020တွင်ဖြစ်ခဲ့သည့်အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်အဖြစ်မနေ fivefold ပုံကွယ်ထားသော how mean ဥပဒေ and ကြောင့် unfortunate ဝယ်လူအားမြင့်မားမှုကြောင့်ဈေးနှုန်း၅ဆတိုးလာခဲ့ပါတယ် in the 18th century the Scottish ဤ economist နာဂတနေ့တိုင်းအဆုံးမှာဘယ်လိုဆိုရခဲ့ဆိုတာလဲ18ရာစုတွင် introduced the ကန်န concept ဝင်း of the ဘောဂဗီရာ invisible ကို hand. တည်ထောင်သူ Scotland ဘောဂဗီရာ In the market Adam economy, Smith က the မမြင်နိုင်သော invisible လက် hand အကိုမြစ်တက်ခဲ့ supposed ပါ to တယ် be an ဈေးကွက်စီးပွားရေးစနစ်နဲ့မမြင်နိုင်တဲ့လက်တွေရောင်းလို့အားနဲ့ဝယ်လို့အား demand into ဆောင် equilibrium. ခြင်းပြီးမမြင်နိုင်သောအားတစ်ခုယူဆရမည်ဖြစ်ပါ Some တယ် 20 economic crises over the past 100 years ပြီး alone. ခဲ့သောနှစ်ပေါင်း100 Where has ခု this နှစ်မှာ invisible ကျွန်တော်တို့ဟာစီး hand ပွားရေး been all this time when millions of people တန်ပေါင်းများစွာသောလူတွေက jobs, ၎င်းတို့ရဲ့အလုပ်အိမ်ကျန်းမာရေးပျော်ရွှင်မှုမျှော်လင့်ချက်များဆုံးရှုံးသောအခါဒီမမြင်နိုင်သောလက်သည်ဘယ်လိုနေရာမှာရှိနေပါသလဲ do we want to continue to လက်ရှိ rely နဲ့လာမယ့် on စီး this ပွားရေးအကျဉ်းမှာကျွန်တော်တို့က invisible မမြင် hand နိုင်သော in လ the က်ကိုဆက် current လက် and ပြီးကိုနေပါ coming economic crisis? Do we really want a market for all our lives? Do we want to continue to strive for profit maximization အသက်မွေး instead ဝမ်း of ကြောင်းမှုမှုစာ livelihood အမြဲဆုံးရ security? အောင်ဆက်လက်ကြိုးပမ်းလိုပါသလား Look at how paradoxical the economy is စီးပွား structured. ရေးကိုရှေ့နောက်လျှော်ညီစွာဘယ်လိုတည်ဆောက်ထားသလဲကြည့်ကြည့်လိုက်ပါအောင် In a အ family, စဉ်တိုင်းမှာစီမံကိန်းရေးဆွဲ small ပြီး medium-sized မိသားစု enterprise, တွင်အသေးစားသို့ in မ a ဟုတ်အလတ်စားစီးပွားရေးလုပ်ငန်း in a government budget, corporation and တစ်ခု at တွင် the အစိုးရ highest ဘတ်ဂျက် level ကိုဆောင် in ရွ the က်ပါတယ် national economy. နိုင်ငံစီးပွား An ရေးအမြင့် invisible ဆုံးစင်တည်း hand မမြင့်နိုင် must သောလက် regulate သည် market ဈေးကွက် development. ဖြစ်တော်မူများကိုထိန်းညှိ How ပေးရမည် does ဖြစ်ပြီး this fit ၎င်းကကျွန် with တော်တို့ our ဂျာမန် German ဘုံသဘော common နဲ့ဘယ်လို sense, ကိုက်ညီပါသလဲ with our desire for လုံ security ခြုံ and ရေးနှင့် well-being, when everything ခါချမ်းသာမှုတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆန္ဒဖြစ်တဲ့အရာအလုံးကို for the German ထိန်း and ချုပ်ထား international corporations. They employ ဂျာမန်နဲ့ hundreds နိုင်ငံ of တကာ thousands, corporation တွေကိုကြည့်ကြရ sometimes အောင်သူတို့ကရာနဲ့ချီပြီး millions တ of ချို့က people. တန်းနဲ့ချီတဲ့လူတွေတောင်အလုပ်ကပ် These ပါတယ် corporations are richer and more ဒီ powerful corporation တွေက than many နိုင်ငံစီး national ပွားရေးများစွာ economies. အတွက်ပုံမှန်ချမ်းသာ They ရေး are အားကောင်းပါတယ် profit-oriented and သူ extremely တို့တွေကအမြတ် professional. ဆုံးကိုဦးတည်ပြီး They အ claim လွန်ကျွမ်းကျင် everything ကြ and ပါတယ် stick to their သူတို့တွေ plans. ကအရာအလုံးကိုစစ်စင်ပြီးသူတို့ This ၎ is င်းတို့ရဲ့ also အစီအစဉ် consistent with စီစဉ်တွေကို economic လိုက်နာကြ doctrine. ပါတယ် But ဒါက at the စီးပွား same ရေးအယူဝါ time, ဒနဲ့လည်းကိုက်ညီပါတယ် economic ဒါပေမဲ့ doctrine တစ်ချိန်တည်းမှာ says စီးပွားရေးအယူ that ဝါဒက we should not ကျွန်တော် plan တို့ဒီ for ကျွန်တော်ရဲ့ our ဘုံကျိုးအတွက်မစီစဉ်သင့်မဲ့အခွင့်အရေးကိုခြံထားခဲ့တည် And ပြီး what ဆို happens ထား in ပါတယ် times of crisis? ပြီးတော့အကြက်ကြီးကာလမှာဘာတွေဖြစ်လာပါ And မလဲ whole economies ကာဒီ collapse. တွင်ဈေးကွက်များနဲ့စီးပွားရေး State လုံးပြိုလဲတတ်ပါတယ် intervenes ကာ and ဒီယန်နိုင်ငံ rescue တော်အပ banks န်းများ or တို့ corporation corporations များကို because they စ are နစ်တကျအရေးပါ systematically သော significant. အကြောင်းအရာဖြစ်သောကြောင့်ဝင်ရောက်ဆွတ်ဖက်ပြီးကဲ့တင် During ပါတယ် the 2008 financial economic crisis, profits were privatized 2008 and ဘဏ္ losses ဍာ were ရေးနှင့်စီးပွားရေးအသက် socialized. ကြီးတွင်အမျက်ဆုံးများကို Thus, in good ပုဂ္ဂလိ times, ကအပိုင် corporations ဖြစ် generate မှအ high ရှုံးပေါ်ခဲ့ profits ပါတယ် for their ဒါကြောင့် shareholders. ကောင်းမွန်တဲ့အချိန် In ဒီမှာ bad corporation times, တွေက၎င်းတို့ရဲ့အစုရှယ်ယာရှင်များအတွက်အမျက်ဆုံးများ taxes စွာ to ထုတ်ပေး cover ပါတယ် corporate losses. ဆိုရတဲ့အချိန်ဒီမှာ corporate ဆုံးရှုံးမှုတွေကိုကာမိဖို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးအခွန်ပေးဆောင်ရမှာ This ဖြစ် is ပါတ no ယ် longer a market economy at all. ဒါက It is ဈေးကွက်စီးပွားရေး socialism လုံးဝ for မ the ဟုတ်တော့ rich ပါဘူး and အဲ့ဒါက capitalism ချမ်းသာ for သူ the တွေအတွက် poor. socialism နဲ့ဆင်းရဲသူများအတွက်အရင်ရှင်းစနစ်ဖြစ်ပါတယ် And last but not least, in the 2 years of the နောက်ဆုံးအနေ pandemic နဲ့က crisis, ကရောဂါ the အားဖြင့် 10 ဒီတာကာလ richest တည်းမှာကမ္ people ဘာ in ချမ်း the သာဆုံး world ပုဂ္ဂိုလ်10ဦးက doubled သူ their တို့ရဲ့ wealth ချမ်းသာ to ချက်ပေါင်းမှု combined ကို $1 ဒေါ်လာ trillion, 1.5 trillion ဒီနှစ်ဆ while တိုး millions ခဲ့ of ပြီး people lost တန်ပေါင်း their များစွာသော only လူတွေက source သူ of တို့ရဲ့တစ်ခု income. တည်းသောဝင်ရင်းမြစ်ကိုဆုံးရှုံးခဲ့ရပါတယ် Absurd can this ဒီ economic စီး system ပွားရေး be? စနစ်ကဘယ်လောက်တောင်အတိ It တ် is ပဲ by မင်းနေ definition နိုင်ပါလဲ programmed to fall, ကြာ to ရှုံးမှု collapse. စီးကြောင်း It အတိ is တ်ပဲ particularly prone to crisis. ၎င်းကအထူးသဖြင့်အ Economics ချက်ကြီးများကြာ favors ရောက် the တဲ့ rich, and there's ၎င်းက always a ချမ်းသာတဲ့ common သူတွေကို loser. အမြဲတမ်းမျက်နှာ This is စာ we, ပေးကအမြဲတမ်း the ရှင်း people. နေနေရှုံးသမားဖြစ်စီပါတယ်အဲ့ဒါက Vielen ကျွန်တော် Dank, တို့ပြည်သူပဲ Christian, ဖြစ် für ပါတယ် deine Ausführungen.
Ehrlich gesagt, Thank you, Christian, for your explanations.
Honestly, it's quite sobering to hear that our economic system doesn't really provide for social justice because everything is aimed at increasing profits rather than meeting our real needs. Yes, you're right, Sylviane. Even though we hear about economic growth every day, the population is getting poorer. At the same time, the definition of the concept of the economy says that it should provide people with a livelihood. But today, things are different. Social injustices and crises are taken into account and even systematically planned. But does that mean that we should continue to do so? Ultimately, economics is an agreement between people, not a universal law. Exactly. It also means that we have the opportunity to create new conditions, economic system that will not provoke crisis. Now we can see that we are already heading towards the next big economic crisis, even if we can't judge it by the numbers yet. One thing is for sure, it can continue like this. Changes will inevitably occur. Either there will be a collapse, or we will move to an economic model which can only be implemented in a creative format of society. Christian, at the moment, the economic experts of the Creative Society project have developed a new holistic model for our economy that will function differently and have a completely different vector. Could you tell our viewers more about this? Liebe Zuschauer, Dear viewers, dear people, we urgently need a completely new economic model that guarantees sustainable benefits for all of us and will maximize our prosperity. I'm often asked, is this even possible? History shows us no positive examples. Yes, it is possible. And to do that, we have to fulfill only one basic requirement: unite in a creative society in which human life is of the highest value, where all political, economic, and social activities are indeed directed towards the improvement of our lives. Freedom, health, safety, security, environment, and so on. This is possible only in an absolutely transparent and self-governing society in which there is no power. In a society where responsible and constructive management, in a society with no rulers, but with rules. As such conditions have been missing in society for centuries, all previous economic systems aided maximizing power and or profit are therefore failed. Moreover, we have currently reached a certain technological level that opens up completely different possibilities. The information you are about to hear is very important. It is life-changing. So please pay attention as we explore how our economic model will function. The ultimate goal of the economy in the creative society is to provide everyone with equal, best possible standard of living. We are talking about the highest quality of healthcare, education, housing, food, clothing. Everyone will have the best or everything according to the strictest quality standards. Imagine a stable economy with no crisis, no fear for tomorrow, and the entire population of the planet with a high and stable income, meaning everyone has great purchasing power as well as time to enjoy the products and services that the companies offer. To achieve this goal, the economic system needs a comprehensive transformation, which will happen in two stages. First, we need to transition from our current economic system to the economy of the creative society. This transitional period
will last for about 5 years. A very important change will be the introduction of a single monetary unit created by a single that belongs to and is controlled by the society. An important condition that will be fulfilled immediately when we transition to the new system is the cancellation of all debts for countries, companies, and individuals. From that point on, it will be forbidden to lend money at interest. If you need money, you take it and pay back the same amount. The key element of the new economic model will be that every receiving a monthly unconditional basic income equivalent to $10,000. This will create a high power for each member of society and ensure a stable demand for goods and services, which in turn will create conditions for the sustainable growth and development of businesses. With the help of an AI, the economy will be planned by and for the benefit of society as a whole. The worldwide demand will be formed by people themselves and analyzed by AI, which will be able to predict the required volume of production of food, goods, and services to provide each person everywhere in the world with everything necessary. This will ensure the most optimal allocation of resources and production volumes at the worldwide level. The demand for all goods and services will always be available online and accessible to everyone. For example, if you want to start a business and inquire about opportunities in the field of your choice, the AI gives you a prediction about the current and projected requirements for this industry, and you decide what to produce or offer, and it will happen. All new technologies will belong to society and will be fully available to any company. This will make it possible not only to automate the processes of production and economic activity of companies with the help of AI, but also to create conditions for improving the quality of products and services. Another important change: prices will be fixed from the beginning of the transition period. With the help of AI, specialists will calculate optimal prices for all goods and services, taking into account logistics and production costs. It will not be possible to increase the prices, only to decrease them, all while maintaining or improving the prices for the same goods and services will be the same everywhere in the world. Automation and new technologies will make it possible to work 4 hours a day, 4 days a week, all while having a high level of earnings. No matter how much a person works, he or she will continue to be paid the unconditional basic income every month. There will be an incentive for everyone to work in order to live an even better life. And no matter where in the world you choose to live and work, professionals with the same qualifications will be paid the same high wage for the same job all over the world. This will eliminate labor migration and the difficulties associated with it. Let's do a quick recap. A single World Bank, owned and controlled by society, a single unified monetary unit,
no interest on loans, and fixed prices completely remove the risk of inflation and crisis in the economy. We no longer need to seek for the balance between supply and demand, between the amount of money in circulation and goods and services on the market. If today the competition is built on money, on price reduction, in the transitional period, companies will compete on quality. A predictable demand, fixed prices, a single monetary unit, no interest on loans, full access to new technologies give businesses enough room to improve quality and make good profits. All these factors will create conditions for healthy competition and will stimulate the production of higher quality products. This, in turn, will ensure a high standard of living for everyone. In the creative society, we will create such conditions where corruption and the influence of individuals on politics and economy will be impossible. For this purpose, a limit on private wealth will be introduced, meaning that there will be a limit on the maximum wealth per family. We will determine this limit together as a society. Let's say it will be $10 million. Such a fortune is more than enough for a comfortable, wealthy life. But it's not big enough to start the war. The world's resources, strategic industries, and life-supported enterprises will belong to the entire world community, including the mining industries, energy production, development of new technologies, healthcare, the production of medicine equipment, the telecom infrastructure, the financial system, and large agricultural enterprises. At a certain point in time, after preparing all the necessary conditions and maintaining a new economic framework, we will choose a date on which the new economy of the transition period to the creative society will start. At this point, the currencies existing in different countries will be exchanged for the new unified monetary units. The exchange will be made taking into account the wealth limit. If the savings exceed the maximum threshold set by society, the rest of the money is not exchanged. At the same time, all debts will be nullified, prices will be fixed, and the unconditional basic income will begin to be paid to every person. Wir lesen oft in den Kommentaren und werden Folgendes gefragt. We often receive questions in the comments because people cannot imagine this at all in the current consumerist format. Where are we going to get the money in the new economic model in order to pay everyone an unconditional basic income of $10,000? This is indeed a very good question. But before we answer that question, let's understand that money actually is what money actually is in general. We use money as a medium of exchange to facilitate the purchase of goods and services. It doesn't matter whether it's made of metal, paper, or it's just numbers on the screen. For centuries, gold and silver had been used as money. But over time, people came up with the idea of depositing their gold in a bank and getting a receipt stating that the bank owed them that amount of gold. These receipts or banknotes were used as money. This system was called the gold standard. But
After the 1970s, the gold standard was abolished altogether. Governments around the world decided that money would no longer be backed by gold, and now money is not backed by anything. Where once the value of money was determined by gold, now it is only trust. Money is simply an agreement. Anyway, in a world where you have to pay for everything, we depend on money, and people spend most of their lives earning money. And for money, we are willing to do what we are told. Whoever has the money has the power. More money, more power. In the consumerist format of society, money is the key instrument of power. And this instrument has a master. So, who is the master of money today? In today's financial system, money is created by the central banks of the countries. Although these banks do not always belong to countries. In the United States, for example, the central bank is the Federal Reserve. But did you know that the Fed is owned by private bankers? But more interestingly, over 90% of the money is created digitally by the private banking sector. So most of the money in the world is private, owned by someone. It does not belong to the government, it's property. There are trillions of dollars in private hands at the moment. That's the root of the problem. Money belongs to a small group of people, not society. And no matter how we try to earn it, the money always goes back to its owners. But here's the good news. Economics is not an exact science. There is not a single law in economics, like the law of gravity in physics. In economics, there are no axioms or postulates. The economy is simply an arrangement, an agreement between people. And that means that we can change it. We are used to thinking that money belongs to someone else. International, private. But in the creative society, money will belong to society itself. As we said earlier, there will be a single World Bank that will be owned and controlled by society. The function of this bank will be to create and redistribute money for the needs of society. A new, single, unified monetary unit will also be introduced. With this introduction, other currencies will cease to exist and all savings and income will be exchanged for them. Banks will no longer be able to create money, and there will not be private banks anymore. We will decide by ourselves as society how much money we need to provide each person with an unconditional basic income, quality housing, development of healthcare and education, and improvement of our lives. We can create as many trillions as we need, and they will all be ours, and they can be all kept on the common account if we don't. The key point, very important to understand, is that this money will not be subject to inflation, because in the economy of the creative society, prices will be fixed all over the world and won't be subject to raise. Prices will no longer depend on the amount of money in circulation, and the value of money will be sustained.
And we must understand that keeping money in circulation is a temporary necessity during the period of transition to the creative society. It is crucial to understand that the creative economy is a harmonious global economic model. The economic principles we've just discussed can work only together everywhere around the world. Only one of the sum of the creative economic principles will not work independently of each other. During the transitional period, we will be able to rebuild our economy, develop and make available new technologies in energy, science, healthcare, ecology, food, and other products to everyone. This will enable us to move on to the next stage, the economy in the creative society. This is a completely different world, a world new, unlimited, accessible to everyone, and free energy. It is a world of new technologies for the production of goods and food throughout the control of elementary particles. Through the control of elementary particles. Each of us rich, confident in the future, and free to live the life each of us wants. Vielen Dank, Christian. Ich muss ehrlich sagen, dass Thank you, Christian. Honestly, I'm absolutely delighted with this economic model. With such a reorganization, we will have a lot of free time. We will have time for our families, for hobbies, for activities to which we could devote ourselves with joy and dedication. It's a life without a fear of poverty and social decay. Entrepreneurs will also have recognition and opportunities to develop in the creative society. Unfortunately, with the present-day economic system, we do not have such prospects. Another aspect that is increasingly destabilizing our economy is the progressive climate change. According to the Global Risks Report 2022, extreme weather events and environmental pollution are the main threats to the global economy. But climate change is not just a financial threat to our economy, it's also an existential threat to humanity as a whole. And this is what we will talk about in our next thematic block. We will present to you the scientific data that will change the way you think about growing climate threat. Unfortunately, the true causes of natural disasters are censored in media. Therefore, we hope that the presented facts, which are scientifically grounded and which are able to verify, will reach as many people as possible. Liebe Zuschauer, dear viewers, nowadays, not a day goes by without reports of climate-related disasters in which people suffer and lose their lives. Whether it's devastating earthquakes in Syria and Turkey, the tropical storm in New Zealand, or the floods in Australia. Everywhere in the world, anomalous events with catastrophic effects on people and nature are on the rise. At ever shorter intervals, the climate is setting new records of the century. We in Germany observe these events from a distance and think that it affects us rather less, since we are not exposed to volcanic eruptions, tsunamis, or severe earthquakes. In the big headlines of international news, we only see the big events, and what is happening on our doorstep seems rather small and not so serious. Is that really so? Does the climate spare us? The volunteers of the Creative Society project have been carrying out climate monitoring worldwide for many years. Using publicly available sources of information,
country's weather services, media, digital monitoring platforms, and, above all, communication with the eyewitnesses of natural disasters. The information collected is reviewed and analyzed. This allows us to have a holistic picture of what is happening on our planet. In the following video, our international team took a closer look at the events of the last few years in Germany and put them together. Climate change is a reality, and its consequences are being felt all over the world. Whether it is drought, flood, or hurricane, every year we hear about new cataclysms of the century, one record succeeding another. But what is the situation in Germany? Our country is located in a temperate climate zone, and this means that extreme weather events should be the exception rather than the rule. However, the last 3 years have shown a different picture in Germany. The number of severe natural disasters is also increasing, leading to enormous economic losses as well as loss of people's lives. As for meteorology, the year 2022 broke many records around the world. The average annual number of storms in Europe has increased by nearly a factor of 17, starting from the year 2000 up to the present day. The storms did not spare Germany either. This was the first time such a cascade of devastating storms was observed in the country. In February 2022, there were 4 storms in a row with wind speeds reaching 162 kilometers an hour. This led to numerous accidents and significant damage to a large number of power lines and buildings. Sadly, 6 people died. The economic damage was enormous. In just 4 days, Hurricanes Yelena, Zeynep, and Antonia caused insured losses of 1.6 billion euros. This amounts to about half the total annual average of storm losses in Germany. On May 20th, 2022, at least 8 tornadoes were registered. Such a large number of tornadoes is referred to as a tornado outbreak. 3 of them struck the cities of Lippstadt, Paderborn in North Rhine-Westphalia, and Holzminden in Lower Saxony. Each of them was an F2 category with wind speeds reaching 250 kilometers an hour. Analysis of satellite images showed that the tornado in Lippstadt left a devastated swath up to 950 meters wide and an overall length of 13.4 kilometers, according to insurance estimates. The damage amounted to about 50 million euros. In Paderborn, 43 people were hurt, 13 of them were seriously injured. The tornado left a trail of destruction up to 400 meters wide and 23.5 kilometers long. The storm damaged more than 100 buildings and toppled about 1,000 trees. The city of Paderborn estimates the damage of almost 150 million euros. The typical season for tornadoes in Germany is summer, but on November 17, 2022, an unusually strong tornado struck the northern part of the federal state of Saarland. 2022 was the tornado season with the highest damage in recorded history. The summer of 2022 was the hottest summer in Europe in at least 500 years. It is unusual that the highest daily temperature in Germany was recorded in the north of the country. On July 20th, a new temperature record of plus 41 degrees Celsius was set in Hamburg-Neuweidenthal. On June 19, 2022, the earliest snowmelt in 62 years was recorded on the Zugspitze. The height of the snow cover was only 84 centimeters. The year before, it was 4 meters during this period. New heat records have been set this winter. Local weather stations recorded almost 950 temperature records in Germany between December 31st and January 2nd. In Walheim-Schongau, district of Upper Bavaria, the thermometer plus 20.8 degrees Celsius on New Year's Eve. Despite the pleasant weather, this is a frightening trend.
In general, abnormal heat waves are becoming more intense, longer, and occur more often and earlier than usual. As we can see from the statistics, in 2022 these trends intensified many times. Extreme heat has also affected people's health. Its negative impact on the cardiovascular system poses a direct threat to life. The heat and lack of rain led to the worst drought in Europe in 500 years. At least territory was affected. This had a strong impact on the water supply and the agricultural sector. In Germany, the drought mainly affected the amount of grain harvest, which was well below the multi-year average. The Agricultural Association expects even more difficult climatic conditions in the future. Forests also suffer greatly from the pronounced drought and heat. Due to a significant lack of water, which couldn't be compensated even by short and heavy rains, forest owners have suffered a loss of 12.5 billion euros since 2019. And since 2018, about 400,000 hectares of forest have died due to rising temperatures, and this area can be compared to more than 500,000 soccer fields, or 1.5 times the area of the federal state of Saarland. The condition of water bodies in Germany has also deteriorated sharply as a result of the drought. Large rivers and reservoirs are becoming catastrophically shallow. The water level of the Rhine, one of Germany's most important trade arteries, has dropped to a record low. Shallowing of the Rhine caused a chain of problems. Shipping was practically halted. Supply chains were interrupted, resulting in a fivefold increase in transportation costs. Low water levels in the rivers also affected energy suppliers, because, on the one hand, coal transportation was severely hampered, and on the other hand, the output of electricity-generating power plants had to be reduced in order not to endanger the river ecosystem from the cooling systems. The pronounced impact of the drought on the rivers of Europe is evidenced by the so-called hunger stones across the Rhine, Weser, and Elbe rivers. They became visible due to extremely low water levels. These are ominous signs marking years of drought and periods of famine. In Germany, which is usually so abundant with water, reports of water shortages are no longer a rarity, as evidenced in particular by the dire water shortage situation in eastern Germany. 2022 was a record year of wildfires in Europe. Severe wildfires broke out in various European countries including Portugal, France, Italy, Germany, the Czech Republic, and Spain. As of October 15, 2022, their area was 772.5 thousand hectares. This is 3 times the size of Luxembourg. The European Forest Fire Information System, Copernicus, recorded 32 large forest fires in the past year. A total of 4,300 hectares were affected, an area larger than 6,000 soccer fields. Studies show that there has never been such a large number of wildfires in the last one in 2022. According to the calculations of the working team of the Federation of German Forest Owner Associations, AGDW, the damage in 2022 also reached a record level of approximately 30 to 40 million euros. The total damage to health, nature, and the economy far exceeds 600 million euros. Periods of extreme heat contribute to abnormal precipitation and hail. Long-awaited cooling often leads to the other extreme. In 2022, a new annual record cases of large hail, over 2 centimeters in diameter, and 1,300 reports of very large hail, over 5 centimeters in diameter, was set, surpassing the previous record in 2021. In Europe, people were injured and 1 child killed in a hailstorm. In Germany, more than 25,000 hectares of farmland were destroyed by hail, resulting in a loss of about 50 million euros. Insurance companies reported losses of 4.3 billion euros due to storms, hail,
and heavy rains in 2022. While 2022 was marked by drought, 2021 was characterized by extreme precipitation and catastrophic flooding. On July 14th and 15th, 2021, heavy rains in Germany caused floods devastating entire regions. According to up to 150 millimeters of rain fell in 2 days in Rhineland-Palatinate in North Rhine-Westphalia. The water level in the Ahr River has reached a historical record of more than 5 meters. Of course, we were always watching the level of the river and seeing how sharply it was rising, the water. But we never imagined that it could reach here. The message said, "R rises 50 centimeters every 5 minutes." I think it was 10 minutes and the water was already there, and we were trapped back and front. This is one of the worst natural disasters in Germany, claiming more than 180 lives. 766 people were in. The damage is relative, both material and health damage. Because I had to free myself from a stuck car at night. This flood was completely unimaginable for all of us. It was a tsunami-like flood. Here, cars were floating in the streets, and there, 3 bodies were also floating in the streets. It was at 4 or 5 in the afternoon. That means that from that moment, there was probably not much that could have been done in Oberach. It was 600 meters away from me, and it could. No need to talk about advance warning. It just wasn't done enough. I kept looking outside. I was up all night, would watch the water rise, and I always thought, God, there's got to be a boat coming through. At night we tried to call the police and fought. We can't help. As of 2021, the German Insurers Association estimated insured damage from natural disasters in Germany at 12.6 billion euros. More than at any time since statistics first began since the 70s. Up to this day, more than a year and a half after the July 2021 flood in the Ahr, described as the most devastating in a century, affected people cannot return to their homes. The place where we live in Germany is a tragedy. We help everywhere. We help everyone. We want to help everyone, even though we are in a very difficult situation ourselves. This video has clearly shown to us that climate change, with its intensifying natural disasters, is affecting our country already today, causing great destruction and financial losses. This material damage, however, is not comparable to the loss of human lives. The flood in the Ahr River Valley deeply shook our country. We are not used to seeing such footage in Germany. We usually only know such pictures from other countries. We would like to thank those few people who dared to share their experience with us. Many do not believe that people are afraid to speak openly about their grievances. We have learned that to this day, not all people have been financially supported, and many are still suffering from the consequences of the flood. This is happening in our country. Despite the fact that billions of euros of aid were promised, only a little part of this money has been actually paid. Although survivors report very praisingly and positively about the support and help they received from ordinary people, neighbors and volunteers, but this help was far from being enough to cope with the consequences of the catastrophe. These events show us that a high-tech country such as Germany is prepared even for regional disasters to quickly protect human lives and provide the necessary help in time. In the Ahr Valley,
The system of communication between public authorities broke down completely. Therefore, important coordination tasks could not be ensured. Instead of drawing the right conclusions and uncompromisingly coping with mistakes, spendings of the Federal Agency for Technical Relief were cut in 2023 federal budget. The cost of the Federal Warning Day in Berlin at the end of 2022 also shows us that the necessary consequences were not drawn from the experience of the disaster in the Ahr Valley. Only 20 out of the planned 400 warning sirens were installed. So how are we prepared for the new disasters, which will definitely increase and aggravate? Can we be sure that we will be warned beforehand? Can we expect coordinated assistance in time? Another question which we have been dealing with for a long time, whether we can do anything to counteract climate change. After all, there is a broad scientific, political and social consensus that the main responsibility for climate change lies with human activity. We would like to delve in this subject in more and make arguments which refute this consensus. Unfortunately, we cannot talk openly about this at this conference today. Later on, you will find out why. We have been observed that despite all our efforts to combat climate change, the number and severity of natural disasters around the globe are increasing. This is what we would like to talk about with the participant of the Creative Society project, Dr. John Ahn. Hello, John. Greetings. John is joining us live from the USA. He has a PhD in chemical engineering from the Technical University of Munich and a Master of Science from the University of California, Berkeley, as well as the MBA from the Business School INSEAD. But John is also a member of the International Scientific Community, which was created at the platform of the Creative Society platform. The members of these scientific communities are just like us, volunteers of the Creative Society project from more than 180 countries of the world. John, could you please tell our viewers more about the particular mission of this scientific community? So first, thank you very much for the invitation. It's really an honor to be here. So the focus of our community is to study the true causes of climate change. We connect not only scientists, but also experts and independent researchers to provide the public with truthful information about the processes that are taking place on our planet. What makes this community so special is really the approach. Currently, scientists investigate only from one angle. For example, volcanologists rarely talk to glaciologists. Climatologists generally don't collaborate with geologists. While they're experts in their own field, scientists typically don't have understanding in adjacent disciplines. In fact, it's not even to see what the overall picture looks like. But in our research, we take interdisciplinary approach. And thanks to this, we can see the whole picture of what is going on with our planet. John, as we already said, we observed that the number of natural disasters on Earth continue to increase. What processes are responsible for this development of events? I'd like to start by high anomalies observed in our planet, which I'm sure you have heard of. The first is the melting of glaciers in Antarctica. Now, many people believe that Antarctic glaciers are melting uniformly throughout the continent. That is not correct. The glacier mass in West Antarctica, represented by the teal color on the graph, has been melting quite fast since 1995. But on the other hand, the yellow color on the graph, representing the mass in East Antarctica, hasn't changed much over the last 30 years. How is this possible? Geologists are well aware that West Antarctica is a relatively young continent with a thin crust, as shown on the left by yellow and red colors, while the eastern part is a thick, massive plate, shown in blue and purple. Furthermore, volcanologists know that the Antarctica is an active volcanic region with about 140 volcanoes under its ice, most of which, as you can see on the right, is located in the western part of Antarctica.
why this matters. Because according to multiple studies, magma is rising. When magma rises, it activates volcanoes, which are located underneath the melting glaciers in the west. Moreover, this heat flow from beneath would impact the most where the crust is the thinnest. This is Western Antarctica. In other words, the glaciers are melting from bottom up. One piece of evidence indicating the rise of back heat flow from beneath is the temperature change of the Weddell Sea, which is located off the coast of West Antarctica. The water at the bottom of the sea warmed up nearly 5 times faster than at the top. This happens because most of the heat is coming from the bottom, not from the sun. Another evidence indicating the rise of magma is an increase in seismic activities. The number of earthquakes is shown on the graph on the left, and the magnitude, or the total energy release, shown on the right, have been increasing since 1995. The increase in seismic activity also correlates well with an increase in global temperature. Let's have a closer look at the location of earthquakes before and after 1995. As you can see on the screen, earthquakes are now emerging in regions where they have never been before. Moreover, earthquakes have started to occur in waves and synchronize around the world. We had an example of this in Syria last month. First, earthquake of magnitude 7.8 and 7.5 occurred on February 6th, followed by a series of earthquake cascades around the world. And just 2 weeks later, earthquakes of magnitude 6.4 and 5.8 occurred again in the same region. This scenario is the our mathematical model, which was described in the forum Global Crisis, Our Survival as in Unity last November. And unfortunately, we will be witnessing many more earthquakes in the coming years. One final note is that the international seismic agencies have been downgrading the magnitudes. And since 2015, they have been concealing the increasing number of earthquakes and thus misleading the public such that many people are not aware of increasing seismic activities around the world. This topic was also discussed in the forum. The earthquakes in Turkey and Syria have shocked the whole world. Volunteers of the Creative Society are currently preparing a report with numerous eyewitnesses where we will show what people are going through and how much all this affects all of us. This report will be presented at the upcoming Forum Global Crisis, There is a Way Out, which will take place on April 22nd, 2023. In addition to the growing climate challenges, the forum will discuss such topics as the collapse of the world economy, the threat of the development of artificial intelligence, and the aggravating climate crisis. This forum is a very important event for all of us. People from all over the world will find out together what solutions are available to us as united humanity to face the challenges of the future. Let's return to the question why such events will become more frequent. John, you've pointed out that earthquakes are becoming more frequent and stronger because of the rise in magma. But what is the cause of this? Let's go back to 1995, when a series of changes began to occur inside our planet. As shown on the slide, one example is that since 1995, the magnetic north started to drift quicker, about 4 times faster than the norm. Also, the magnetic field has weakened by 15% from the norm by 2015, declined even further since then. We're now seeing, as a result, the northern lights becoming more intense and penetrating to more southern latitudes. Furthermore, unusual phenomena in the atmosphere have been observed recently in different parts of the world, including Germany. And since 1995, the rotation axis of the planet sharply shifted, as indicated on the left, and moreover, the rotational speed of the Earth, which typically goes through cycles of acceleration and deceleration, began to accelerate much faster in recent cycles
as shown by the right by the steeper yellow lines. Now, what could cause the changes in the magnetic field, axis of rotation, and the speed of rotation? It is a core of our planet, something that synchronizes and stabilizes all processes on Earth, something that has been stable for a long time. But the core abruptly shifted to the north, towards Siberia, around 1998, and it is now destabilized. Why is it significant? Do you recall the emphasis on the rise of magma? The destabilization or imbalance of the core accelerates the rotation. You can imagine a wobbly sphere, increases the centrifugal force, and causes magma to move further away from the center towards the surface. And when magma rises, it exerts more pressure on the Earth crust, which triggers seismic activities and opens up new fracture zones. This allows water from the surface to escape into the Earth's interior, drying up lakes and rivers, even though precipitation and floods are increasing. In addition, the rise of magma causes increase in volcanic activity, heating of the glaciers and oceans from bottom up. Okay, so the processes we are observing are all related to the changes in the Earth's core, which have been registered since 1995. What actually triggered those processes? Is this a unique phenomenon? It is related to cyclicity. Every 12,000 years, our planet goes through major climate changes, has more natural disasters like what is observed. For example, geomagnetic excursions occur about every 12,000 years. According to geological evidence, the magnetic field has weakened during this period, similar to what is happening today. Moreover, the ice core studies indicate that the volcanic activities increase every 12,000 years. This is shown by the figure on the left. Note the periodicity of the big red circles, which reflects the size of the eruptions. You can notice that the volcanic eruptions are particularly more catastrophic every 24,000 years, and we are currently about 24,000 years ahead from that previous period. So what does that tell us? We're about to go through major climate catastrophes. What we have seen so far is only the beginning. Many more are ahead. And based on our mathematical model, already in 2028, just 5 years from now, there are 700 destructive earthquakes per day. Life will soon become unbearable. In addition, economists from various countries estimate that the world's GDP, as early as 2030, will not be able to cover all the losses from natural disasters. Our planet had made through previous cycles with great losses, but not this time, because we humans have destroyed the ecology of our planet and killed its immunity, the self-defense system. More on this topic was voiced on last November's forum. Watch it, and you will understand that we urgently need to act. This information gives us entirely new prospects of perspective of climate change as opposed to what we understand by it today and how we try to solve this problem. But in your opinion, is there a way out of this situation? What can we do to oppose the increasing climate change? We first need to identify the true cause of the problem. In light of this, it is important to note that similar changes are occurring recently on other planets of the solar system. Just like on Earth, on Uranus, Jupiter, and Venus, for example, the temperature, wind speeds, the size of the storms, and volcanic activities are increasing. On Mars, ice caps are melting. Subglacial lakes and strong Mars quakes caused by the activation of magma in the Martian mantle are found and observed. Because similar anomalies are observed on other planets, this indicates that there is some external factor, some sort of energy, let's call it external cosmic radiation, entering our solar system, energizing the interior of planets and leading to changes in climate.
To counteract this type of energy, we must 1. Study the nature of this cosmic radiation. 2. Find a source of energy equivalent or superior to this external energy impact and learn to use it. Only then will we be able to stop the catastrophic effects on our planet. While this type of energy has not yet been studied by modern science, many closed laboratories are already conducting research in this direction. Unfortunately, not to stabilize the core of our planet, but for military applications. Scientists working in this area have the necessary skills, experience, and understanding that the world-famous Nobel laureates and grant eaters have never even heard of. But these essential scientists will not be able to work on our survival because no countries will let them, as long as our world continues to live in a consumerist format, the format of the eternal race for domination, influence, and power. Because every state in the race for domination will hide its real best minds to the very last. So the real essence of the climate problem is that scientists cannot be united in the current format of society. Thus, if we really want to survive, we should change the very format of society, the very model of our social organization, the format of society which would provide no conditions for wars to break out and where it will be impossible for few to rule over billions. And it doesn't matter what this format will be called. What is important is the conditions it will create in society, the conditions where human life will have the highest value. This format is what we call creative society. Creative society forms such conditions in the world in which we will finally end the competition for profit and power. And most importantly, we can bring real genius scientists together. Only this will give humankind a chance to find ways to counteract this cosmic radiation, to stop the destabilization of the core, and to prevent the growth of climate catastrophes. In the creative society, humanity gets a chance to survive. And what's more, we get a chance to build a unified civilization as we should be, so that never again humanity face such threats. Creative society is our real chance for life. Thank you so much, John, for this valuable report. The fact that we have the opportunity today to learn the research results of the international scientific community is crucial for us, because honest and conscientious scientists today are trapped in a profit-oriented format, and they do not dare to inform the world public about the real threats and upcoming events because of fear of losing their position, fear of public slander, or because they are censored. In today's conference, we had to bypass certain topics because a few weeks ago, the global initiative Creative Society has faced a menace in different countries. First of all, it is unjustified and without any warnings, videos and channels are deleted which talk about the real causes of climate change. Why? Because people would be able to ask the logical questions. Why are we paying for decades for measures that do not stop climate change and do not help the victims of climate disasters? Mass media giants not only infringe on freedom of speech, but they endanger all of us and themselves as well. Because of false theories, we lose precious time and resources, but it's exactly what we need urgently right now to mobilize our strengths as a united global community in the face of increasing cataclysms. Every day of lost time means the loss of human lives. Today, using the example of Germany, we have seen only a fraction, a small part of what people around the world have to experience. No country, regardless of its economic situation, can protect itself today from the current natural disasters.
These events are escalating with increasing progression. It is necessary for us to unite all people in the world so that we can reach the necessary scientific and technological level in time and be able to counteract cosmic radiation with a relevant power counteraction. Political representatives will not be able to unite scientists in the current format of society because of the geopolitical conflicts that divide people. What kind of reaction will this shocking information provoke from the population without concrete solutions, which are impossible in our consumerist format of society? Of course, this will cause only panic. Thanks to volunteers of the Creative Society project, people around the globe start talking about these important problems and ways to solve them. On April 22nd, 2023, the World Forum Global Crisis There is a Way Out will take place. Climate experts, independent researchers and volunteers will present the results of decades of interdisciplinary research. No news portal has still dared to publish these facts until now. This forum is organized by people themselves and on their own initiative because it is about our common future. The forum will be simultaneously interpreted into more than 150 languages, which will break all the previous records. Let's watch together the trailer to this great event. ။အမှန်တရားကိုကျွန်ုပ်တို့ပြောပြမယ်။ကျွန်ုပ်တို့သည်နိုင်ငံပေါင်း180မှာလွတ်လပ်သောစေတနာဝန်ထမ်းသုတေသီများဖြစ်သည်။ကျွန်ုပ်တို့သည်ကမ္ဘာပေါ်တွင်အခြားအဖွဲ့အစည်းသို့မဟုတ်မည်သည့်အဖွဲ့အစည်းကမျှကင်တွယ်ဖြည့်ရှင်းနိုင်ခြင်းမရှိသောပညာရပ်ဆိုင်ရာသုတေသနများကိုလှုပ်ဆောင်ပါသည်။ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာအကျက်တဲသည်ကျွန်ုပ်တို့၏ကမ္ဘာကိုလွှမ်းမိုးပြီးမကြာမီလုံးဝပျက်စီးသွားမည့်ကြောက်မက်ဖွယ်ဖြစ်ရပ်မှန်တစ်ခုဖြစ်သည်။ကံမကောင်းစွာပဲယနေ့လူများစုသည်ကြာရောက်တော်မူချင်းချောက်မှုကိုတတိမထားမိကြပါ2022ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ12ရက်နေ့တွင်ကျင်းပခဲ့သောကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာအကျက်တဲကျွန်ုပ်တို့၏ရှင်သန်မှုသည်စီးလုံးညီညွတ်မှုတွင်ရှိသည့်ဟူသောနိုင်ငံတကာအွန်လိုင်းဖိုရမ်တွင်ကျွန်ုပ်တို့၏တင်ချပုံစံကိုအခြေခံ၍ထိတ်လန့်ဖွယ်ရာသီဥတုခန့်မှန်းချက်ကိုတင်ပြခဲ့ပါသည်ယခုကျွန်ုပ်တို့ကမ္ဘာကျိုးပျက်စီးမိရက်အတိအကျနှင့်ရင်းကိုဖြစ်ပေါ်စေမည့်တဘာဝဘေးအန္တရာယ်များကိုကျွန်ုပ်တို့သိရှိနေပြီဖြစ်သည်ဤရာသီဥတုအစီရင်ခံစာသည်သိပ္ပံပညာရှင်များကျွမ်းကျင်သူများနှင့်အမိခိုကင်းသောသုတေသီများစေတနာဝန်ထမ်းအများပြား၏26နှစ်ကြာစူးစမ်းလှုပ်ဆောင်မှု၏ရလဒ်ဖြစ်သည့်ရာသီဥတုဖောက်ပြန်မှုများသည်နေ့စဉ်ဖြစ်တမ်းလာတိုင်းအားကောင်းလာပါသည်တစုံတရာအရေးယူဆောင်ရွက်ခြင်းမပြုပါကလူသားအလုံးပျက်စီးသွားမည်မှာထင်ရှားပါသည်ဧပြီလ22ရက်2023တွင်ပြုလုပ်မည့် International Online Forum Global Crisis There is a Way Out တွင်2036ခုနှစ်မတိုင်မီကျုပ်တို့၏ကမ္ဘာမြေပေါ်တွင်မြည်သည့်အဖြစ်အပျက်များဖြစ်ပျက်လာမည်ကိုလေ့လာသိရှိနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးကမ္ဘာမြေကြီးပျက်စီးရခြင်းသည်လူသားများအတွက်အဆိုးဆုံးအရာမဟုတ်ကြောင်းလေ့လာသိရှိရမည်ဖြစ်ပါသည်ရင်ဆိုင်ရပါလိမ့်မယ်ဖြစ်စဉ်များကိုပြောင်းလဲရန်နှစ်အနည်းငယ်သာကြံတော့သည်ကျွန်ုပ်တို့တွင်အခွင့်အရေးရှိပါသေးသည်သို့သောရင်းကိုအသုံးပြုရန်အတွက်လူတိုင်းသည်ငြင်းအကြောင်းကိုလေ့လာထားရမည်ဖြစ်သည်ယနေ့အနာဂတ်သည်လူတိုင်း၏ရွေးချယ်မှုပေါ်တွင်မူတည်ပြီးရွေးချယ်မှုမှာရိုးရှင်းသည့်ကမ္ဘာမြေပေါ်တွင်သက်ရှိများကိုထိန်းသိမ်းနိုင်သည်ဖြစ်စေအသက်အန္တရာယ်ရှိသောအဖြစ်အပျက်များကိုတားဆီးရန်နှင့်လူသားများကိုကယ်တင်ရန်တင်ပါလုပ်နိုင်သည်ကိုရှာဖွေရန်နိုင်ငံတကာအွန်လိုင်းဖိုရမ်ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာအကျက်တဲလွတ်မြောက်ရန်နည်းလမ်းရှိသည်ဧပြီလ22ရက်2023သူညမှန်တွင်ပါဝင်လိုက်ပါ social media အားလုံးတွင် e-forum အကြောင်းကို platform အားလုံးတွင်ဖြန့်ပါ e-forum အကြောင်းကိုလူတိုင်းသိသင့်သည် Creative Society နိုင်ငံတကာ Project Creative Society Come eat တရားဝင် website Dear viewers, unfortunately, these are not scenes from a blockbuster, but the tragic reality of today's climate situation. Denying this can cost us our lives.
It is not scaremongering, it is our appeal to you, because many people are still sleeping while our common home is on fire. Only when we understand the seriousness of our situation, we will see that there is no time for divisions and we must act as one united human community. I hope that we've been able to bring this vital information to you. Now we would like to move on to the next part of our conference, where the solution will be presented. But this will only be possible in the creative society, where the scientific and technological potential will be united, free from geopolitical interests, and it will ensure that we will be able to counteract climate processes. About how we can build the creative society within a very short period of time and thus find a way out of all the crises, we will tell you in our next thematic block. Liebe Zuschauer, dear viewers, let's all peek into our future together. Today, you have heard about many problems and absurdities that affect and even threaten us all. But as different as the crises may seem, they all converge on one point: the impasse of our current consumerist format of society. All the solutions we strive for may lead to individual improvements, but unfortunately, we are not solving the problems at the root. And this despite the fact that we have possibilities and technologies that could already help us today. Our one-sided focus on even more profit and income is blocking our way out of all crises. It leaves us hardly any breathing space. And whoever stands still loses. That is what the current consumer society is all about. But what actually made us build such a society? Who decided that this material pursuit dictates our entire lives? Was it a decision of us people? Do we really want to live like this? We asked people about this. We wanted to find out what people really want in life. What should a society look like in which they want to live? Let's watch the following video. I would like to live in a society where I can say that my grown-up children and my grandchildren have a happy future. I mean, ideally without wars, and preferably without any mutual threats. I would like to have a society where no one has financial hardships, neither in youth nor in old age, where everyone is socially secure, and where everyone can fulfill their potential. That would be ideal, but not at the expense of others, and also not at the expense of nature. It is just a basic guarantee that everyone has enough to eat, has enough means to live, and that nature does not get destroyed, that there were no natural disasters, no wars, no catastrophes at all. In my opinion, all of this can be avoided. Yes, with democratic principles, and that human life is respected. That the Constitution and the laws are truly equal for all, as enshrined in the Basic Law. Yes, I would like to live in a world where there is some sort of universal income and everyone gets the same amount of money nowadays. So that everyone contributes according to their abilities, talents, and interests, so that it will become the most important thing again. Yes, financial equality, especially in old age. Many have worked long years and receive very small pensions. As of today, their pension is too low to live well in old age. Any education should be free. Knowledge should not cost money in order to be able to further educate oneself. So that children grow up in the society where they can think freely, speak freely, where they can simply trust their perceptions. The greed to make even more money, when in fact you already have enough, will no longer have a place. To be able to live in a relaxed and open dialogue with people.
In fact, it is financial independence. Of course, it's different when you can afford it. I can go wherever I want to. For example, now I can decide to go on vacation or say, no, today I want to stay at home or spend time with my kids, to do what I want to do, walk my dogs, and do not think about tomorrow all the time. I want to live in a society of people who live together, not simply stay next to each other. There really should be created conditions ensuring that you can get information. It should be freely available, and you can really have any information you need to make decisions. Then it will be worthwhile, at least for society, because all people will be more motivated as they realize, yes, now I can make a difference, and I do it. And I'm doing it now too, because it makes the world a better place. I wish for peace. I wish that they would all sit down at one table and stop murdering, destroying, and killing, no matter who is on which side, no matter in which country in this world. Education is the core issue, and everyone really should have access to it, so that everyone who wants can study at a university. But as we can see, not everyone can afford it. So that everyone, let's say, has a sense of togetherness and doesn't think only of themselves, but has a holistic perception. It's also necessary to find a way to decide together how to go forward. There is enough wealth for everyone. It is only necessary to distribute it properly. I would say, in any case, a place where you are accepted, where you are loved, where you don't have to be afraid to express your opinion, where everyone is allowed to have their opinion and it is accepted, and no one has to be afraid that they will be judged by their neighbor. If you want to find solutions different from what is presented to you in society, they always have to come from below. Decision-making from the top will not work, and it is always the system-relevant things that are in the forefront, that is, consumerism and so on. I would fully support this. Do you mean you would then support the building of such a creative, people-oriented society? Of course, by all means. Yes, that's what we should always strive for that kind of society. Yeah. Right away, of course. This is the life we all dream of, that we could live together, that we could live happily together, that no one would hold us back and we could just develop our potential the way we want to. I would join it right away. Absolutely. Yes, definitely, immediately. If there is a chance to implement it, I would say that we should go for it immediately. Können Sie sich den Antworten anschauen? With the answers? Isn't it also your wish to live in such a society? These are exactly the questions volunteers have been asking millions of people for 10 years in the world's largest society survey in 180 countries. What kind of society do you want to live in? The essence of the answers shows one common and universal understanding. People want to live in freedom, in security, and without wars. They want to be respected and loved. As a result of these years of international social surveys and expert discussions, the model of the creative society was developed, which corresponds to what people want. But the essence is more important than the name. The foundation of the creative society is formed by the 8 pillars that encompass all spheres of life in society. Let's now take a closer look at these principles. In der kreativen Gesellschaft ist der Mensch die grundlegende Einheit. In the creative society, the human being is the fundamental unit of the society. Humanity is just one big family. The 8 pillars of the creative society are the base for that. The first pillar, human life, is the most important one of them. Human life is the highest of values. The life of any human being has to be protected as one's own. The goal of society is to entrust the guarantee and the values of human life. If one human is valuable, then all humans are valuable. The second pillar says that all people are born free and equal. Everyone has the right to choose. There can be no one or nothing or superior to a human, his freedom and his right. The third pillar is human safety, ensures that every human is provided with everything they need for a safe and comfortable life free of charge.
includes, among other things, food, medical care, and basic income. Technology will not be developed for wars, but for the people. The unified global service dealing with emergencies situations will protect everyone from threats and disasters. Transparency and openness of information for all, as the themes of today's conference has convincingly shown, we desperately need reliable and trustful information. This is guaranteed by the fourth pillar. There is no more secrecy, and everyone has access to information and the status of implementation of society's decision and the distribution of public funds. In der Gesellschaft wird ausschließlich das Gute gefördert. Alles, was für menschlich foundation is the creative ideology. Only goodness will be promoted in society. Everything that stands for humaneness, for higher moral values and mutual respect. At the same time, the propaganda of violence, division, aggression, and anti-humane manifestations will be prohibited. The sixth pillar, development of personality, will create conditions and expand opportunities for personal fulfillment and the development of individual abilities and talents. Education is equally accessible and free to all. What would you do if you could pursue your true calling and interests rather than fulfilling the expectations of others or succumbing to financial pressures? The seventh pillar, justice and equality, ensures that all of our Earth's natural resources are distributed equally among all people. Resources can no longer be monopolized by individuals. Everyone will have the right to private property, and profiting and exploitation will be a thing of the past. The eighth pillar, self-governing society, returns decision-making power to the people themselves. The concept of power in the creative society is absent. We will vote in the form of a direct democracy on all important decisions that directly affect our lives. Nicht genau das wieder, was sich jeder Mensch wünscht. Do these principles not reflect what each individual wants, how he or she imagines life in a united society, what we understand by human dignity and social justice? The eight pillars are not only a declaration of human rights, but also a guarantee of quality of life. Let us now see what practical impact the implementation of the eight foundations will have on important areas of our life. Let's look at the field of medicine. In the consumer format, even human health is just a commodity. Specifically, people's diseases. Precisely because money comes first. Medicine is also driven by economic interests. We have already heard several examples today. Hospitals are closing because they are expensive, although the need for them is increasing. Despite the high demand for pharmaceuticals, they are not being produced due to high production costs and low profits. This sad example clearly shows that economic interests currently prevail over concern for people's health. Thanks to the eight pillars, this will be not possible, because human life will become the highest value at the legislative level. The economy and production must serve the good and health of people. Moreover, with the development of all technology, the priority of healthcare will shift towards the well-being of all people rather than profit, as it is now. There will be also no difference in medical care. The eight pillars ensure that all people's lives are equally valued. This means that all people will have free access to free healthcare. That means the highest standards.
Oder sehen wir uns einmal den Bereich Arbeit an. Or let's look at the field of labor. Thanks to robotics and artificial intelligence, it is now possible to automate most areas of work. This means that the robots can do hard, dangerous, or unhealthy types of labor for us so that everyone can have more free time. However, in today's consumer society, this would just be ruined for most families as we are financially dependent on our hard-earned money. As the result of mass unemployment, people would have to drastically reduce their consumption, which would lead to significant economic losses and the subsequent collapse of the economy. However, as we have heard already, the third pillar guarantees us an unconditional basic income cap, which is equivalent to $10,000, which means that we no longer be financially dependent on our jobs. New professions and opportunities for development will arise. Because in the creative societies, free and quality education parts will be available to everyone, and everybody will be able to follow their talents and interests and learn what they like and what they will help them to fulfill themselves personally. Qualifications will be equally recognized all over the world. People everywhere will receive the same high wages for equalized work, in addition to the unconditional basic income that will be paid to everyone. This has also solved the problem of skills shortage and labor migration. Moreover, until now, automation technologies, which should in fact benefit all people, have only served to the economic interests of individual companies that are simply patented. Was the legislation of an adoption of 8 pillars of the creative society, all technologies and scientific advances will belong exclusively to society itself and benefit all the people, which means that all benefits will equally available to all the people. Of course, the question may now arise: who is going to pay for all of this? Let's remember what we heard today about the economic model at the stage of transition society. We, the people, will manage and control the financial system ourselves. It means that we will be able to regulate the money supply so that everyone will be provided for, and even beyond what they really need. Because the economy is planned out, we will have as much money as we need. Moreover, there will be no inflation since prices will be fixed by law and can only decrease. Prices for identical goods will be the same all over the world. This will be possible thanks to effective and efficient logistics. In the current consumer format of society, the majority of scientific advances are unfortunately used for military purposes or for profit maximization. In the format of the creative society, where all people are united by a common goal, all the bright minds and all other sources we have as humanity will work together for the benefit of all people, not to maximize the profits of the few as it happens now. All the scientific organizations that are now divided and working against each other to develop aimed at destroying humans will be able to unite the scientific and technological potential in the creative society and use it for the benefit of all humanity. Stellen Sie sich nur vor, was das für ein Potenzial in allen Bereichen der Forschung und der Just imagine the potential this would open up in all areas of research and technologies development, including those technologies that already exist today but are inaccessible to the masses. In a very short time, we will be able to solve all climate problems. Everyone with everything they need for a healthy, comfortable, and happy life. You are about to see what our life would look like in a world where the 8 pillars of the creative society will be implemented into law, and thus the economy, all technology, and simply everything will be focused solely on improving the lives of every person. Baking ဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်လူအသက်သည်အမြင့်ဆုံးတန်ဖိုးဖြစ်ပြီးဤလူဖွဲ့စည်းသည်တင်းနှင့်တင့်မိသားစုအတွက်လုံခြုံလိမ့်မည်လုံခြုံရေးဝန်ဆောင်မှုများသည်ဖြစ်ရှိပြီးနေစေရန်အတွက်နောက်ဆုံးပေါ်ဤပညာများကိုနေရာတိုင်းတွင်အ
ကောင်ထည်ပေါ်သွားမည်ဖြစ်ပါသည်ကျွန်ုပ်တို့သည်နောက်ဆုံးတွင်လုံခြုံမှုကိုခံစားရမည်ဖြစ်သည်ရာဇတူညံမှုပျောက်ဆုံးသူများကလေးများနှင့်လူကြီးများကိုတက်သက်ချင်းကဲ့သို့သောအယူအဆများသည်ကဘာ၏ဤသည့်နေရာ၌များရှိတော်မူမဟုတ်ပါတင့်ကလေးကိုကြောင်းသွားအပြင်ထွက်ခွင့်မပြသို့တော့ပဲမြုပ်နှံမှအိမ်ပြန်မှုဖြစ်ရတာဒါမှမဟုတ်ဖြုတ်ပြပွဲတွေတွားရမှာကြောက်စရာမလိုတော့ပါဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွေဤသည့်ရာဇတူညံမှုသို့မဟုတ်ဖြစ်မှုတွေများဖြစ်ပေးမည်မဟုတ်ပါဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်လူတဦးစီဘေးကင်းမှုသည်အမြင့်ဆုံးဦးစားပေးဖြစ်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုသည်ကမ္ဘာတစ်ဝန်းရှိလူတိုင်းအတွက်ထိပ်တန်းနှင့်အခမဲ့ဖြစ်သည်။သမိုင်းတစ်လျှောက်အကောင်းဆုံးဆရာဝန်များအားလုံး၏ကျွမ်းကျင်မှုကိုပေါင်းစပ်ထားသည့် artificial intelligence ကိုစိတ်ကူးကြည့်ပါရင်းသည့်ရှုပ်ထွေးမှုမှန်သမျှကိုလှုပ်ဆောင်ပေးသည့်ဤပညာမြင့်စက်ရုပ်များကိုထိန်းချုပ်ပြီးဤခေတ်မီဤပညာများသည့်ဤတွင်ဖန်တီးထားသောလူဖွဲ့စည်းတွင်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုကိုအရေးသွေးမြင့်မားစေသည်။ယခုချိန်တွင်ကျန်းမာရေးသည်ကုန်ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်ပြီးဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်လူတိုင်း၏ကျန်းမာရေးသည်ဦးစားပေးဖြစ်ပြီးအားလုံးပဲလူတိုင်းကျန်းမာပြီးကျန်းမာတဲ့နိုင်ငံရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကနေကျွန်တော်တို့အကျိုးကျေးဇူးတွေရခဲ့ပါတယ်။နာနိုနည်းပညာနဲ့ artificial intelligence ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုကြောင့်ကပ်ရောဂါများကင်ဆာဆီးချိုပန်းနိုင်ရည်ကျက်နှင့်အခြားသောကုသရေးမရသောရောဂါများအားလုံးသည်အတိတ်တွင်ကြံရစ်ခဲ့တဲ့ရောဂါများကိုကာကွယ်ရန်ရည်ရွယ်သောကြောင့်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုတွင်ချဉ်းကပ်ပုံပြီးပြောင်းလဲသွားမည်ဖြစ်သည်။ရေပူရအဖြစ်နောက်ဆုံးတွင်ကျွန်ုပ်တို့သည်စစ်မှန်သောကုသမှုနှင့်အမှန်တကယ်ပြန်လည်ကောင်းမွန်လာမည်ဖြစ်သည်။ဤကဲ့သို့ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုနှင့်နည်းပညာများဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာခြင်းကြောင့်မျိုးစိတ်ကန့်သက်ချက်ထံကျော်လွန်၍လူအသက်ကိုတာရှည်ခံနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းပြီးကျန်းမာပြီးပျော်ရွှင်နေသူများဖြစ်သည်ပညာရေးဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်မြည်ပြီးအဆင့်ပညာရေးမဆိုအခမဲ့ဖြစ်ပြီးလူတိုင်းအတွက်ရနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးပညာရေးနှင့်ခေတ်မီနည်းပညာဆိုင်ရာချဉ်းကပ်မှုအသစ်ကြောင့်သင်သည်ကျွမ်းကျင်မှုအသစ်များကိုအချိန်မီ၍နေရာမရွေးလေ့လာနိုင်သည့်အပြင်အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းကိုလည်းအလွယ်တကူပြောင်းလဲနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးပညာရေးသည်အလုပ်ကိစ္စမဟုတ်တော့ပါလုပ်ငန်းစဉ်သည်ဆွဲဆောင်မှုရှိပြီးစိတ်လှုပ်ရှားစရာဖြစ်လိမ့်မည်ဥပမာအားဖြင့်ဗမျက်မှန်များ၏အကူအညီဖြင့်မော်လီကျူးများကြားတွင်တွာလာနေသောလူခန္ဓာကိုယ်ကိုအတွင်းပိုင်းမှလေ့လာလိမ့်မည်ဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်သင်သည်ကမ္ဘာပေါ်ရှိမည်သည့်တက္ကသိုလ်တွင်မဆိုသင်ယူနိုင်ပြီးသင်နှစ်သက်သည့်အလုပ်ကိုင်ကိုသင်ယူနိုင်မည်ဖြစ်သည်စီးပွားရေးငွေကြေးဖောင်းပွားမှုမရှိပါဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်ပထမဆုံးဖြစ်ပေါ်လာသည့်အရာမှာပုဂ္ဂလိကတဦးချင်းစီထံမှအကျွေးများနှင့်ချေးငွေများအားလုံးကိုဖယ်ရှားခြင်းအိမ်ချမ်းမြေခုံများဖျက်သိမ်းခြင်းနှင့်ကိုယ်ပိုင်ပစ္စည်းခုံများဖယ်ရှားခြင်းတွေဖြစ်ပြီးချေးငွေတိုးနှုန်းလည်းရှိတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးတန်ရှင်းသောအခြေအနေဖြင့်စတင်ပါပြီလူတိုင်း၏အကျိုးစီးပွားအတွက်အကျိုးပြုမည့်စီးပွားရေးပုံစံတစ်ကြောင့်ဤအရာအားလုံးဖြစ်နိုင်ခြေရှိသည့်မိသားစုတိုင်း၏ငွေကြေးဝင်ထုတ်ဝင်ပို့ကိုဖယ်ရှားပေးသည်အလုပ်ရက်ဝေးရပါအခွင့်အရေးရလူတဦးစီသည်မင်းတို့၏အဆင့်တန်းအသက်ကြားမှသို့မဟုတ်မျိုးနွယ်မခွဲခြားပဲအတင်းမရှိမဖြစ်လိုအပ်မှုအားလုံးကိုဖြည့်ဆည်းပေးမည်လစဉ်အခြေခံဝင်ငွေကိုအာမခံပါသည်ပုံမကောင်းမွန်သောဘဝပိုကြီးသောအိမ်သို့မဟုတ်ပရီမီယံကားတစ်စီးလေယာဉ်သို့မဟုတ်ဗက်လေကိုလိုချင်ပါကတပတ်လေယာဉ်၄နာရီ၄ရက်သာအလုပ်လုပ်ခြင်းဖြင့်အလွယ်တကူတတ်နိုင်မည်ဖြစ်တင်နှစ်သက်သောအလုပ်တစ်ခုတင်အမှန်တကယ်ချစ်မြတ်လို့သည့်အလုပ်တစ်ခုဖြစ်တင်လားလာကိုအမြင့်ဆုံးထိဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးခက်ခဲညီငွေ့စရာကောင်းပြီးလူကျန်းမာရေးကိုပျက်စီးစေသောလုပ်ငန်းအားလုံးကိုစက်ရုံများနှင့်အလိုလျောက်စနစ်များဖြင့်လုပ်ဆောင်ဖြစ်ရင်းကိုဖြည်းဖြည်းချင်းအကောင့်ထဲပေါ်နေပြီဖြစ်တော့လဲစားသုံးသူပုံစံဖြင့်ရင်း၏အကြီးစားအကောင့်ထဲပေါ်မှုပြီးအလုပ်လက်မဲ့နှင့်စီးပွားရေးစနစ်ပြိုလဲခြင်းတို့ကိုချိန်ချောက်လျက်ရှိတို့တိုင်ဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်ကိစ္စမျိုးမဟုတ်ပါလူသားတွေကိုသာအကျိုးပြုလိမ့်မယ်နောက်ဆုံးတွင်ဒီပညာသည်လူတိုင်းအတွက်ရနိုင်မည်ဖြစ်ပြီးဒီစမ်းသစ်တီထွင်မှုအားလုံးသည်ကျွန်ုပ်တို့အားလက်ချိန်များစွာပေးလိမ့်မည်နောက်ဆုံးတွင်ဖခင်နှင့်မိခင်များသည်ရင်းတို့၏သာသမီများကြီးပြင်းလာမှုကိုကြည့်ရှုနိုင်ပြီးသူတို့အလိုရှိသလောက်အချိန်ပေးနိုင်ပါသည်လူတွေဟာအရာအားလုံးအတွက်အချိန်ရပါလိမ့်မယ်ဝါသနာကိုယ်တိုင်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုခရီးသွားခြင်းကြွကျင်မှုအသစ်များသင်ယူခြင်းနှင့်အခြားအရာများဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းကသူတွေကိုအားလက်ချိန်အ
အလုံးလောက်ကင်သူတိုင်းဒီအ ਨੇ ဆုံး2လအားလက်ခွင့်ရှိပြီးမော်ဒိုက်ကိုမိသားစုတစ်စုလုံးနဲ့ဒါမှမဟုတ်ကဘာပေါ်ကဘယ်နေရာကိုမဆိုသွားချင်ပါသလားစိတ်ဝင်စားဖွယ်နေရာအချို့ကိုကြည့်ရှုရန်သို့မဟုတ်အခြားတိုက်ကြီးရှိဆွေမျိုးများထံသွားရောက်ကြည့်ရှုရန်ပြဿနာမရှိပါဘူးတင်တက်နိုင်သည့်အရာကိုရွေးချယ်မိအစားတင်အားလက်ရက်ကိုတင်လိုချင်သည့်အတိုင်းအမှန်တကယ်ကုံဆုံးနိုင်မည်ရင်ကြောပိတ်ဆို့မှုအခမဲ့လမ်းများအစစ်အမှန်ပါအရေးကြီးဆုံးကတော့ဘေးကင်းသူတွေပါရင်တိုင်းမှုမဖြစ်ပဲရင်ကြောပိတ်ဆို့မှုပြဿနာကိုဖြေရှင်းနိုင်မဲ့တင့်တင့်ရဲ့အခြေအနေကိုဖြုံးနေစရာမလိုတော့ဘူးမြို့တိုင်းတွင် artificial intelligence မှတ်တဆင့်ကားအားလုံးနဲ့ချိတ်ဆက်ထားသောစမတ်စနစ်တစ်ခုရှိပြီဖြစ်ပြီးဒီစနစ်သည်လမ်းများပေါ်ရှိရင်ကြောပိတ်ဆို့မှုများကိုထိန်းညှိပေးကအကောင်းဆုံးလမ်းကြောင်းများကိုတွက်ချက်ပေးပါသည်ဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းရှိကားများလုံးနိုင်ပါသည်ရင်မောင်းမှုရစ်နေပါကအင်ဂျင်စတင်နှိုးခြင်းကိုပိတ်ဆို့ခြင်းမျက်နှာအမူအရာများကိုပိုင်းခြားစိတ်ဖြာပြီးရင်မောင်းငယ်မြင်ခြင်းနှင့်အာယုံပြန့်လွင့်မှုကိုရှာဖွေပါသည်ချိန်ချောက်မှုဖြစ်လျင်ကားသည်ရင်မောင်းအားအချက်ပြမည်ဖြစ်ပြီးမတုံ့ပြန်ပါကကားသည်အရေးပေါ်ကြီးများဖွင့်ကလမ်းဘေးသို့ဦးတည်ကရပ်သွားမည်ဖြစ်သည်ရင်မောင်းကိုအန္တရာယ်သတိပေး၍အရေးကြီးသောအခြေအနေတွင်ထိန်းချုပ်ပါဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်အရာအလုံးသည်လူသားများ၏တက်တောင့်တက်တာနှင့်ဘေးကင်းရေးဝန်းကျင်တွင်တည်ဆောက်ထားသည်အိမ်ယာသတင်းကောင်းကတော့လူတိုင်းကိုအခမဲ့အိမ်ယာတွေပေးဆောင်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့သတင်းပါပဲကျွန်တော်တို့တွေအောင်မြင်မှုနည်းပညာများစွာရှိနေပြီးဖြစ်ပြီးရင်းတို့ထဲမှအချို့သည်ကျွန်တော်တို့အားတက်တောင့်တက်တာရှိသောအိမ်ယာများကိုလျင်မြန်ထိရောက်စွာတည်ဆောက်နိုင်နေပြီဖြစ်ပြီးဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်လူတဦးစီကိုအနည်းဆုံးစတုရန်ပေ650ထောက်ပံ့ပေးပါမည်လူတဦးလျင်ဝေးရပါခွင့်ရေးဖြင့်လုံးဝလွတ်လပ်သည်တင်တွင်မိသားစု4စုရှိလျင်အကျယ်ဝန်း2600စတုရန်ပေရှိသောအိမ်တစ်လုံးကိုပေးဆောင်မည်ဖြစ်ပြီးအပေါမရှိပေးဆောင်ရန်ငှားရမ်းခမရှိပါသုံးစည်းသို့မဟုတ်ပစ္စည်းခုံပေးဆောင်ရန်မလိုအပ်ပါလူဖွဲ့စည်းအတွက်အဆင့်မီဆုံးနည်းပညာများတက်ဆင်ပေးပြီးအိမ်ဖြစ်ပြီးအဝိလျှော်ခြင်းတန်ရှင်းရေးမိပူတိုက်ခြင်းနှင့်ချက်ပြုတ်ခြင်းစသည့်အိမ်မှုကိစ္စအလုံးကိုဆက်ရုံများဖြစ်တာလှုပ်ဆောင်မှုဖြစ်ပြီးရင်းကိုတင်မြန်ပြီးပြည့်စုံအောင်လှုပ်ဆောင်နိုင်မည်ဟုဆိုလိုပါသည်လူသားများသည်ကျများမဟုတ်ပါလူသားများသည်လွတ်လပ်ပျော်ရွှင်သောဘဝဖြင့်နေထိုင်သင့်ပါသည်တန်းတူညီမျှမှုဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်လူအလုံးတန်းတူခွင့်ရရှိပြီးလူမျိုးရေးခွဲခြားမှုရှိတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်တင်ဒီစာရွက်ပေါ်တွင်မဟုတ်ပဲတကယ်လက်တွေ့တွင်ခွင့်ရများရရှိမည်ဂေဟဗေဒနှင့်အစားအသောက်ဖန်တီးမှုလူဖွဲ့စည်းတွင်သိပ္ပံနည်းကျအလားအလာများပေါင်းစပ်မှုကြောင့်ဂေဟဗေဒနှင့်ရာသီဥတုဆိုင်ရာပြဿနာများစွာကိုကျွန်ုပ်တို့ဖြေရှင်းနိုင်မည်ဖြစ်ပါသည်နောက်ဆုံးတွင်တန်ရှင်းသောလေနှင့်တန်ရှင်းသောရေကိုရရှိမည်ဖြစ်သည်အစားအစာများသည့်ကျန်းမာရေးနှင့်ညီညွတ်ပြီးအရသာရှိပြီးအရေးသွေးမြင့်သောအစားအစာများဖြစ်လိမ့်မည်ကိုယ်လေးချိန်တက်လာပြီးအစားအသောက်ကသင်ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်စေမှာကိုစိုးရိမ်နေစရာမလိုပါဘူးEvery idea is only as good as it is feasible. This also applies to the Creative Society project. We would like to emphasize that it will be implemented exclusively by peaceful and democratic means, and that this goal is absolutely realistic. However, this requires the conscious decision of each individual to live in the Creative Society. The building of the Creative Society will take place in 3 successful stages, in full accordance with the law. Information stage, second, political stage, and third, world referendum. We are currently in the first and most important stage. The aim of this stage is to inform the majority of people on the planet about the Creative Society project. This stage is already being actively implemented by the project participants all over the world. They tell about the pillars and the stages of building the Creative Society, about its benefits that will be available for everyone.
and show how every person can participate in the information stage. Only when the majority of people are informed and express their desire to live in the creative society, the electoral demand will be made to the politicians to build the creative society. We would like to note that participants in other countries have already talked to representatives from politics about the creative society and the feasibility of the 8 pillars. The reactions were positive. There was only one catch as long as no electoral demand is made, it remains only a good idea. But in this, at the same time, lies the great opportunity. After all, political representatives are always dependent on the support of their voters. The highest goal of every politician is to be elected. So if the majority of people are united in the goal of building the creative society, then there will also be politicians who will implement it. After all, they want to be elected. On the other hand, politicians are also human beings, like you and me. They also have families, friends, and will also have advantages in the creative society, such as security and recognition for their action in the interest of people. All even more the importance and urgency of actions in the current stage of informing and telling other people about the creative society. How can you tell that enough people are informed? Quite simply, there will not be a single person in our country who has not heard about the creative society. People will talk about the creative society everywhere and express their support in various ways, including putting the project's logo everywhere. Our electoral demand for building the creative society, which comes from the majority of the country's voters, will form for the lawful implementation of the second stage. That is why, especially now in the first information stage, it is so important and crucial that each one of us take ability for spreading the information about the creative society, that everyone grasps the essence of the project and inform as many people as possible about it. It is really up to each and every one of us how quickly we can move on to the next stage. So, once there's the electoral demand for the majority of active voters to the politicians, we can move to the second political stage of building the creative society. On the political stage, we need to put in power the people who will promote the building of the. For this, we need an electoral platform instrument, whose functions will be expanded in the building of the creative society. From the outset, a secure electronic resource needs to be created in every, let's call it preliminary electoral platform. It is necessary to bring people together, to bring the creative society, and to make a contract with politicians so that they can no longer cheat us. On this platform, people who support the creative society will be able to pre-select candidates for representative bodies after they have registered, as well as control and elect politicians if they do not keep their election promises. The electoral platform will also include the following demands from people to politicians: implementation of the 8 pillars of the creative society in the constitution of the country, and implementation of the electoral platform at the state level. From the politicians who pledge to implement these demands, we will select the candidates. We will vote for them in the upcoming elections on the platform before official elections. Once these candidates are selected, we will conclude a contract with them on the preliminary electoral platform. The purpose of this contract is to legally establish the public commitment of politicians to fulfill our demands contained on the preliminary electoral platform, namely, implementation of the 8 pillars of the creative society in the constitution of the country, adoption of the law recognizing the electoral platform as the supreme legislative body,
Adoption of the law to recall politicians through the electoral platform if they fail to fulfill their obligations to the people. In the next election, we elect the candidates with whom we have concluded the contract on the preliminary electoral platform. Elections take place according to the laws in force in each state. If politicians once in power violate or postpone the fulfillment of the terms of the contract, we can recall them with all constitutional and legal rights or call complete new elections. With a majority of our representatives in the legislative body, they will be able to write the 8 pillars of the creative society into the constitution without hindrance and legitimize the electoral platform as the supreme legislative body of the country. What are the functions of the electoral platform at this stage? The electoral platform is a single digital system that belongs to society. It represents the highest legislative body in the country. At this stage, we will be able to both recall the politicians we elect and check their execution of orders, as well as veto the laws we deem harmful to people. We are used to elect every few years and hoping that they will keep their election promises. Often, we have seen that the statements made just before an election and the actual actions after a politician has been elected differ greatly, to put it mildly. What options do we currently have to counteract this? We can silently sit and wait for the next election, where we place our trust in vain in the hands of the next representative, or we can try to show our discontent at trials and protests. But let's face the truth. The past has shown that this has not led to any fundamental change, even when it got as far as a revolution. The legal possibility to immediately recall a politician through the electoral platform transforms a politician from a ruler to the one who serves people. So to speak, the executive organ of people's will. We as employers, as an employers, can dismiss him at any time and immediately if he doesn't act in the interest of an entire population. Let us summarize. We use the existing policy as an instrument to bring about, on the basis of the existing laws and by peaceful means, those changes that are actually in the interest of people. Thus, the aim of the second stage, on the basis of the existing laws of the countries, firstly, is to include the 8 pillars into the constitution. Secondly, to pass a law making the electoral platform the supreme legislative body of the country. And thirdly, to introduce the mechanism, the people, to immediately recall an elected politician and put another in his place. However, the building of the creative society does not end there, because this format can only be fully implemented on a global scale. No single country or even an alliance or a few countries can actually provide all the benefits provided the creative society model. Therefore, we need a world referendum on the adoption of the creative model of development by all of the humanity. Die Vorbereitung eines weltweiten Referendums erfordert den The preparation of the world referendum requires the consolidation of all countries of the world. For this purpose, conferences can be held at the global level, the necessary international treaties can be signed, and experts can be consulted on various issues relating to the building of the creative society. Once a country has adopted the electoral platform at the national level, it can participate in the world referendum and is already a candidate in the creative society and joining the common space of the creative society. Once all countries have adopted the electoral platform, preparations for referendum
begin. For this to happen, the authorized representatives of the countries at the international level are going to develop one single electoral platform. This is a unified electronic resource accepted by all countries as a fundamental element of people's power. With the help of the electoral platform, we will be able to monitor the actions of our operations for the world referendum. On this single world electoral platform, the world referendum on the global transition to the Creative Society will be held through a common expression of will by all people. The referendum also legitimizes the single world electoral platform as the supreme body of power on earth and unites the world into one single civilization. This means that both the adoption of laws, the appointment and dismissal of executives, and all other socially important decisions will from now on be exclusively made by people themselves on the unified world electoral platform. This is the beginning of the true self-government of society. From this point on, politicians are no longer needed as people's representatives. The role of politicians will be purely executive. They will no longer be above people, but will only be elected to carry out certain actions at the request of the people. But they will no longer carry any decision-making power themselves. Through this platform, the decision will no longer be made by individuals or parliament, but by people themselves. In the form of direct, there will no longer be any other way to adopt laws. The world referendum also sets a date for the start of the transition period to the Creative Society, which is estimated to take up approximately 5 to 6 years. However, in order to make the transition period possible, preparations must be made. That is, the economy must be set on a new course, the necessary laws must be passed, and responsible leaders appointed, expert teams must be informed, and a unified global emergency service must be established. These preparations may take about 6 months from the time of the world referendum. All decisions within the preparation will be made by people themselves, with the help of the single electoral platform, after the experts have worked through the questions. Ab dem durch das Referendum festgelegten Datum für den Beginn der Übergangszeit from the date set by the referendum for the start of the transition period, global demand-led planning of the economy, a single monetary unit, universal basic income for all people will be introduced. Absolutely all debt will be cancelled. Everyone will be provided with free housing, medicine, education. Already at the beginning of the transition period, we will feel significant improvements in our lives. And at the end, when we enter the full-fledged society, we will really experience what a human, dignified, free and safe life means. From the moment that the world referendum is held, everything will happen very quickly. We will be one civilization with a common goal of improving the lives of all. Just imagine we will be able to make once we unite all our scientific, intellectual and human potential in one goal to improve the lives of all people. This is precisely the power of unity, the power that comes from the majority once we are united in one common goal. Es wird nur kurze Zeit dauern. It will only take a short time to solve the climatic, social and resource problems, and to build a world we all dream of. It will open up possibilities that we could never achieve as an individual, single group or even a single state, especially not in a consumerist form. The Creative Society is the worldwide unification of all people with the aim of building a world in which human life has the highest value, namely the life of every individual. A united humanity does not mean that we'll lose our individuality. On the contrary, in the Creative Society, all national cultures, traditions and history will be
preserved and everyone will be able to develop their individual potential. This is only a matter of making sure that everyone's life is equally valuable, and therefore everything will be directed towards the improvement of the life of every individual. Do you understand how effective and smart these simple steps and changes are? Why do we have to implement each step first and only then do all the other actions? Right, because then we will no longer be acting separately and divided from each other, but already as one united human civilization. This is a completely different starting point by combining all our forces directed towards improving the lives of all human beings. We create a leverage for problems in the shortest possible time and to raise all our spheres of life to a new evolutionary level. The three stages serve to bring us exactly into this starting point. And the wonderful thing about it is that we humans can implement this ourselves. We don't have to wait and hope that someone will do this for us. The Creative Society is the project of people, for all people. Lassen Sie uns näher auf die Wählerplattform eingehen. Was ist das genau? Und warum ist dieses Instrument so wichtig für die Umsetzung des Formates der kreativen Gesellschaft? Die Wählerplattform ist Let's take a closer look at the electoral platform. What is it? And how important is it for the implementation of the Creative Society format? The electoral platform is the basis of self-governance in society. It gives to us, the people, the right to decide directly, without intermediaries, how we want to live in society. The electoral platform is a single-digit system owned by the society. This is an easy-to-use app that you install on your phone or tablet. Everyone will have secure access. It will be the only legally enforceable tool for initiating and passing laws. And new laws are published on this single platform and will be made available for everyone to see. In addition, everyone will have the right to make proposals for laws that will improve people's lives. Laws will be made by the community itself through voting. Everyone will have an equal voice and will be able to actively participate in the adoption of laws and therefore shape their future and their living conditions. The level of modern technology today makes it possible to create a platform that is fully protected against the possibility of tampering with the results and transparent to all. It would be enough if everyone took about 30 minutes a week to look at initiatives and draft laws. The voting will be clear and understandable to all. It will be enough to vote whether one agrees with the initiative or not. Of course, these bills will not just be arbitrarily created, but will be prepared by the relevant experts and submitted in the form of proposals. Each initiative will be first considered from the perspective of how it will affect people's lives. Experts in the relevant areas of life will not make decisions on behalf of the people, but will only develop, justify, and explain the relevant proposals. The results will be made available on the platform in the form of a ready-made bill with all its advantages and disadvantages for people's lives. Each person will only have to weigh for themselves whether this initiative will improve their life or not. Initiatives can be local and global. Let's look at an example of what such a simple voting platform might look like. For example, Anna had two bills on the ballot: to allow houses to be built at the water's edge or not. The main point of each bill will be briefly and clearly stated with all the explanations for and against. The first bill suggests building houses not closer than 200 meters from the shore, taking into account the preservation of the environment. It also provides for a free passage to the water body with a public beach. The second bill suggests building right by the water. In this case, only a few people get the opportunity to have a house with access to the water, which means there will be no public access to the body of water. Besides, it would harm the environmental balance. Which option do you think Anna will choose?
Haben wir heute die Möglichkeit, selbst über unser Leben zu entscheiden? Do we have the opportunity today to decide for ourselves how to live our lives? Are we the people, the ones who have decided to participate in wars? Did we ask for higher electricity and heating costs? Did we decide on this artificial inflation and constant rise in living costs? Did anyone ask us if we wanted all this social injustice? Was it all the will of the people, or was it all decided for us? What would be your decision on these issues? And what would the world look like when we, the people, make our own decisions and vote for laws through direct democracy on the electoral platform? Decisions are now made by a few. All these decisions are based on money and power. We see that this has brought us to a dead end in all spheres of life. We will not find solutions within this system. Today, you could clearly see the absurdity of our current format of society. With the completely legal introduction of the electoral platform in building a creative society, we will be able to put human life as the basis of all decisions. We will no longer have to complain about the empty promises of politicians or blame them for the bad situation in the country. Together, we will be able to actively build a better future for ourselves and our children. All laws that will be passed on to the electoral platform must, of course, be in line with the 8 pillars of the creative society, which will be legally enshrined in the Constitution. They will function and apply equally to all people. This means that nothing that would threaten human freedom and security, that would degrade living conditions or even remove can be enacted. The focus and scope within which laws may operate are clearly defined, namely that they serve solely to improve and protect human life. The concept of the creative society didn't originate in Germany or any other country, but from a worldwide impulse of people based on the experiences and mistakes of our past. From the analysis of experts, lawyers, political scientists and sociologists. But the legal and democratic realization starts from within the country. And that is where we, as citizens of our country, are needed. We can be a positive example for other countries because the whole world looks up at Germany. What keeps us from implementation is our passivity and lost faith in ourselves. We Germans can rely on our self-organization and willingness to help, and with united efforts implement this plan with a short period of time. We heard that it is not possible to move to the political phase until the information phase is completed and the support of the electoral demand by the majority is secured. Why is informing so important? Because no one will do it for us. It is up to us to act. The will of the people is not a tick on the ballot paper, but the free expression of their will everywhere. When we are ready to tell everyone around us what we want, informing each other is a way of self-organization. We, the people, are responsible for our own lives. If you have a question, what exactly can I do? The answer is to tell your friends and acquaintances about the project. Share the information on social media. Use all the opportunities available to you. If you're a blogger, talk about the project on your channel. If you work with people, share the information with your clients.
The media won't tell about us until there are so many of us that we can no longer be ignored. In the meantime, we will have to make some effort. After all, each of us can be that decisive voice on the scale in building the creative society. Let's look together at what motivates people to participate and how they inform others. Greetings, my name is Arnold. I am 28 years old, and soon I will begin professional training in the field of chemistry. My name is Selena. I studied to become a teacher. I am an auto mechanic. I work as an architect. I've been traveling around the world as a digital nomad for 10 years. My name is Alexander. I am from Stockstadt am Main. Greetings. My name is Angelina, and I'm a certified media designer. Why do I support the Creative Society? Because for me, the Creative Society is the answer to the question of peaceful life. First of all, it is about how to live in harmony and in eternal peace with all the people on the planet. I want us to live in harmony with nature. I don't want animals to suffer. It's also very important to me that people all over the world get a free and good education. When I look at global events and at the world through the eyes of children, it becomes clear to me that something urgently needs to be changed. Something that will affect the whole world. This is the format in which we all live. It's time to take a step towards something great and united, where we'll unite, where we'll become one. It's time to step beyond and do something new. And nature itself shows us that we are at a point where we need to make a decision. Years ago, I thought, why aren't there people in this world who would finally start to build a world in which we can live freely? That's why I participate in the Creative Society Project. And every day, I see yourself supporting this project to build a better world for all of us. I do this first and foremost for myself, my children, my grandchildren, and their descendants. All of humanity needs this, and I want everyone on the planet to have a decent life and life in peace. I read these 8 pillars, and each one of them touched me. It's something I've been looking for subconsciously for a long time. And when I found out that such a project already exists, and so many people are participating in it, I just decided I have to be a part of it. I simply must be a part of it. Because if all the people on Earth unite and act together, then certainly we can create incredible things and live beautifully in unity in the future. And that is the power when people unite in one goal with one vision of the future. That is what is so lacking in this world. Thanks to the Creative Society project, I met many interesting participants. All of them are very different, but all of them share the same goal, which is to build a humane world. Right now, I'm doing voiceover of the female voice in one of the videos for the Creative Society project. I'm not a dubbing artist by profession. I'm a nurse. I'm honored to have the opportunity to support this project in this way, because the Creative Society project for me is the most important initiative that is implemented by people for people. The Creative Society reflects what I desire for myself and for all people in this world. I support it and try to participate in it as actively as possible to inform all people about this project. Of how I inform about the Creative Society, I can say that only by my own example. I am telling people about the importance of this society format. I support the project by informing
YouTubers and bloggers. I talk to my friends and relatives. I inform people around me in the area where I live. And I talk to people while I'm traveling. To the best of my ability, I try to inform as many people so that we can move on to the next stage. Just to wake people up and say, hey, we have to go in a different direction together. Not walk like lemons to the edge and then throw ourselves off of it, but just find a way out of this dilemma together. Like all of our participants, I actively inform people about the Creative Society by telling my acquaintances about the project. I also help with video editing for social media. I also hand out a lot of business cards. Wherever I go, I just leave some business cards there and also give them to people, saying a few words. And of course, I inform people through alternative media by making small posts there. And everyone does what they can, they want. No one is forced, whether it's making videos or video editing, translation, writing texts, or simultaneously interpreting. There are different projects you can take part in if you want to. I also asked my daughter to print stickers for me. You can see them here on my car. And now I'm driving around the city like that, and people ask me about it. I support the Creative Society project in the following ways. I prepare and design informational materials such as flyers, posters, business cards, thumbnails for videos such as the ones you can see on YouTube. I inform people wherever I have the opportunity to do it, like with video or on TikTok. There are opportunities to talk to people everywhere. If we all put a little effort and think about what this project created by people for people will give us, then we'll have an opportunity to change the situation. Each of us has a heart, and we must finally start listening to it in order to build a better world on this planet. Das ist wirklich sehr inspirierend. This is really very inspiring. People are coming together for a secure future. It's so great to see such seemingly different people united by one goal, finding different ways to spread this vital information. Do you know how quickly the whole world can be informed? This can be calculated using a mathematical formula. If each person tells 5 more people about the Creative Society, we can implement the first of the 3 stages in just 2 weeks. When it comes to informing, there is no limit to our creativity. For example, people with musical talent create musical works and convey the message of unification through music. We are also happy to hear one of such inspiring examples right now, a song composed by the participants themselves, especially for today's conference. Wir unterschätzen unsere Kraft, wenn wir vereint sind. Jeder will glücklich leben, in Frieden und ohne Sorgen. Unsere Kinder werden sich frei entfalten können, grenzenlos. Zeit, sich selbst zu fragen, wo wir eigentlich sind, zu warten auf Wunder, macht doch keinen Sinn. Wo ist das Leben? Wir sind mittendrin und kriegen das nicht hin. Zeit ist zu verstehen, durch Kraft und Seele wohnt es anzugehen.
steckt es ist Zeit. Unser Land braucht Zeit. Unser Land braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit. Es ist Zeit. Jeder Mensch braucht Einigkeit. Jeder Mensch braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit. Uns fehlt nur dieser kleine Schritt, der Schritt zur kreativen Gesellschaft. Eine Welt, die sich jeder wünscht. Alles wird so einfach sein, wenn wir uns in diesem Ziel vereinen. Es ist unsere Chance. Zeit uns zu entscheiden, so wie es jetzt ist, darf es doch nicht bleiben. Lasst uns unsere Zukunft selber schreiben, denn das Gute braucht uns, das Wunder liegt in uns. Muss die Hand zu reichen, das Unmögliche zu sehen, zu erreichen, über allem steht Wert des Lebens, für alle Menschen gleich. Es ist Zeit, unser Land braucht Einigkeit, unser Land braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit, es ist Zeit. Jeder Mensch braucht Einigkeit, jeder Mensch braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit. Hand in Hand, zusammen für das gleiche Ziel, vereinen wir uns. Die Zukunft kann jetzt kommen, und dafür ist jetzt Zeit. Es ist Zeit, unser Land braucht Einigkeit, unser Land braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit. Es ist Zeit, jeder Mensch braucht Einigkeit, jeder Mensch braucht Möglichkeit aufzublühen. Es ist Zeit, endlich Zeit. Vielen Dank für dieses wunderbare. Thank you so much for this wonderful musical gift. We would like to express our sincere appreciation to the participants who prepared it. We are also grateful to everyone who made this conference happen, and also to those who, in addition to their work and other responsibilities, worked tirelessly during their free time to help with the preparation. A huge thank you to our technical team and interpreters from 60 countries who are truthful and unbiased in looking at the world and talking about our country to their respective audiences. Dear viewers, I'm confident that together we can build the creative society. We do have a chance, but this requires the participation of all people because the creative society is focused on all of the humanity. We must finally overcome divisions and separations we have never been aligned with. There's nothing that divides us. We are human beings. We are all united by the pursuit of human ease and love. The creative society, through its 8 pillars, ensures that we live as one human family, the way we want to live, in peace, love and respect. Wir haben verstanden, dass unser heutiges We have realized that today's format of society has no future. Holistic solutions are neither feasible
nor foreseen in the profit and power-oriented world. In the creative society, we can set a different vector. Important decisions will be made responsibly and will always be aligned with the interests of the people. The 8 pillars will show us the way. Wie wir heute gesehen haben, ist die As we have seen today, the creative society is what our country has always stood for: human rights, social security, an economy that must serve the people, progress, nature. The creative society guarantees all of this because human life in it comes first. Who, if not our country, has the potential to take the first step towards the creative society? Just imagine the potential that will be unleashed. The bright minds from various fields around the world will come together in an interdisciplinary basis, all working towards a common goal of improving people's lives. And we urgently need this potential now, as the progression of natural disasters requires immediate solutions, solutions that united science can provide. And for this, we need the creative society. That's why it is time to act. We can no longer wait and hope that crisis and injustice will cease to exist in the current format of society. We must take responsibility for our lives, for our society, and for our country. It's time to act. Let's begin today, in unity, peacefully, and with respect for human life. Let's seize this opportunity to fundamentally solve our crisis and problems and together change the format from the consumerist to the creative one, in which every person will have a decent and secure life. You can contribute to positive change right now by sharing the link to today's conference and spreading the idea further. You can learn more about the project on our website, creativesociety.com. Tell your neighbors, friends, and acquaintances about the Creative Society. Together, we will build a sustainable future. The choice is ours. Yes, the demand for change is felt very strongly from people around the world. People want this. And if they want this, then what is needed? A new alternative. If people want change, if people want to live decently, then they should live decently. But in order for us to do it, we should apply a little bit of effort. Right? Right. And as of today, I'll say, politicians are already supporting it. And in many countries, it has already gone forward. And it will be really gaining momentum. Let's say, is it hard just to go and conduct social surveys among people? If there's a spare minute, you can go to people's houses, communicate, explain. Well, some people are already doing that, and it brings good fruit. Right, and I remember you were also sharing about, tell me, why do you vote for a certain candidate? Of course. Because he supports the 8 foundations. Of course. So people will be interested in what the 8 foundations are about. What are the 8 foundations and what are they for? Well, the most important thing is that we can really implement this. What is necessary for that? To make an effort, to really stop being enemies to each other, and learn to love and respect each other. After all, we want to be respected and loved, don't we? We do. So let's love each other, and let's respect each other. Let's stop being lazy, and let's get up and go to a brighter future.